na dibuat di sektor Pasar Kemis. Oke, oke, ya, aman. Berarti sampai sini aja kita, toh. Iya. Ini jangan masuk dulu, sampai sini. Jadi, sekarang kita memasuki acara ibadah. Kami serahkan kepada Amang Pendeta Sinaga, Sinaga, dan Amang Christian Situmorang untuk membawakan acara ibadah. Tes mic, satu, dua. Cek one, satu, dua, dicoba, ya. Ya, registrasinya apakah sudah selesai? Karena kita akan ibadah tepat jam 9. Jam 9 kita udah tepat ibadah. Kalau sudah semuanya registrasi, nanti kita akan fokus prosesi dari depan pintu. Jadi tempat duduk sesuai wilayah atau ambil masing-masing, Abang, tempat duduknya. Tempat duduk sesuai sektor masing-masing. Asa di hita bereng be ma di dia sektorta. Dan coba untuk panitia membantu setiap DPC yang mencari tempat duduknya. Dipangido hami sebagai panitia untuk membantu melihat tempat duduk setiap sektor dari DPC masing-masing. Jadi angka undangan masing-masing sektor yang masih di luar, kalau bisa masuklah ke dalam, tempati tempat yang sudah disediakan panitia, nanti akan diarahkan oleh panitia-panitia dari sektor. Anak-anak sebelah sana ya. Sebelah sana. Ada ruangan sebelah. Di hamu amanami, inanami, na boi ni angka anakhonta, parhundulna boi ma di sabola hambirang ni panggung manang sabola siamun ni pintu masukta. Di hamu amanami, inanami, na boi ni angka anakhonta, boi ma masuk di Gedung Nasional. Di sabola hambirang ni panggung manang sabola siamun ni pintu masuk. Di angka anakhonta boi ma di sabola siamun ni pintu masukta manang sabola hambirang ni panggung. Sekarang jam berapa? Partingkian saonari pukul 8.51. Asa tapadenggan be ma parhundulta, naeng mulanta ma ibadah. Di hamu angka amanami, inanami, na boni angka anakhonta, boi ma di sabola hambirang ni panggung manang sabola siamun ni pintu masukta. Di hamu amanami, inanami, asa tapadenggan ma parhundulta, ala naeng mulanta nama ibadahta. Di hamu angka amanami, inanami, na boni anakhonta, boi ma di sabola hambirang ni panggung manang sabola siamun ni pintu masukta. Alana naeng mulanta ma ibadahta jam 9. Biar semua proses ini ke depan. Kami mohon kepada keluarga besar yang sudah di sini semuanya, mohon kita duduk karena sebentar lagi kita akan menyaksikan prosesi masuk, dan kita mohon duduk di tempat yang sudah disediakan oleh panitia. Yang saya dengar tadi, tempat duduk menurut sektor masing-masing. Parrohahon ma dongan sasektorna. Tu amang inang na di luar gedung on dope, kami himbau untuk masuk ke dalam ruangan, karena kita tepat waktu sesuai dengan rundown, karena jam 9 tepat kita akan sudah melaksanakan kebaktian. Untuk itu kami mohon masuk dan duduklah dengan tenang di tempat yang sudah disediakan panitia, dan dihimbau keluarga saudara yang masih di luar mohon di-WA, ditelepon, biar masuk ke dalam. Kita kebaktian bersama, berdoa bersama, agar apa yang kita harapkan, sukses acara kita ini dari mulai hingga berakhir nanti. Mohon, atau suaminya masih merokok di luar, WA ma, inang, masuk ma ho, kebaktian nama hita. Nah, molo inanta na do marisa i luar, WA ma amang, masuk ma ho, parrijabu, naeng kebaktian nama. I do kan? Adong do kan abang ina marisap? Adong, adong. Boasa ndang adong? Parrijabu marisap do. Opat bungkus sadari, hape iba ndang marisap. Boha muse ma on. Jadi kita duduklah menurut tempat masing-masing yang sudah disediakan oleh per wilayah, per sektor. Sektor ate, per sektor, hundul ma hita amang inang, alana satongkin nai manyaksihon masuk nama si Inul. Si Inul, i jolo do, iboto hamu do si Inul on amang inang? Inanta ni amangboru Simanullang, i do molo si Inul, inanta ni Simanullang. Adong do marga Manullang dison? Adong? Daong? Ndang adong. Berarti ndang jadi ro si Inul. Ndang jadi ro si Inul berarti. Ndang adong marga Manullang dison. Ah, i do, daong inna inongan. Ndang jadi ro si Inul, cancel. Ndang adong Manullang. Hape si Inul inanta ni Simanullang do, kan? Masuk. Ini bagian apa dia? Ngomong ke siapa? Nggak tahu, toko anak-anak yang mau ngalungkan bunga mau dari ke depan. Kita mulai aja. Mulai? Oke. Handphone mana? Ya, kok ditinggal-tinggal? Bagi anak-anak kami, untuk tempat duduknya boleh di gedung nasional di sebelah kiri panggung atau di sebelah kanan pintu masuk. Untuk anak-anak boleh masuk di gedung sebelah kiri ya. Sebelah kiri atau sebelah kanan pintu masuk. Di hita saluhutna, sai tapadimpos ma parhundulta, alana partingkian nunga 8.56. Naeng mulanta ma ibadatta pukul 9 tepat. Pinangidohon tu hita saluhutna, asa tapadimpos ma parhundulta, ala naeng mulanta nama ibadatta. Aku di kiri apa di kanan? Horas! Ndang dope semangat. Baen jo i tongku sahali nai. Horas! Horas! Hello! Lambaikan tangannya. Kalau konsentrasi ke panggung berarti lambaikan tangannya. Hello! Belum semuanya, adong dope na martarombo. Ah, selesai do hubereng on. Hello! Yang di belakang, hello! Yang di depan. Anggo di jolo nga sai tu hisa ibereng. Aha do naeng dohonon ni halak on na dua naeng na rohana, angka marga aha do naeng on, boru aha do naeng na roha ni halak on. Angka na i pudian do holan na mangkatahatai. Halo! Horas! Aman. Tarbege do suara nami tu belakang? Molo ndang tarbege ninna. Molo tarbege oke. Tarbege do. Ah, berarti sahat do ito. Nyampe ke belakang ya. Yang merah-merah apa kabar? Ceria-ceria ya ito ya. Yang ungu-ungu juga ceria-ceria. Itoku, sepertinya ini mana yang paling on time ini datang sini dari DPC ini? Coba kita panggil dulu. DPC Tangerang Kota, mana suaranya? Tangerang Kota. Ala holan dua halak do, ai terlambat sude Tangerang Kota. Lemas kayaknya. Ndang konsekuen waktuna ah. Ndang hea haroa karejo di kenegaraan sude on. Boi holan dua halak. Baen jo ito, on ito. Diulangin lagi katanya ito. DPC Tangerang Kota. Ai tong do tolu halak, holan sada do tamba, anak tu hobe on. Dari dua jadi tiga. Lanjut ma DPC ni on. DPC Tangerang Kota dua. Wah, ah, ini lumayan, lumayan. Tepat waktu do halak on. Lumayan. Sering do karejo do si Jokowi halak on. DPC Tangerang Selatan, BSD, Serpong, Jombang, Ciputat, mana suaranya? Wuh, keren. Umjago halak i, lebih tepat waktu dope halak i, sering i luar negeri. Baen ito, baen. DPC Kabupaten Tangerang satu. Wuh, bah, lebih seru lagi. Oke, betul halak on tong. Lebih hebat lagi. Berarti sering halak on do Ronald Trump, Donald Trump do te? Donald Trump. Lebih tepat waktu, baen. Ise muse. Yang kelima itu. DPC Kabupaten Tangerang dua. Ah, memang paling kompak. Paling kompak, menyala, menyala. Menyala, yes. Kayaknya nanti yang dapat door prize-nya yang dapat door prize dari sana pasti. Hadiahnya tahu nggak? Emas Antam. Mudah-mudahan yang rame itu yang dapat ya. Setuju door prize-nya? Oke, oke. Tiba saatnya, yang penting kami sudah sapa semuanya. Perkenalkan, saya Alex Tumorang. Saya Mika Lora boru Situmorang. Kami akan memandu acara ini dari mulai hingga berakhir nanti. Horas, horas, horas. Karena kita udah memasuki prosesi masuk, kita berdiri dan kita menghadap pintu depan. Kita berdiri karena kebaktian kita harus on time. Amang Pandeta marah kalau tidak kita on time. Oke. Kita berdiri menghadap pintu masuk. Dengan hormat kami undang untuk ke pintu utama. Amang Pendeta dan tim liturgis, dengan hormat kami undang untuk ke pintu utama. Kemudian panitia bona taon kami undang dengan hormat menuju pintu utama. Tunggu, tunggu, tunggu. Selamat datang buat Ketua Umum PSSAB se-Indonesia sedunia, Bapak Sudung Situmorang beserta Ibu Nila Panjaitan. Waktu dan tempat kami persilakan, Amang. Selamat datang, Ito dan Eda. Mohon dibantu di mana tempat duduknya. Kami ingatkan kembali yang sudah bersedia di depan, pendeta dan liturgis, panitia, penasehat DPP, BPH 2021 sampai 2026, BPH terpilih 2026 sampai 2031, ketua DPC dan ketua sektor, dan ketua horong. Apabila sudah bersedia di depan, kita akan memasuki prosesi masuk. Bagaimana, Itoku? Sepertinya masih siap-siap ya, Ito, ya? Masih siap-siap ya, masih siap-siap. Sabar kita, Mang, ya. Tindang ma jo hita kurang lebih 5 menit. Unang hundul be, Amang, da. Tes, bagaimana, siap? Tes, bagaimana, siap? Penari siap? Penari siap? Tes, penari siap? Tes, prosesi siap? Baik, kita akan memasuki prosesi penyambutan, memasuki gedung. Semua tim sepertinya sudah siap, Ito. Tes, tes, IO tes, tes, IO tes, IO tes, tes, yang di depan tes, yang di depan tes, oke kah? Tes, tes, tes. Cuek dia, cuek dia, cuek. Kami bacakan sekali lagi yang kami sambut dari depan prosesi masuk, Amang Pendeta dan liturgis, panitia, penasehat DPP, BPH 2021-2026, apakah sudah ada di depan? BPH terpilih 2026-2031, Ketua DPC dan Ketua Sektor, dan Ketua Horong. Apabila sudah semua di depan, kita akan lanjut ke acara memasuki ruangan prosesi. Bagaimana, kasih kode? Oke, siap. Oke, baik hadirin yang berbahagia, kita bangkit berdiri. Yang duduk silakan berdiri, kita menghadap pintu masuk. Kita menghadap pintu masuk, agak serong dikit berdirinya, Amang Inang. Kita menghadap pintu masuk. Baik, mari kita memasuki acara prosesi memasuki gedung dari tim yang sudah siap di depan. Musik. Silakan, musik. ma hita amang di tempat naung disediahon. Juga anggota-anggota dari sektor, silakan duduk, kita duduk tenang karena sebentar lagi kita akan kebaktian. Oke, karena kebetulan ketua umum kita sudah sampai di sini. Selamat datang Ketua Umum, Sekretaris Bapak Alamson Situmorang dan Ibu Boru Sinaga, dan jajaran dari DPP, silakan duduk amang di tempat yang sudah disediakan panitia. Selamat datang juga kami ucapkan untuk Paniroi Organisasi Wilayah Tangerang periode 2026-2023 kepada Bapak Liberty Situmorang, Ibu Boru Parhusip almarhum Ompung Leika, kepada Bapak Sintua Remaja Situmorang, Ibu Boru Marpaung, Ompu Ronggur, kepada Bapak Doktorandus Harlin Situmorang, Ibu Boru Sitinjak, Ompung Aliendra, kepada Bapak Anggiat Sitohang, SE, MM, Ibu Boru Sagala, Ompung Mackenzie, kepada Bapak Sarno Sitohang, Ibu Sintua Boru Manurung, Ompung Maria, dan kepada Bapak Pahala Sitohang, Ibu Boru Siahaan, Ama Eros. Kami ucapkan juga selamat datang kepada penasehat horong, Doktorandus Tupak Situmorang, Ompu Gabriela, Singal Situmorang Boru Manurung, Ama ni Esra, Dominikus Tumpal Situmorang Boru Barus, Ama Nando, Anggiat Siringoringo Boru Simanjuntak, Ompu Genevier, Haposan Sitohang Boru Sinaga, Ama ni Parlin, Wolmen Sitohang Boru Hutapea, Ompu Joshua, Roandus Sitohang Boru Nainggolan, Anopia. Selamat datang juga kami ucapkan kepada Ketua Wilayah, Ketua Umum, Bapak Krisman Situmorang, Ibu Boru Sitompul, Ama ni Stella. Kami ucapkan juga selamat datang kepada Wakil Ketua, para Wakil Ketua, Bapak Dispen Situmorang, Ibu Boru Sinaga, Ama Rizka, Bapak Tunggul Situmorang, Ibu Boru Simbolon, Ama ni Stefani, Bapak Sintua J. Situmorang, Ibu Boru Purba, Ompung Jevanya, Bapak Sintua Johnson Siringoringo, Ibu Boru Batubara, Ompung ni si Elnatan, Bapak Doktorandus Makmur Sitohang, Ibu Boru Sinaga, Ama ni Chandra, Bapak Lamhot Sitohang, Ibu Boru Naibaho, Ama ni Angel, dan Bapak Remsan Sitohang, Ibu Boru Simanjuntak, Ama ni Herdi. Ucapan selamat datang juga kepada Sekretaris Umum, Sintua Tunggul Sitohang, SE, Boru Sitanggang, SPD, Ama ni Grogeria, dan Wakil Sekretaris Umum Lamhot Sitohang Boru Naibaho, Ama ni Angel. Selamat datang juga kami ucapkan kepada Bendahara Umum, Bapak Mangisi Hutabalian, SE, Ibu Boru Situmorang, STR Kebidanan, Ama Yuda, dan Bapak Wakil Bendahara, Sintua Lamhot Tua Marojan Simanjuntak, Boru Siringoringo. Selamat datang juga kepada bidang adat, pembina Anggiat Sitohang, SE, MM, Ketua H. Situmorang Boru Surbakti, Ama ni Kania. Demikian tadi kita sudah sambut dengan ucapan selamat datang, ya. Tadi kebetulan DPP udah kita sambut juga, tapi masih fokus ada salam-salaman. Selamat datang buat pimpinan PSHB se-Indonesia, sedunia, Bapak Sudung Situmorang beserta Ibu Nila Panjaitan, dan juga Sekum, Bapak Lamson Situmorang bersama Kakak Boru Sinaga, dan juga jajarannya, ada abang saya, Bang Pendeta Kasten di sini, dan juga dari kampung ada Bang Mangenar. Horas semuanya. Horas untuk kita semuanya. Baik, acara kita berikutnya. Baik, tibalah saatnya kita akan kebaktian dulu sebelum semua susunan acara kita laksanakan. Untuk itu kami himbau kepada yang punya anak. Karena ini ada kebaktian, yang punya anak mohon perhatian, diparrohahon ma angka anakna damang da, so tung maringkat i anakku son. Au do non ibalbal tim ma au kebaktian on. So tung adong na maringkat tu son dakdanak. Jadi demi ketenangan ibadah kita, mohon handphonenya di-silent lah kalau bisa ya. Apalagi angka ompung-ompung. Parrohahon ma ompung da, di-silent ma jo handphonena. Tibalah saatnya kita akan kebaktian. Kami serahkan untuk kebaktian ini kepada Amang Pendeta dan jajarannya. Silakan Amang dan Cek. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ala naung dapot do tingki di parmingguonta pala di ombas on. Alani andorang so tamulai, asa tongtong tapahohom dirinta, tongtong ma denggan taikuti acara. Na porlu botohononnami, acaranta parmingguonta godang responsoria, asa taida ma annon di layar, asa denggan taikuti. Na paduahon pabotohonnami, i ma tangiang pangondianon sian amanta Bapak Natanael di acara nomor 13. Di acara nomor 12A, adong annon lagu pujian sian Marhara Band. Marhara Band, asa tong ma persiapan nasida. Jadi tamulai ma ibadatta. Syalom jala horas ma di hita saluhutna. Hamuna angka damang dainang dongan ruas ni punguan Parsadaan Pompara Situmorang Sipitu Ama Boru dohot Bere, PSSAB, na nirahut ni holong ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpungu do hita nuaeng marhamauliatehon pasupasu dohot pangondianon ni Debata di hita, ganup marsadasada di punguan on. Nang pe godang angka hamaolon, parungkilon naung tabolus manipat di bagasan na sataon bolon on, alai tahaporseai Debata do mandongani dohot mamasumasu hita. Tapungka ma parmingguonta di taon sadari on di bagasan pamujion dohot parsombaon na marhabadiaon tu jolona, naung mangaramoti hita manalpuhon taon na salpu i jala mamasumasu hita mandalani taon 2026 on. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 585 ayat 1 dohot 2. Di ayat paduahon on jongjong hita. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolop olop tu Debata ma ho ale sandok tano on. Endehon hamu ma hamuliaon ni goarna. Marmulia baen hamu pujipujianna. Dok hamu mandok Debata, tung na songkal do angka pambahenanmu, binahen ni hatimbulon ni gogom ingkon marsomba tu ho angka musum. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Ale Tuhan Debata sigomgom saluhut dohot silehon hangoluan tu hami jolma na tinobusmon. Di ari sadari on marpungu do hami pomparan ni ompunami Situmorang Sipitu Ama, wilayah Tangerang, patupahon pamujian tu goarmu na badia i di pesta bona taon taon 2026 on. Marlas ni roha jala marolopolop do hami di sude pasupasum naung hujalo hami saleleng taon 2025 na salpu i. Jala porsea do hami, Ho do na tongtong mandongani huhut mamasumasu hami, angka na marhahamaranggi, na mariboto, dohot na marhulaboru di punguan PSSAB na huhaholongi hami on. Antong asi ma roham, pasupasu ma hami saluhutna tu joloan on di punguannami on. Parbisuhi nang uluannami di PSSAB on, manguluhon hami asa tongtong marsada ni roha hami di punguan on. Parbisuhi nang panitia pesta bona taon on, asa tung denggan dihobasi pesta. Parbisuhi nang panitia pesta, jala denggan mardalan pesta on, tau hasangapon di goarmu na badia i. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Hundul ma hita. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 690 ayat 1 dohot 2. Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma sian patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari pararianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 171 ayat 1 dohot 2. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu, mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 754 ayat 1 dohot 3. Turpuk epistel di minggunta sadari on songon patujolo ni jamita na naeng begeonta dope annon, i ma na tarsurat di Psalmen 133 ayat 1 sahat ro di 3, tajaha ma marganti sori. Ende hananangkok sian si David. Ida ma, dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Songon nambur ni Hermon, na mabaor tu angka dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu, hangoluan sahat ro di saleleng ni lelengna. Disi ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 435, ayat 2 dohot ayat 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pe mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tajaha ma jo refleksi, i ma pujipujian di pangaramotion ni Debata. Tajaha secara responsoria. Puji hamu ma Jahowa, ai pardenggan basa do Jahowa. Dakdanak ahu jolo, nunga pola matua ahu, ndang dung dope huida tartading partigor manang mangidoido sipanganon pinomparna i. Ai holong do roha ni Jahowa mida uhum, jala ndang tagamon tadingkononna angka na niasianna. Sai ramotanna do nasida salelenglelengna, alai anggo pinompar ni angka parjahat i, siap do sogot. Mandok mauliate sude di jadijadianmu tu Ho ale Jahowa, jala dipuji angka sundut na nisiamunmu do Ho. Sai pataridahon ma muse tu angka naposom angka pambahenanmu dohot hamuliaonmu na sumurung i. Ale Tuhan, jalo ma pujian hamauliateonnami, hasangapon ma di goarmu na badia i. Amen. Marende hita sian Ende nomor 714, ayat 3 sahat ro di ayat 4. Tambahan sian Marhata Band. Tidak dapat lagi ku berkata tentang kebaikan-Mu, Tuhan. Tidak terhitung yang Kau beri. Bapa, sungguh ku berterima kasih. Tidak terhitung yang Kau beri. Bapa, sungguh ku berterima kasih. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur, sebab hanya Tuhan yang sanggup mengubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Terima kasih, Tuhan, atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darah-Mu aku tak dapat hidup di luar kabar-Ku. Selamanya Engkau berkenan, sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur, sebab hanya Tuhan yang sanggup mengubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Terima kasih, Tuhan, atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Aku tak dapat hidup di luar kasih Engkau berkenan. Urapi ma hami saluhutna na umbege ale Tuhan, asa annon marparbue hataMi di ganup hami marsadasada ale Tuhan. Marparbue jala torus marparbue ale Tuhan. Marningot dope hami ale Tuhan di sude, di ama, inanami, natuatuanami ale Tuhan, di Parsadaan Situmorang Sipitu Ama, Tangerang Raya. Na parjolo mamungka punguan on ale Tuhan. Ro do nasida di tongatonganami. Mauliate ma Tuhan, urupi ma nasida di sude angka na ringkot di parngoluan nasida ale Tuhan. Nang songon i ma tu sude ketua-ketua naung hea ale Tuhan manghobasi punguan nami on. Ho ma na tongtong na mamasu-masu nasida ale Tuhan. Molo tung adong panghirimon di nasida ale Tuhan, di hasehaton, asa lehon ma ale Tuhan hombar tu lomo ni roham. Dohot angka panghirimon angka na marragam i ale Tuhan, lehon ma tu nasida hombar tu lomo ni roham i ale Tuhan. Lobi sian i ale Tuhan, lehon ma tu nasida haserepon ni roha, paima so dijalo nasida pasu-pasu na sian Ho i ale Tuhan. Asa tong nasida marningot ari marsogot, i do masa depan jala pengharapan di nasida ale Tuhan. Las di tingki on ale Tuhan, mangido hami pangurupion tu adopanmu. Non ale Tuhan di pengurus na baru, na naeng dilantik ni pengurus nami sian DPP Situmorang ale Tuhan. Laho martugas ma nasida 5 taon ke depan. Urupi ma nasida ale Tuhan, asa marhite-hite Tondi Porbadiami, holong na sian Ho i ma ale Tuhan, na mangurupi nasida, na laho manghobasi di sude angka na ringkot di Parsadaan Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya. Antong ale Tuhan, hupasahat hami ma annon pengurus na baru tu adopanmu ale Tuhan. Asa Ho ma na mamparrohai nasida, na mangalehon bisuk di nasida. Molo holong na sian Ho i do na mangula di nasida ale Tuhan, ndang adong di nasida holso ni roha, jala ndang adong di nasida putus asa ale Tuhan. Mauliate ma Tuhan, tong do hami tong marningot di sude keluarga-keluarga nami, i ma di Situmorang Sipitu Ama se-Tangerang Raya on ale Tuhan. Na 30 sektor hami ale Tuhan, lobi hurang 700 KK ale Tuhan. Sude keluarga-keluarga on hupasahat hami ma tu adopanmu ale Tuhan. Asa urupi ma hami di na mangula siulaon nami ale Tuhan, merencanahon angka sangkap ni roha nami ale Tuhan. Asa tong tama di adopanmu ale Tuhan. Jala taruli ma hami di haluaon sian angka tahi ni parjahat, sian tahi ni sibolis ale Tuhan. Mauliate ma dipasahat roha nami tu adopanmu. Marningot dope hami tongtong ale Tuhan di anakkon nami, anak dohot boru ale Tuhan naung pinasahatmu tu hami, anak ni punguan nami on, anak ni Parsadaan Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya. Hupasahat hami tong tu adopanmu ale Tuhan. Asa Ho ma ale Tuhan na mamparrohai saluhutna ianakkon nami, anak dohot boru ale Tuhan. Di na mangalului ale Tuhan masa depan nasida, asa Ho ma na mamparrohai nasida ale Tuhan. Mangalehon parbinotoan, mangalehon bisuk tu nasida ale Tuhan. Asa lam ditanda nasida holongmi ale Tuhan. Parpunguan nami, apala di sadari on, ibadah nami mandok mauliate tu adopanmu. On ma pengalaman rohani di nasida ale Tuhan. Marningot annon nasida sebagai generasi penerus ni Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya ale Tuhan. Hupasahat hami saluhutna ianakkon nami tu adopanmu. Asa Ho paingothon nasida, asa tong nasida paingothon diri nasida, laho pasahathon dirina tu adopanmu ale Tuhan. Mauliate ma Tuhan, tongtong dope hami marningot ale Tuhan, i ma di bangsa dohot negara nami ale Tuhan. Asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon bisuk di pemimpin nami ale Tuhan, sian na timbo sahat tu na terendah ale Tuhan. Di na laho mangelola bangsa nami on ale Tuhan. Asa boi nasida dohot ketenangan, dohot kebijakan ale Tuhan, mambuat sude keputusan na dumenggan ale Tuhan. Jala marparbue tu hami saluhutna ianakkonmu ale Tuhan. Mauliate ma Tuhan, di roha nami di tingki tu adopanmu, laos songon i dope ale Tuhan, nampuna gedung on ale Tuhan, tempat nami beribadah apala di tingki on. Pasupasu ma nasida ale Tuhan, songon i na mangelola ale Tuhan. Pasupasu ma di ari na mardapotdapot, tong muse boi pargonahon nami tempat on, laho mamuji pasangaphon Ho, dohot angka na ringkot di angka parngoluan di ulaon nami siganup ari tu joloan ni ari ale Tuhan. On pe ale Tuhan, hupasahat hami saluhutna tangiang nami di angka hahurangan nami ale Tuhan. Holong na sian Ho i ma ale Tuhan, na pasingkophon, manutupi angka na humurang, jala manambai angka na dumenggan ale Tuhan. Songon i dope Tuhan, marningot hami hape na ro do natuatuanami sian DPP pusat, apala di tingki on. Tong pasahat hami ma tong diri nasida tu adopanMu, pasupasu ma nasida, sude panghobasan nasida di parsadaan ni Situmorang se-Indonesia ale Tuhan. Alani i ale Tuhan, di na mulak pe nasida sian inganan on, ramoti jala pataru ma nasida tu inganan nasida, sahat di bagasan hahipason. Laos songon i ma hami saluhutna ale na pungu di tingki on. Tung na mulak pe hami annon tu bagasnami be, asa holong na sian Ho i ma na mian di hami ganup marsadasada. Las ni roha ma siboanonnami, siluanami tu bagasnami be ale Tuhan. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Andorang so tabege jamita, jumolo ma hita marende sian Kusiapkan Hatiku. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Mangihuthon torop ni hita na di gedung on, angka damang dainang. Songon na hurang dope soara i ate. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Annon ma jolo disimpan muse soara i ate. Hamuna angka damang dainang, Na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, andorang so marsaringar hata ni Debata tu hita di bagasan pesta bona taon Parsadaan Situmorang Sipitu Ama wilayah Tangerang Raya. Angka amang inang, angka natuatua nami dison, parjolo ma hupatandahon jolo diringku tu hamuna angka amang inang. So tung sungkunsungkun di rohanta, ai ise do nasida. Apalagi molo dung sian pojok arra nga maol be tarida ate. Alani toropta dison. Amang inang, ia au i ma songon naung tarsurat disi, Pandita Amos Sinaga. Inanta pardijabu i ma boru Silitonga. Jala nunga dipasapasahon Tuhanta tu hami opat dakdanak. Dainang na manubuhon au boru Situmorang. Jadi tulangku ma nuaeng na marbona taon on. Dung i ompung na manubuhon bapangku boru Sitohang. Jadi bona tulangku ma nuaeng na marpesta bona taon on. Alani angka damang dainang, anggo sian tuturi nian, nda tung na tolap hujongjong dison. Alani aha? Ala partangiangan bona taon ni tulang dohot bona tulang. Alai adong do pandohan ni halak Batak mandokkon: Amak do rere, anak do bere. Nda i do tulang? I ma pandohan. Alani do, ala amak do rere, anak do bere, i do umbahen na pola barani au dison, jala hombar tu panjouon ni Tuhanta, sebagai naposo ni Tuhanta. Hami mangula angka amang inang, i ma pandita di HKBP Resort Citra Raya, Tangerang, Cikupa. Jadi anggota sah di PSSAB, i ma di sektor Tangerang, sektor Citra Raya. I ma hamuna angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Alani, ala i ma tabona angka na marruhut habatahon on, anggo di angka partangiangan arisan na di dohotan na saleleng on, ba sai pinajonok do tu lambung ni tulang hundul. Asa unang pola sai disuru iba. Alana molo di lambung ni tulang, intor sonang do pangkilalaan. Jadi tor nidok do tu angka amanguda i dohot tante i, au kan di lambung ni tulang do au saonari hundul. Sai na nidok angka amang inang. Jadi sahali nai hupasahat hami ma tu hamuna angka damang dainang natuatua nami. Horas! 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 Barita na uli di hita di bagasan minggunta sadari on, i ma di partangiangan bona taon Parsadaan Situmorang Sipitu Ama, wilayah Tangerang Raya, hombar tu tema na dung dipergumulkan manang na dirimangrimangi panitia, i ma na tarsurat di surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi, i ma sian Pilippi 2 ayat 2. Pilippi 2 ayat 2, songon on ma didok disi secara lengkapna. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, Sada ma parrohahon hamu. Sada ma haholonganmuna. Saroha sapingkiran ma hamu. Jala di tema i dirumuskan ma tema ni pestanta di tingki on dohot sekaligus pelantikan BPH cabang wilayah Tangerang Raya, saroha, sapingkiran, jala tongtong masihaholongan di bagasan Kristus. Subtema i ma partangiangan bona taon PSSAB wilayah Tangerang Raya gabe partingkian na mansai uli, pahothon dohot patoguhon hasadaon, parsaoran dohot holong ni roha di punguan Parsadaan Situmorang Sipitu Ama na adong di wilayah Tangerang Raya, nang songon i di sandok portibi on. Hamuna angka damang dainang, angka dongan sahaporseaon, angka natuatua nami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Anggo mangihuthon jom on nian, ndang apala na male dope rate. Yakin do ahu, ndang male dope. Alai tutu mangihuthon angka aktivitas, i ma pangaradeon laho ro tu pesta bona taon on, ba mungkin porlu adong konsentrasi di pribadi lepas pribadi. Molo secara umum mangihuthon warnanta nuaeng, ba tardok menyala do angka amang inang, marrara do gumodang angka seragamta nuaeng. Jadi songon na marrara, marhillong, jala marsinondang ma sude. Dung i adong ma warna na segar, molo hubereng on hera panitia do nuaeng on. Molo didok di hata Lampung warna hejo inna te. Hijau. Warna yang segar. Alai hati-hati angka amang inang, nang pe marrara i ma seragam, nang pe segar seragam, boi do tarboan gabe mondok-ondok. Ala ni aha? Ala persiapan ate. Apalagi angka ibu-ibu, manang binoto jam piga marsalon nasida na bodari ate. I do, angka na marsalon. Molo holan ibana do na naeng sisalonanna, ba boi dope agak longgar na sogotan. Alai molo torop do, olo ra jam 2 na sogot nga borhat tu salon ate. Adong jam 2, adong jam 11, adong jam 5, dan lain-lain. Boasa sahat tusi pangaradeon i hamuna angka amang inang? Holan sada do na naeng pabotohononta disi, i ma patuduhon las ni rohanta, keluarga besar Parsadaan Situmorang Sipitu Ama sewilayah Tangerang Raya na marpesta bona taon di ari sadari on. Itu yang kita suarakan marhite sudena angka tampilan, marhite sudena angka pembawaan, termasuk nang marhite angka seragam, marhite nang angka pakeanta. Angka ama dison pasti do ba iberesi do angka bagian kumis, angka bagian na halum ma ningon ma ate. angka na so pola rapihan, pangkasan, dibereskan ala laho marbona taon. Olo do sipata sungkun-sungkun, tumben ho, Pak, marpangkas, inna kan, inna inanta. Tumben Bapak pangkas rambut hari ini. Kan bona taon kita besok, inna. Alai sebalikna boi do songon i. Tumben ho, Mak e, marsalon. Kan bona taon kita besok. Bona taon on kan sekali setaon molo dipatupa. Molo sahali 2 taon angka na asing. Alani benar-benar pangaradeon, persiapan yang sangat maksimal, termasuk do nang tong panitia ate. Maksimal persiapan ni pesta bona taonta di ari sadari on na pinarade ni panitia. Adong lengkap videotron, adong lengkap sudena angka tim musik, tempat nunga mantap strategis, jala sungkup sudena. Termasuk luar biasa do kehadiranta dison ate. Molo huingot na jolo au, andorang so pandita, hea do au mangkeneki di Jakarta on. Andorang so pandita. Alai ndang pola sadia leleng nian. Hera tongkin do alai, hera tardapot au do angka pandohan di kondektur on pada saat i. Jadi molo dung apala gok sewa i, adong ma pandohan, nga adong na jongjong, adong na hundul, adong na boha, marsompit-sompit, pintor ro do pandohan on, pandohan ni kondektur on. Ah, luar biasa, mangaring do hami nangkaning, inna. Jadi, hera na mangaring do hita nuaeng, ai dohot do nang di sampingan gok angka na ro tu pestanta on. Songon i do tong na di luar, adong do tong soal asing ma jo aktivitasna di luar, anggo i kedua ma jo i ate. Alana adong do na hundul, adong do na jongjong. Molo adong pe na jongjong nuaeng dison, ndang na hurang kursi ate angka amang inang ate. Lengkap do. Alai na mungkin na pahosahon patna do i. Alani angka amang inang, angka damang dainang, martopak ma jo hita tu panitianta on naung berusaha paradehon semaksimal mungkin. Sude jo hita martopak. Luar biasa. I ma patandahon sukacita, las ni roha, parolopolopon, na marpesta bona taon di tingki on, alai dibuhai ma i marhite partangiangan, marhite parsombaon tu Debata. Jala harapan, pangidoan tu Debata marhite panitia, semua anggota, i ma parpunguan Parsadaan Situmorang Sipitu Ama, khususna wilayah Tangerang Raya, PSSAB, kokoh, utuh di dalam kesatuan. Amin. Bah, iso bari on ndang adong ate. Holan dison do na tarbege. PSSAB di Tangerang Raya nang di sandok portibi on kokoh berdiri, utuh. Amin. I do hamuna angka amang inang nang tangiangta di pestanta sadari on. I ma di pandohan saroha sapingkiran. Amang inang, mamereng angka na masa di tingki na parpudi on, mansai godang do sijamothononta di na marpunguan. Mansai godang do sijagahononta di na manjamothon i ma parsadaan, manjamothon parpunguan, manjamothon organisasi. Alani aha? Nunga tung talpe nuaeng parrohaon on, i ma tu egoisme. Nunga tung talpe nuaeng, nunga tung jonok nuaeng parrohaon ni jolma di portibi on, i ma tu sifat individualisme, individualistis. Sai naeng do ibana marpungu dohot donganna, alai tongkin nai naeng ibana menyendiri, naeng ibana marsirang, menonjol, jala tandi do nuaeng, i ma sifat-sifat individualis di tonga-tonga ni parngoluon di portibi on. Molo dijouhon Apostel Paulus Tu huria Pilippi, saroha sapingkiran ma hamu. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parrohaonmuna, berpikiran, bercara pandang yang satulah, yaitu cara pandang kepada Kristus. Sada ma haholonganmuna, yaitu memiliki kasih yang satu, yaitu kasih daripada Kristus itu sendiri. Saroha, sapingkiran, jala sada tujuan. Angka damang dainang, boasa itaringothon apostel Paulus na songon on? Anggo di mulana huria Pilippi on, angka amang inang, huria na burju do on. Huria parholong ni roha do huria Pilippi on. Huria parasi roha do on. Huria dermawan do on. Boasa dermawan? Ai nang pe dihuruphon apostel Paulus, alai anggo pangurupion nasida marhite na ditongoshon laho ngolu ni si Paulus di penjara, marhite na ditaruhon i ma ngolu ni si Paulus di penjara, torus do ro sian huria Pilippi. Ndang marnaso, huria na marbasabasa do huria Pilippi on, huria parholong, huria teladan, huria manang parsaoran na gok parasi ni roha on do huria on. Alai adong ma angka bibit-bibit di pribadi-pribadi, i ma bibit-bibit perpecahan. Sasintongna parompuan do i ma na adong bibit perpecahan on, i ma na margoar si Sintike dohot donganna. Alai sahat do barita i tu apostel Paulus, na adong na songon i, alani dipaingot, ditogihon nasida, saroha, sapingkiran ma hamuna. Ingatlah hadirionmu na denggan, na burju, jala na tongtong marsigantung tu Debata. Jala i ma praktekhon di tongatonga ni ngolu siganup ari. Jala i do tong nang joujou tu hita di bagasan tingki on, hamuna angka damang dainang. Ndang boi hita mangolu holan hita sandiri. Ndang boi hita mangolu holan keluarga sendiri. Ndang boi hita mangolu holan samarganta sandiri. Tetapi kita hidup berdampingan satu dengan yang orang lain. Kita harus berdampingan satu dengan yang lain, suku yang satu dengan suku yang lain. Kita berdampingan, angka na marhahamaranggi, angka na mariboto, angka na marhulahula, marboru, dohot angka na berdampingan di tongatonga ni parngoluon on. Alai boi do i tarkikis molo dung muncul i ma roha na egois. Boi do i tarkikis molo dung muncul sifat individualistis di tongatonga ni ngolu ni halak. Tabereng ma angka amang inang. Molo pajumpang hita dohot angka donganta nuaeng on. Molo pajumpang nga 3 bulan ndang pajumpang, nga pesta, pajumpang di pesta, manang pajumpang di dia pe. Bah, horas tulang, horas amanguda, horas bapatua, horas namboru, inna. Horas, boha do kabarmu, songon dia, songon dia. Sehat do tulang di huta, sehat do amangboru di huta. Sehat, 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 sehat. Holan i muse, holan sae pandokkon i, intor dibuka be ma handphonena. Intor dibuka be ma handphonena, dung i laos handphone i nama torus donganna, ndang ilanjuthon be pangkataionna dohot amangboruna nangkaningan i. Ndang ilanjuthon be pangkataionna dohot namboruna nangkaningan i. Ndang ilanjuthon be pangkataionna dohot ibotona nangkaningan i. Ala ni aha? Ala nunga ro i ma bangko individualis i, na memikirkan diri sendiri dohot na sibuk dengan diri sendiri. Apalagi ma intor dipangke ma muse na, aha do na solot tu pinggol i tahe? Headset i. Ai ompung-ompung pe nuaeng amang, nga tong mamangke headset nuaeng ate. I do. Jadi lansia pe olo do adong headsetna, olo do binereng laho tu aha, sian nene mana buti, aha do nuaeng na roa. Sian i dimpu do alat bantu pendengaran on. Hape ba memang na mangihuthon Gen Z do ibana. Mangihuthon generasi naposo on do, generasi Z i do ompung-ompung on, dohot ma ibana marheadset. Dung i olo do idokkon muse na, ganti dulu headsetku ini, Pung, inna tu pahompuna. Kenapa, Pung? Ndak bagus lagi, ninna muse ma tong. Handphone ni ompung-ompung pe nuaeng ndang ngarngar be jagona. I do da. I ma hebatna. Ala ni aha? Ala memang ibana butuh i ma sosialita, kan, kan? Ndang holan anak boru, doli-doli, ama, ina naposo, bersosialita be nuaeng. Alai nunga dohot tong angka natua-tua, amin, tidak apa-apa. Ai i do inna mambaen sehat ate. Bah, molo so markonten au bah. Bah, mago annon dolar i, tor na muse ma tong kan? Ndang holan naposo be mambaen konten, nga dohot tong natua-tua. Sude ma annon i video i, denggan do ate, asa sehat pikiran ninna ma. Godang aktivitas dohot angka na asing. Alai boi do on hamuna angka amang inang, i ma manggeser manang pasisihon, i ma kedekatan satu dengan yang lain. Boi do on pasisihon, i ma hubungan yang tadinya dekat, hubungan yang tadinya harmonis, tapi dengan perlengkapan media sekarang, boi gabe terkikis, terkikis, dan mungkin gabe retak. Apalagi ma ego itu sudah keluar dalam tindakan dan dalam pernyataan. Ego i gabe kaluar marhite angka pikiran-pikiran yang tidak baik. Hamuna angka damang dainang, angka na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, angka natua-tua nami. Laos on do tong laho manjamothon hatoguon, hasadaon ni PSSAB di sandok portibi on, songon i nang khususna di hita di Tangerang Raya on. I ma asa hot ma di bagasan hasadaon. Berbeda bisa terjadi. Berbeda pikiran, berbeda pendapat, itu hal yang biasa. Berbeda pikiran, berbeda pendapat, itu dinamika berorganisasi. Tetapi untuk marsirang langsung no. Daong antong, ndang intor mamulik dohot angka na asing, alai hot togu di bagasan holong na sian Tuhanta i. Alani asa boi togu hasadaon i, i ma ingkon sude do cara pandang dohot holong ni roha, tu Debata ma tartuju i ma holong ni rohanta, tu Debata ma tartuju i ma roha dohot pingkiranta, sada ma parrohaonta, jala tongtong ma hita patuduhon refleksi di tonga-tonga ni ngolu, i ma na masihaholongan, jala lam togu ma, lam hot ma tutu parsadaonta di tonga-tonga ni punguanta. Alani tu halak angka na marsada do ro pasu-pasu ni Debata. I do nangkaningan di Psalmen 133, epistel i, i ma ulina i, dengganna i, molo sahundulan angka na marhahamaranggi. Tu angka sisongon i do use ro pasu-pasu ni Debata. Amen. Tahirim do pasu-pasu ni Debata ro use di tonga-tonga ni punguanta on, songon i nang di tonga-tonga ni keluarganta. Mulak hita sian bona taon on, sude marlas ni roha, jala marolop-olop, mamuji pasangaphon Debata, menjaga keutuhan PSSAB, dan berlomba-lomba melakukan kebaikan dan kasih di dalam Kristus. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di hataM naung marsaringar tu hami di bagasan Minggu sadari on. Tongon pesta bona taon PSSAB Tangerang Raya. Dipangkulingi hataM do hami, Tuhan, asa tongtong saroha, sapingkiran, jala masihaholongan hami marhite holong ni Kristus i. Jaga ma Tuhan, ramoti ma Tuhan punguan nami, Parsadaan Situmorang Sipitu Ama, khususna di Tangerang Raya on, jala umumna di sandok portibi on. Hot jongjong togu jala marolop-olop mamuji pasangaphon goarMu. Pasu-pasu ma Tuhan angka natua-tua nami, pangurus ni PSSAB, sian ganup sektor, cabang, wilayah, nang tu pusat marhite DPP. Pasu-pasu ma sudena asa di bagasan holong na sian Ho i, laho mambuathon parsadaan on lam tu majuna, lam togu jala gok las ni roha. Pasupasu ma angka natuatuanami, para stakeholder, para pendahulu kami, para pengurus semuanya, gok hahipason ma nasida, gok las ni roha. Pasupasu ma tong panitia pesta partangiangan bona taon on, amanami ketua umum sahat ro di angka pengurus seksi. Pos rohanami Tuhan, sehat jala tarpasupasu ma sudena panitia na manghobasi ulaon on, denggan mardalan jala tau pujipujian hamuliaon ma on tu goarmu na badia. Pasupasu ma di ganup rumah tangga ni anggota PSSAB. Pasupasu ma nang pangurus di tongatonga ni rumah tangga, nang panitia di tingki on. Alani i ale Tuhan, sude ma hami marlas ni roha, marolopolop di pesta bona taon on, marsangap goarmu na badia i, jala gok ma las ni roha di hami. Tangihon ma tangiangnami on marhite Jesus Kristus Tuhannami, saut ma lomo ni roham di hami. Amen. Marende ma hita, huhut ma tapasahat peleanta. Parsuruon tu ngolu siganup ari. Nunga dibasabasahon Debata sada taon na imbaru di hita, nang di punguan on. Marhite na boi tapatupa partangiangan bona taon on, tama do hita mandok mauliate di siala saluhutna i. Ai Ibana do na mangaramoti hita. Nunga tatangihon hata ni Debata, alani hatana i ma gabe sulusulu dohot gogo di hita mandalani angka ariarinta. Nang pe ragam na tabolus, na tahilala di parngoluonta on, molo pos rohanta, Debata do donganta, jala sai pargogoanna do hita mangkamonangkon saluhutna i. Pardalanan Jesus di joloku, holong ni tanganmi manogu au. Di ngoluku hodos Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Horas ma di hita saluhutna. Marsijalangan ma hita dohot donganta. Pinasahat ma tu panitia. Tes. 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 Tolong panitia, tolong panitia diurus dulu kursi di depan. Kursi di depan sesuai arahan, tolong diurus dulu. Baik. Karena sebentar lagi mambuat tua ni gondang. Panitia boleh memindahkan posisi kursi tamu kepada di tempat yang sudah ditentukan, karena acara selanjutnya adalah mambuat tua ni gondang. Selamat datang Amang Siar Situmorang bersama Selamat datang, Ito. Ibu Hermina Nainggolan. Selamat datang, Eda. Selamat datang. Kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Amos Sinaga, Sarjana Teologi, dan Sintua Situmorang yang sudah mangului ibadah kita pada siang hari ini. Wow. Makin rame ya itu ya. Makin siang makin ramai. Makin full gedung kita ini ya. Makin mantap kita berdiri di sini. Makin bervariasi warnanya. Warna merah, warna ungu, warna hijau. Boleh disapa lagi mungkin. Kita sapa lagi dulu ya, Ito, ya. Disapa lagi. Soalnya sudah sesuai nggak dengan tempat duduknya ini ya? DPC-DPC kita ini. Coba kita Mari kita sapa. Diabsen dulu, diabsen dulu. Mana yang paling banyak ini? Nanti suara terbanyak menang door prize nih ya, Ito, ya. Oi, halo. Hai. Mana yang paling banyak ini pesertanya datang dari DPC mana ini ya? Kita sapa lagi dulu, Itoku, ya. Sapa lagi, Ito. DPC Tangerang Kota satu. Di mana duduknya? Halo. Halo. Halo, Ito dan Eda. DPC Tangerang Kota satu di mana? Halo, angkat tangannya. Wow, rame. Sudah rame, Ito. Tadi tiga orang. Sudah rame. Kami sapa juga peserta dari DPC Tangerang Kota dua. Kota dua mana? Lambaikan tangannya. Tangerang Kota dua. Lebih rame lagi. Wow, saya absen lagi nih ya. DPC Tangerang Selatan, BSD Serpong, Jombang Ciputra, Binong, dan sekitarnya mana duduknya? Berpencar, tak, aduh. Ulangin lagi, Ito, ulangin lagi. Belum jelas tadi, belum jelas. Ah, belum jelas. Ulang lagi, ulang lagi. DPC Tangerang Selatan, mana suaranya? Wow. Wow, sedikit sekali ya. Yang konsentrasi tapi sedikit ya. Oke. Ayo. Siapa lagi berikutnya, Ito? DPC Kabupaten Tangerang satu. Wow. Keren. Ini nanti yang dapat door prize yang paling mahal ini. Yo. Terus. Amin. Berikutnya dari DPC Kabupaten Tangerang dua. Paling kompak ya, paling kompak. Menyala, bosku. Menyala. Karena sambil ya mengatur kursi dulu, makanya kami cuap-cuap di sini ya. Kita sedang mempersiapkan tempat. Sambil mengkondisikan dulu, mengkondisikan segala sesuatunya ya. Kami cuap-cuap dulu. Bagaimana tadi yang paling sedikit ini, kasihan amat, dari mana ini ya datangnya paling sedikit ini? Sepertinya DPC Tangerang Kota dua. DPC Tangerang Kota dua mana? Oh, banyak. Oh, banyak, ternyata banyak, ternyata banyak. Cuman mungkin karena sudah mulai siang ya, sudah mulai kriuk-kriuk ya perutnya. Baik. Oke, tolong perhatikan di sini. Kasihan bagi yang punya mobil ya. Yang merasa kuncinya hilang dengan plat mobil B 1641 COE atas nama Alexander Sinabariba. Ada yang merasa kehilangan kunci mobil, tadi kedapat di parkiran ini. Silahkan menghubungi panitia. Daripada dia nyari-nyari mulu di luar, yang merasa kehilangan kunci mobil atas nama Alexander Sinabariba, silakan. Silahkan. Mungkin ke meja panitia apa langsung di sini aja, benar, Pak? Saya boleh cek KTP-nya, Pak? Siapa tahu nggak bener KTP-nya, Pak? Ya, benar kan? Nanti ada lagi yang minta ke saya. SIM, aku baca dulu ya. Biar pasti nanti aku di penjara nih, ngasih ke orang yang nggak tepat. Alexander Sinabariba, lahir di Medan. Usia 22 tahun. Aduh. Mauliate, horas, horas, horas. Baik. Amang dan Inang, kita akan memasuki prosesi mambuat tua ni gondang. Kami akan panggilkan yang akan mangido tua ni gondang. Kami mohon kesediaannya untuk maju ke depan. Kita mohon perhatiannya, mohon perhatiannya, biar acara kita berlanjut dengan baik. Mohon perhatiannya. Ya. Baik, karena ini prosesi mambuat tua ni gondang adalah prosesi yang sakral di budaya kita, maka Amang dan Inang, kami mohon untuk mengambil tempat duduk. Silahkan mengambil tempat duduk, kita akan masuk dalam prosesi yang sakral. Mohon untuk duduk. Jadi mohon untuk duduk, mohon untuk tenang kita. Satongkin nai mambuat tua ni gondang ma hita. Asa tapasahat angka tangiangta tu Amanta Pardenggan Basa. Untuk itu, yang sudah diunjuk orangnya kami bacakan kembali. Dari Raja Jolo Situmorang Pande, tiga KK, suami istri berdiri di depan. Panitia 10 KK yang sudah disiapkan, panitia 10 KK, perwakilan pande, hulahula, dohot boru. Perwakilan Lumban Nahor, hulahula dohot boru yang sudah diunjuk langsung ke depan ya, Amang Inang. Perwakilan tuan suhut, hulahula dohot boru. Perwakilan tuan ringo, hulahula dohot boruna ditogihon ma. Perwakilan Dori Mangambat Sitohang Uruk yang sudah diunjuk supaya maju ke depan. Perwakilan Raja Itubungna Sitohang Tongatonga dohot boruna, hulahula dohot boruna supaya maju ke depan. Perwakilan Bona ni Onan. Amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama na marhahamaranggi dohot raja ni pamoruonnami. Di sabola halangulu ma raja i, raja jolo. Na marhahamaranggi dison, raja jolo, Raja Lumban Pande, mangihut ma si Lumban Nahor. Manguduti ma muse pomparan ni ompunta Situmorang Tuan Suhut ni Huta, langsung jongjong, mamereng hita di partingkian. Mamereng hita di partingkian. Sian siamun. Hahadoli ma, hahadoli mangihut ma na marhahamaranggi. Dua hulahula setiap na marhahamaranggi, ibuat posisina. Sian raja jolo, si Lumban Nahor, Tuan Suhut ni Huta, Tuan Ringo, Pomparan ni Ompung Dori Mangambat, Raja Hitubungna Ompung Siampudan. Dung singkop. Dung singkop i, ala dos do rohanta, lahir ma adat i, dison ma bidang adat. Parjolo damang penasehat, Ompu Genji, dison ma damang dohot dainang, ala bidang adat do bapa. Na marhahamaranggi ma dison. Na marhahamaranggi ma disan. Dung adong adat i, adong ma punguan, torop ma pinompar ni ompunta i, lahir ma organisasi. Dison ma pengurus organisasi. Hah? Organisasi, na marhahamaranggi, bidang adat, organisasi. Baen hamu tempatmuna. Mangudut ma muse panitia hulahula. Marbaris jo, marbaris jo, bege hamu, bege hamu jo. Menghadap tu na malo, menghadap tu na malo. Sabola siamun ma, hahadoli. Menghadap tu panggung. Na marhahamaranggi hot ma dison dua hulahula, tamba ma dison damang penasehat dohot angka bidang adat. Penasehat bidang adat, lahir ma organisasi, penasehat organisasi. Penasehat organisasi i samping ni bidang adat. Hatompatompa hamu amang, mamereng hita di partingkian. Mundur saotik, mundur saotik. Ase wahadi ya, santabi di hamu angka bapakku. Bege hamu ma. Dison ma hahadoli Lumban Pande. Mangihut ma anggidolina. Mangihut ma muse tu si nomor tolu. Mamereng hita mardompakkon raja ni pargonsinta. Sabola siamun hamu bapa, sabola siamun. Diatur, diatur. Dison ma bidang adat. Bidang adat. Oke. Ai dia mak ni. Dison ma bidang adat. Dung sae bidang adat, lahir ma organisasi na bolon i. I ma punguanta on. Dison ma penasehat organisasi. Penasehat organisasi. Penasehat organisasi i samping ni bidang adat. Dison ma hulahula panitia. Disan ma hamu borunami saluhutna. Sude borunami. Sen. Bidang adat. Penasehat. Jadi ketua jonokhon ni panitia ma. I sabola siamun ni panitia, ketua periode lama dohot periode na baru. Nunga singkop borunami. Boru ma ison sude. Boru ison sude, boru. Boru. Boru dohot panitia i samping. Olo. Periode na baru ison. Na baru. Nunga be? Hot ma hita, hot ma hita, hot. Hot ma hita, mamereng hita di partingkian. Boru di hambirang ni hulahula. Paling pinggir, boru sude. Boru ni Sipitu Ama na mewakili punguan Situmorang Sipitu Ama na adong di huta Tangerang Raya na uli on. Di hambirangnami ma hamu boru. Nunga singkop be? Jadi, tupasahat ma tu raja jolonami na manguluhon tua di gondangta. Amanta raja, inanta soripada, dapot ma tingkina, jumpa ma di ombasna. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian, di inganan partungkoan, parmeaman ni anak, parembasan ni boru, di huta na uli on. Amang rajanami, inang soripada, satongkin nai naeng puhaonta ma mambuhai pangkataion tu pangadophon raja ni pargonsinta. Hohom ma hita. Hohom ma hita, amang. Hohom. Nunga be singkop? Na sian luar masuk ma tu bagas. Olo. Na di bagas hot ma di tonga-tonga. Songon i ma, hupasahat ma tu hahadoli. Oh. Coba, Pak, coba, Pak. I do. Tampar sahit saya dia gitu. I dongani sahala ni ompunta dia, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Sehat do on, nongko. Nah, i samping ni donganmu. Oh, parumaenmu do on. Sian ma inong, molo i pudi pe inong. Olo. Oke. Pageser ma bapakku na burju. Ingkon tarida do hita, boi dope margeser saotik nai. Ingkon jolo hohom do hita, amang. Ingkon jolo hohom. Pageser saotik nai, amangboru. Hela ni dainang, hela ni damang. Saotik nai, borungku na burju. Molo tung pe hita laga hamuna, i do hasangapon di hami. Taatur barisanta, asa boi annon manortor hita denggan. Nunga singkop be parhundulta, raja jolo nami, mangihut ma Silumban Nahor. Nunga, mangihut ma pomparan ni Ompung Tuan Suhut ni Huta. Dori Mangambat, raja i tubungna, Tuan Ringo, sorry, santabi, sala ni ompu i. Tuan Ringo, pomparan ni Ompung Dori Mangambat, na uli, raja i tubungna, na marhahamaranggi. Raja i tubungna mewakili na marhahamaranggi, asa hot bapa, ingkon adong do dison. Molo tung pe pengurus hamu, on do aing organisasi na boi diaturonku i. On do na porlu di au, na marhahamaranggi on, harga mati na marhahamaranggi. Organisasi na tabaen do i. Asa denggan ulaonta on, nga be singkop be sude. Mewakili na marhahamaranggi, ibuat ma. Ai gabe umgodang do hamu tu organisasi. Ai molo so hutandatangani ndang jalan i. Adat on do na porlu hita jo parjolo. Hahadoli nga pas be. Tuan Ringo. Dori Mangambat, raja i tubungna, siampudan. Masuk ma tu adat, pajolo bapa, asa tarida, ho do sipungka adat dison. Nga be. Inong, ihuthon ma, au ma annon i samping ate bapa da. Jadi, masuk ma tu organisasi. Penasehat, pengurus, nga singkop be sude bapa, sahat ma tu panitia, hulahula ma dison. Boru sihabolon nami ma disan, silojaloja on. Nga be, singkop be sude. Baen ma, hundul ma bapa. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala naeng pungkaonta ma na ulaonta di bagasan Santabi godang ma di hita saluhutna amanta raja inanta soripada. Jarijari sampulu marsiganjangganjangi. Molo hami pe dison, songon maminta tu adikondangta di bagasan manogot ni ari on, sian dos ni rohanta do i na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Alani i, hupangke hami ma jo amang partingkian on asa tamulai ulaonta. Songon i ma di hamu pargonsi nami. Gabe amang, gabe. Dison jongjong do hami pomparan ni ompu nami Ompu Tuan Situmorang, boru dohot bere na adong di Tangerang na humaliangna. Gabe, gabe amang. Andorang so tapungka ulaonta di bagasan manogot ni ari on. Boha parhundul ni raja i pargonsi nami, nga hot be parhundul ni raja i? Gabe amang, nga tipak parhundul nami amang. Mauliate ma di hamu na malo nami. Dison naeng ro ma pasahathon harbue santi, harbue pir, harbue siriburribur. Boha, nga mangarade be hamu? Nga mangarade hami amang. Andorang so hupasahat hami on, taganingmuna i. Mauliate ma di hamu pande nami. Dison adong harbue senti, harbue siriburibu. Gabe ma siangkup ni na horas, horas ma nang jala gabe. Lumobi ma di hamu bona suhut nami, raja i, Raja Situmorang Sipitu Ama dohot pinarboruna na gabe i. Ompunta na parjolo i na martongkoton salalu tondi. Angka na pinungka ni ompunta na parjolo tangkas do hita paihutihut sian pudi. Tarida ma i, naung patangkas hita marsiadopan bohi. I ma di bagasan sadari on partangkotangkot ni mata ni ari, di na laho mambuat tua ni ulaon. Asa sungkun do na mula ni hata, sise mula ni uhum. Na manungkun ma hami nang raja nami, dison dipaborhat hamu do gajut na hot, gajut sitir sisi, gajut sitorop rambu. Marisihon, ima na marlundu, ima marhite boras pir. Suang songon i dohot demban tiar demban siraroruk, dohot na marmiatmiat ringgit dohot ringgit sitio suara na tinompa ni pamarenta. Asa iduru ma langkatna di bagasan monotna. Dia ma hatana, dia ma nidokna, silehon boti ma bona suhut nami. Mauliate ma di hamu pande nami, manangkasi ma tutu di pande i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidok ni harbue ni santi naung pinasahat nami tu pande nami. Na marlas ni roha do hami, pomparan ni ompu nami Ompu Tua Situmorang di manogot ni ari on. Boru dohot bere. Marmona taon ma hami mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, asa anggiat tu angka ari na mangihut, tiur sude angka ulaon, dapot angka nisangkapan, i ma sitangkasna di pande nami. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami, tarlumobi ma di damang panuturi. Boaboa na uli do hape, boaboa na denggan hata ni gajut na pinasahatmuna tu hami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, hot ma tutu songon tuhe ndang mumpat songon batangi. Hot ma di angka tangiangta, Debata ma na martinangi. Santi madingin ma, santi matogu. Emma tutu. Pir ma tondi madingin, horas ma tondi matogu. Emma tutu. Dipatupa hamu dison, i ma songon eme na marlundu dohot harbue pir songon silas ni roha. Asa hata ni natuatua na mandokkon, asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, apala luhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni ompunta Raja Situmorang Sipitu Ama dohot pinarboruna, sai lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Demban tiar siparorot. Asa tubu ma songon hata ni natuatua na mandokkon, napuran tanotano ma rangging marsiranggoman. Tung ma pe badanmu padaodao, alai hot ma tondimu marsiranggoman. Emma tutu. Songon na marmiakmiak na di bagasan dipasahat hamu. Mangasi ma antong Amanta na martua Debata, pinasu ni ulaon sadari on. Asa tubu ma songon hata ni natuatua na mandokkon, dalan tu huta Pakkat inna, ingkon boluson do parlilitan. Manang tu dia pe hamu, Situmorang Sipitu Ama dohot pinarboruna mangalangka, sai disi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Ringgit sitio suara na pinasahatmuna, songon upa loja di hami parsihutan na tonggi. Antong asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, bagot na marhalto ma inna diagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Ai marragam do dibaen Debata tu nangkin tinompana soal parbinotoan. Na sogot nunga marsaor hita dohot Amanta na martua Debata marhitehite parmingguan na niuluhon ni amang pandita. On pe, dipajongjong hamu do, i ma gondang sabangunan, asa bangun saluhutna sude hamu pinompar ni ompunta Raja Situmorang Sipitu Ama dohot pinarboruna tu joloan on. Antong, asa hubaen hami jo songon gondang pamujion tu Amanta na martua Debata. Hot ma hamu jongjong ndang pola ditortori. Alai tangkas do i amang songon na tarsurat di Psalmen 150 ayat patoluhon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite sarune. Jala di ayat paopathon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite panortoran na marliatliat. Di ayat palimahon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite ogung panggora, ogung na marpanonggahi. Antong di gondang hasahatan, gondang hasahatan sipitu lilin on, ganup ma hita manghorasi, tarsongon i ma boaboa sian hami amang. Na uli ma pande nami, ulahon hamu ma. Antong ro ma jo raja i tuson, manjalo harbue pir, laho manghorashon tolu hali i gondang hasahatan sitiotio. Jadi asa martangitangian ma hita amang, laho parsaoranta dohot Amanta na martua Debata. Molo adong na di bagasan, unang manjalo tu luar. Alai na sian luar tu bagasan, bagak ma i. Tarsongon i ma boaboa sian hami. Gabe pandenami. Horas, horas, horas. Mauliate ma di hamu pandenami, nunga dibahen hamu be gondang tu ompunta Mulajadi na bolon. Tangkas dihatihon, dison do hami pomparan ni ompunami Situmorang Sipitu Ama, dison anakna na pitu i, mulai sian Siahaan sahat tu siampudan. Situmorang Pande, Situmorang Lumban, Siahaan sahat tu siampudan. Situmorang Pande, Situmorang Lumban Nahor, Situmorang Tuan Suhut ni Huta, Situmorang Tuan Ringo Dori Mangambat, Raja Itubungna dohot Ompu Bona ni Onan. Alani, di tona ni ompunami, di hami na marhahamaranggi na pitu i, adong ditonahon songon jabijabi sisangapon, jabijabi sihis di bona pasogit do bona ni urat. Alani, marhitehite ni tona ni ompu i, dison do hami podomparna saluhutna ginonggoman ni sahala ni ompu i. Suang songon i ma di hami na marhahamaranggi, dison do pandenami, naeng padenggal tangan marhitehite las ni rohanami. Alani asa baen hamu ma jo pandenami tu sahal ni ompunami na mamopar hami saluhutna. Nunga dibaen damang be tu sahal ni ompungnami na mamopar hami saluhutna pomparanna Situmorang Sipitu Ama. Ala dison amanta raja inanta soripada, suang songon i ma nang pargomgom ni luat on. Asa baen damang ma jo gondang tu amanta raja inanta soripada dohot habonaran ni huta on. Mauliate ma di hamu pandenami. Naeng manortor ma hami panitia dohot angka uluan ni punguan i. Alani asa hupasada hami jo udurannami, pandenami, hupangke hami jo partingkian. Jadi mauliate ma di hamu pandenami. Nunga marsiaturan be hami di parjongjongnami. Alani didok natuatua, Sianjur Mulamula inna Sianjur Mula Tompa. Ruma ijuk ma inna mandompakkon ruma gorga. Asa baen damang ma gondang mulamula. Mauliate ma di hamu pandenami, nunga di hamu maibuka hamu marhite gondang mulamula. Tangkas ala ni asi ni Jahowa Debata do boi hami jongjong di tingki on. Pomparan ni ompunami Situmorang Sipitu Ama dohot angka boru berenami, alani baen damang ma jo gondang somba i. Mauliate ma di hamu pande nami na malo. Nunga mangaliat hami tutu pomparan ni ompu nami Ompu Tua Situmorang dohot boru nami di bagasan tingki on. Anggiat ma tutu liat ma panggabean, liat ma parhorasan di hami saluhutna pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Ala ni pargonsi nami, ala tangkas dison do boru nami. Ala dison do boru nami. Las di tingki on ma nian pasahaton nami songon sabe-sabe manabei boru nami di bagasan tingki on, ala ni di hamu amangboru nami. Asa hupasahat hami partingkian on tu hamu, dos ma rohamuna boru nami. Mauliate ma di hamu hulahula nami na pasahathon partingkian tu hami boru. Laos songon i ma di hita boru. Nunga dipasahat partingkian tu hita boru. Asa mardos ni roha ma hita. Do. Jadi, didok rohangku asa tapadimpos ma jojoranta di na manortor, didok rohangku nian, antar na di jolo annon laho manomba-nomba hulahulanta hita, antar na boi manortor ma, ise ma hita di jolo. Jadi, mauliate ma, songon i ma pande nami, naeng manortor ma hami boru ni hulahula nami, raja i Raja Sipitu Ama Situmorang. Ai, andorang so hutortorhon hami tortor nami raja nami, pande nami, baen hamu ma jo gondang somba tu Amanta Debata. Asa husomba hami Amanta Debata. Santabi amang. Marsiarara hita, marsipatorangan hita. Na uli pande nami. Molo naeng manomba ma nian hamu manomba hulahula, nian parjongjong ni hamu angka donganku boru. Ison ma parjongjongmuna. I toru ni Tagading molo songon di hita an. Na uli, na uli pande nami. Olo, baru ma, marbaris ma hamu. Dua baris ma hita, dua baris. Asa denggan uduranta. Terus. Dua ma tong ina dohot ama. Jadi, bah, nunga singkop uduranta. Jadi songon i ma pande nami, nunga singkop uduran nami, pangidoan nami na parjolo andorang so manortor hami, baen hamu ma jo gondang somba tu Amanta Debata. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen hamu gondang somba i. Asa liat gabe, liat horas di hami boru ni hulahula nami, naeng mangaliat ma hami pande nami. Ndang mangaliat be amang. O, i do. Manomba nama hamu langsung. Jadi, mauliate ma. Ala naeng borhat ma hami manomba-nomba hulahula nami, pande nami, baen hamu ma. Mauliate ma di hamu hulahula nami naung pasahathon partingkian on tu hami laho manortor. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Jadi mauliate ma di hamu pamoruon nami, amangboru nami dohot namboru nami, boru ni Situmorang Sipitu Ama. Tangkas di hatiha on, ro do hamu manombanomba hami hulahulamu. Alani i amangboru, naeng ro ma hami pasahathon angka tangiang dohot pasupasu. Marhitehite tangiang nami tu Tuhanta Debata, sai anggiat ma hamu sude pamoruon nami boru Situmorang Sipitu Ama diramoti Tuhanta, didongani Tuhanta, suang songon i ma angka dakdanak na pinalubahenna tu hamu. Tong ma i gabe anak siparbagaon, sipalas ni roha do hita. Alani i pargonsi nami. Gabe ma gabe. Naeng ro ma hami manabenabei pamoruon ni Situmorang Sipitu Ama di bagasan tingki on, asa gok roha ni nasida, asa baen damang ma amang gondang sabesabe. Gabe. Tapahinsa, tapahinsa. Manggora hamu amang, pargonsi manggora hamu. tapaisa. Mauliate ma di hamu pargonsi nami, nunga dibaen hamu be gondang sabe i, manabe i pamoruon nami, boru ni Situmorang Sipitu Ama. Sai sahat ma tutu angka tangiang pangidoan nami tu Tuhan i, gabe ma nion di anak, gabe nang di boru, suang songon i nang angka pasupasu sian Tuhanta. Alani pargonsi nami. Gabe raja nami. Didok na tuatua, nibuat ma inna mual tio sian panghongatan. Asa baen damang ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Tes. Tes. Mohon perhatian untuk semua ketua sektor agar menghubungi panitia seksi konsumsi karena dapat mengambil konsumsi di bagian gedung sebelah kiri. Ketua-ketua sektor mohon menghubungi panitia seksi konsumsi di gedung sebelah kiri. Tibalah saatnya kita penyambutan Ketua DPP PSSAB Indonesia dohot uduranna. Marhia ma amang sian jolo dijemput amang. Jolo ma. Mangarade ma hamu sian jolo. Mic, mic, aduh. Tes. Tes. Mohon siap-siap juga penari penyambut di depan pintu. Penari dan pembawa bendera. Penari dan pembawa bendera mohon bersiap di depan pintu. Jadi mohon yang menyambut, Ketua Panitia mohon ke depan juga, Ketua DPW periode 2021 sampai 2026, Ketua DPW periode 2026 sampai 2031, mohon ke depan menyambut rombongan dari DPP, juga bidang adat dan penasehat DPW. Ketua Horong. On ma na manomu-nomu nasida. Asa hujolo ma amang, asa tapato tapasingkop waktunta. Karena DPP sudah di depan, sudah di depan mereka. Ayo yang menyambut dari panitia yang kami sebutkan namanya, silakan juga ke depan. Anak-anak yang kami tugaskan membawa bendera, mohon benderanya dibawa. Boleh soundnya kayak yang tadi, boleh nggak? Makanya tadi saya bilang jangan pisah-pisah terus mic MC-nya. Kayaknya ini, Amang. Baik, kita akan memasuki prosesi penyambutan Ketua DPP. Belum. Kami ulangin kembali yang menyambut. Yang menyambut mohon Ketua Panitia, Ketua DPW periode 2021-2026, Ketua DPW periode 2026-2031, dan bidang adat dan penasehat DPW dan Ketua Horong. Mohon ini yang menyambut, silakan maju ke depan. Tes. Tes. Ini bagus ini. Jadi, tapaisa ma amang, naung ihunjuk goarna, naung dihunjuk, naung dijou hami sian nangkin, hujolo ma, hujolo. Jadi mohon barisan karpet merah ini, mohon jangan diisi lagi. Hundul ma angka na hundul. Biar tertib kita, biar tertib. Karpet merah yang dari depan kami ini mohon jangan diisi. Molo na bertugas ma tindang nasida. Santabi jo di hamuna MC nami. Gabe, Amang, gabe. Tarlumobi di hamuna tuatua nami na ro sian luat na dao, terkhusus ma uduran ni damang DPP. Amang raja nami raja bolon, dison do inang nami pangintubu, amang nami naung jumolo laho i. Molo tung hurang pe hami di pambahenan tu dainang on, mangido marpangelek ma hami. Hasampean ni saksi-saksi na tu ahu di dainang on. Inang boru Samosir, mangido maaf atas nama Ketua Adat Tangerang Raya. Mangido marpangelek tu hamu inangku na burju. Molo tung pe hurang hami di panjouon, di angka hami na marhahamaranggi, ndang na lupa hami inang. Pos ma rohamu inang, sai manghorasi ma sahali ni dahahang i, naung jumolo laho i. Mamereng partondionna, saluhutna angka pinomparna. Inang boru Samosir, atas nama, atas nama, atas nama punguan Situmorang, bertanggung jawab Ketua Adat Tangerang, mangido maaf inang. Sombangku ma di hamu, pomparan ni dohot pungu tuan suhut, molo tung hurang pe ahu na mangulahon. Nian marsigoitan do hita. Alai songon on ma jo haroa na masa, mangido maaf ma hita. Inang, bereng ma, marpangidoan ma ahu inang atas nama Ketua Adat Tangerang Raya, marsomba sampulu jari-jari, undusi ma jujungku di adopanmu inang. Jalo ma maaf sian hami. Di hita saluhutna tapahohom. Tapahohom asa denggan ulaonta on. Sahali nai hupasahat inang atas nama Ketua Adat, Ama ni Kania boru Surbakti. mangido maaf tu dainang. Sai manghorasi ma sahali ni dahahang raja parhata naung jumolo laho i. Hupasahat hami ma tu hamu MC. Mauliate. Mauliate, Amang. Jadi tibalah saatnya prosesi penyambutan DPP pusat dan jajarannya. Kami undang hadirin untuk berdiri, untuk bangkit berdiri, kami undang hadirin untuk bangkit berdiri. Kita menghadap pintu masuk, kita sama-sama menyaksikan prosesi DPP memasuki gedung kembali. Untuk itu, mari kita saksikan bersama. Ya, kita lanjut acara kita. Itulah tadi prosesi penyambutan. Kami undang untuk semua hadirin bangkit berdiri. Kita akan menyanyikan lagu kebangsaan kita, lagu Indonesia Raya. Kita bangkit berdiri dulu, semuanya bangkit berdiri. Bangkit berdiri. Kita bangkit berdiri dulu, yang duduk silakan. Silakan berdiri dulu, yang duduk, yang duduk berdiri. Baiklah, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya yang dipimpin oleh Ika boru Situmorang. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Kita lanjutkan menyanyikan lagu Mars Situmorang Sipitu Ama. Hundul ma hita saluhutna. Hundul ma hita saluhutna. Selanjutnya, kata sambutan dari ketua panitia. Kami persilahkan buan Bapak Amani Valeria Siringoringo boru Siagian. Waktu dan tempat kami silakan. Mohon kita tenang dulu dan duduk di tempat kita masing-masing. Seperti yang tadi kebaktian, mohon tenang dan tertib. Horas. Di hamu damang dainang, nang hita saluhutna na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Tuan Situmorang, boru dohot bere, na adong di wilayah Tangerang Raya on, mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta, pardenggan basa i, na mangalehon tingkina di hita ni roha. Mauliate ma nang di hita saluhutna, anggota Parsadaan Situmorang, mauliate do hupasahat tu hamu, ala boi do hamu ro mandohoti pesta bona taon, marsapangihapi, Ketua DPP PSAB se-Indonesia, Amanta Sudung Situmorang, S.H., M.A., boru Panjaitan, 2026-2031. Mauliate ma di haroromuna, amang inang, nang songon i saluhutna gabe ketua panitia pesta bona taon, sekaligus pelantikan pengurus na baru. Tarlumobi ma di ama i, di ketua PSAB Tangerang Raya, Ompu Ronggur Situmorang, na tongtong mangalehon arahan tu hami, boi terlaksana ulaonta on dohot denggan. Molo mamereng usia nami do amang inang, tung so tarbaen hami do mangula on sude. Alai alani pinaronmuna sian hita ketua wilayah, nang songon i bidang adat nami, Bapak rap dohot jajaranna, mauliate ma hupasahat hami tu hamu, ala renta do hamu mandototi acaranta sadari on sahat tu sadari on. Suang songon i ma nang di hamu, donganku panitia DPW, DPC Tangerang Raya sektor 2, nang songon i di hita Citra Raya, sektor Citra Raya, mauliate do dohononku tu hamu saluhutna. Alani renta ni rohamuna, pasahatonku do tu hamu donganku panitia sektor Citra Raya, tu dongan tubungku pamoruon dohot anggota DPC Tangerang 2, songon DPC penyelenggara ni bona taonta sadari on. Tung so boi do tupa pesta on, molo so adong dukungan tenaga, pemikiran dohot partingkian sian hamu saluhutna. Sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna tu hita, anggiat boi taulahon muse angka ulaon sisongon on di ari na naeng ro. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandok, palintang ma pagabe tumundalhon sitadaonan. Arinta do gabe hita na marhahamaranggi PSAB Tangerang Raya, asal ma tong hita marsipaolooloan. Mauliate. Horas, horas, horas. Situmorang Sipitu Ama berdiri tegak, marbungaran dan bersinar. Ketua Panitia, James Tua Siringoringo, boru Siagian, Amani Valeri. Mauliate ma di hita saluhutna, pasahat hami ma tu MC nami. Mauliate. Beri tepuk tangan yang meriah untuk ketua panitia kita. Terima kasih Ito dan Eda. Berikutnya, mari kita dengarkan sambutan dari Ketua PSSAB DPW Tangerang Raya, sekaligus nanti dilanjutkan dengan pembacaan LPJ dan penyerahan LPJ ke Ketua DPP PSAB Indonesia. Kami persilakan waktu dan tempat kepada Ompu Ronggur Situmorang, boru Marpaung. Silakan, Ito. Syalom. Horas ma di hita saluhutna na marhahamaranggi pomparan ni ompungta, Ompu Tuan Situmorang, boru dohot bere, ibebere na adong di wilayah Tangerang Raya, Banten on. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon tingki di hita. Boi hita marpungu di inganan on, di bagasan hahipason dohot las ni roha. Mauliate ma nang di hita saluhutna pomparan ni ompungta Situmorang Sipitu Ama, boru dohot bere, anggota dohot pengurus mulai sian sektor 1 sahat tu sektor 30. Dohot di na lima DPC. I ma DPC Tangerang Raya, Tangerang Kota 1, dohot Tangerang Kota 2, DPC Tangerang Selatan, DPC Kabupaten Tangerang 1, dohot DPC Kabupaten Tangerang 2. Songon i do nang di hamu na huparsangapi hami, Ketua DPP se-Indonesia dohot rombonganna. Amanta Sudung Situmorang SH MH, dohot dainang boru Panjaitan Ompu Kerbin. Dohot jajaranna na ro tu pesta bona taon dohot pelantikan pengurus wilayah na baru. Periode 2026 sahat tu periode 2031. Mauliate ma di haroromuna amang dohot hamu inang saluhutna nang rombonganmuna. Hupasahat hami, Tuhanta ma tongtong na mamasumasu hamuna dohot hita saluhutna. Songon i do nang tarlumobi di hamu saluhutna natuatua nami. Tongtong do mandok mauliate hami di angka poda dohot panuturionmuna di hami pengurus. Mulai sian pengurus sektor, pengurus DPC, dohot pengurus DPW na adong di wilayah Tangerang Raya Banten on. Suang songon i do nang di hamu na huparsangapi hami, panitia pesta bona taon dohot pelantikan pengurus na baru periode tahun 2026 2031. Amang ketua panitia dohot sude jajaranna, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu amang inang, dohot di hamu iboto nami, lae nami, namboru nami, amangboru nami. Boi mardalan dohot denggan acaranta on, holan ala ni kerja kerasmuna do dohot basa ni Tuhan. Sahali nai mauliate ma di hamu amang inang. Las di tingki on ma hupaparhon hami secara ringkas pardalanan ni punguanta mulai taon 2021 sahat tu taon 2026, songon laporan pertanggungjawaban nami songon ketua ni punguanta. Laporan lengkapna nunga hupasada hami di buku laporan pertanggungjawaban buku anggota. Ia kegiatan ni punguanta periode 2021 2026 mardalan do sude dohot denggan. Hombar tu anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni PSSAB se-Indonesia. Adong ulaon las ni roha, adong nang ulaon habot ni roha. Ulaon las ni roha godangna 69 hali, ulaon habot ni roha godangna 95 hali. Goar-goar ni ulaon las ni roha dohot habot ni roha boi ma tajaha di buku laporan pertanggungjawaban naung dicetak jala sebahagian nunga dibagi. Organisasi dimulai periode marhobas hami, godang ni sektor, 28 sektor saat i. Jumlah anggota 653 KK dan jumlah jiwa sebanyak 2.549 jiwa. Alai di tingki periode 2021 2026 adong do penambahan dua sektor. I ma sektor Ciputat margabung tanggal 1 September 2021 dohot anggota 15 KK. Songon i nang sektor Adiasa margabung tanggal 1 Oktober 2023 dohot anggota 15 KK. Sahat tu ujung ni pengurusan nami torop ni sektor di punguanta godangna 30 sektor. Anggota godangna 715 KK, jiwa 2.756 jiwa. Artina tamba ma anggota ni punguanta di periode on 62 KK dohot jumlah jiwa 217 jiwa. Laos di periode on do jongjong lima DPC ni punguanta. I ma na parjolo DPC Tangerang Kota. Na paduahon DPC Tangerang Kota dua. Na patoluhon DPC Tangerang Selatan. Na paopathon Kabupaten Tangerang sada. Na palimahon Kabupaten Tangerang dua. Songon i do nang tata cara pemilihan ketua wilayah. Nunga diputushon perwakilan tanggal 4 April 2025 di Tangerang on, asa bergiliran ma setiap horong. Jala setiap horong naung dapot giliranna, horong i do na mamillit ketua laho manguduti manang laho manguluhon di tonga-tonga ni punguanta periode 2031, 2026 sahat tu 2031. Sahat ma giliran i tu pomparan ni daompung tuan suhut ni huta. Las pomparan ni daompung tuan suhut ni huta do na manodo amang ketua na baru. I ma amanta Krisman Situmorang, inanta boru Sitompul. Dipasahat ma tu hita na marhahamaranggi na onom nai, jala ditolopi di bagasan las ni roha, rap marsiurupan ma, rap mardalan ma, asa denggan mardalan punguan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama na adong di Tangerang Raya on. Laporan ni parhepengon ni punguanta nunga dibaen buku laporan keuangan secara tersendiri. Alai godang ni parhepengonta selama 5 tahun songon on ma. Uang penerimaan godangna 1 M 159 juta 969.646 rupiah. Uang keluar godangna 1 miliar 122 juta 83.866 rupiah. Marsaldo ma kasta godangna 37 juta, 37 juta 885.840 rupiah. Jala nunga dipasahat tu bendahara na baru periode 2026 sahat tu 2031. Songon i ma laporan pertanggungjawaban ni punguanta, pengurus nami periode tahun 2021-2026 na boi hupasahat hami tu hita saluhutna anggota PSSAB Wilayah Tangerang Raya Banten. Molo adong na hurang tingkos di laporan pertanggungjawaban nami, rade do hami dikoreksi. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Molo ompunta na parjolo martungkothon sialagundi, ia na pinungka ni ompunta na parjolo, ihuthonon ni hita na parpudi. Las ihut tusi do di hita saluhutna pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama na adong di wilayah Tangerang. Molo didok natuatua, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Molo hombar tu ulaon na tapatupa, manang dipatupa haha doli anggi doli, renta jala rap ma hita mandohoti pesta i. Molo adong ulaon dohot ni roha songon naung taulahon saleleng on di tongatonga ni punguanta Situmorang Sipitu Ama na adong di wilayah Tangerang on, sada ma hita antong laho mangulahon asa jumpang nangkining songon nidok ni endenta i. Asa sada hita antong songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa jumpang songon nidok ni natuatua antong, sisada lulu anak, sisada lulu boru, mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru. Asa didok natuatua, bintatar inna pardingdingan, simartolu pargomgoman. Horas do hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama marsipairingiringan. Tondinta tongtong marsigomgoman jala dipasupasu Tuhan. Molo tung songon on pe laporan pertanggungjawaban nami, na hurang lobi hami mangido maaf. Songon i ma na boi hujahahon hami, mauliate, partingkian hupasahat hami tu MC. Mari beri tepuk tangan yang meriah untuk ito dan eda kita, Ompu Ronggur. Terima kasih, Ito. Terima kasih, Eda. Minta waktunya, Ito MC dan adikku. Amanta raja, inanta soripada. Hitam di atas putih dengan manajemen gedung. Mangido marpangelek hami songon penanggung jawab ni panitia. Molo hubereng do annon ketua DPP naeng marende do dua lagu. Masalah kata sambutan mohon untuk dipercepat. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate, Amang. Tibalah kita akan menyaksikan acara pelantikan. Untuk itu kami serahkan kepada Bapak Sekum, Bapak Alamson Situmorang. Boan ma, Amang, acara on, pelantikan on. Ya, kami persilakan kepada Bapak Sekum se-Indonesia, Pak Alamson Situmorang boru Sinaga, ndang dohot angkang goarmu? Ndang. Salam jabi-jabi sisangapon. Udah lapar. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Sahali nai. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Ito. Tapahohom jo saotik, tapahohom jo saotik. Tapahohom jo saotik. Mungkin makanan bisa nanti dibagikan. Tibalah saatnya kita untuk pelantikan. Sebelum pelantikan, saya membacakan dulu surat keputusan Dewan Pengurus Pusat Parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna, DPP PSSAB se-Indonesia, nomor SKEP/032/DPP PSSAB/IV/2026, tentang susunan pengurus Dewan Pengurus Wilayah Parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna Provinsi Banten, DPW PSSAB Banten periode 2026-2031. Menimbang bahwa Provinsi Banten adalah merupakan salah satu wilayah bermukimnya pomparan Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna. Dua, dengan perkembangan sosial kemasyarakatan yang ada di Provinsi Banten, juga menuntut kesiapan perangkat organisasi punguan untuk melayani kebutuhan pomparan Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna di Banten menjadi satu wilayah kepengurusan. Tiga, mengingat hal tersebut di atas, maka dipandang perlu dibentuknya satu wilayah kepengurusan di Banten dengan nama Dewan Pengurus Wilayah Parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna, DPW PSSAB Banten, yang ditetapkan dalam satu surat keputusan DPP PSSAB se-Indonesia. Mengingat tona ni Ompunta Tua Situmorang. Dua, anggaran dasar dan anggaran rumah tangga PSSAB se-Indonesia. Memperhatikan telah berakhirnya periode jabatan kepengurusan sebelumnya. Dua, surat nomor 02/P/DPW PSSAB/XI/11/25 tentang penunjukan Ketua DPW PSSAB Banten periode 2026-2031 pada tanggal 30 November 2025. Tiga, rapat pembentukan susunan pengurus DPW PSSAB Provinsi Banten periode 2026 sampai 2031 pada tanggal 28 Februari 2026 memutuskan menetapkan, kesatu, pembentukan Dewan Pengurus Wilayah Parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna DPW PSAB Banten yang meliputi DPC PSAB Tangerang Kota 1, DPC PSAB Tangerang Kota 2, DPC PSAB Kabupaten Tangerang 1, DPC PSAB Kabupaten Tangerang 2, 5 DPC PSAB Tangerang Selatan. Kedua, susunan DPW PSAB Banten periode 2026-2031 sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini yang tidak terpisahkan dengan surat keputusan ini. Ketiga, DPW PSSAB Banten sebagaimana pada diktum kesatu di atas mempunyai tugas dan tanggung jawab sebagai berikut. Satu, menyusun program kerja DPW PSAB Banten, baik untuk jangka pendek maupun untuk jangka waktu panjang. Dua, mempersatukan seluruh keturunan PSAB yang berada di wilayah Banten. Tiga, meningkatkan sumber daya manusia, khususnya keturunan PSSAB yang berada di wilayah Banten. Empat, pemberdayaan sekaligus penataan di bidang sosial, budaya, dan ekonomi di lingkungan keluarga besar DPW PSAB Banten. Lima, melaksanakan tatanan pelaksanaan adat sesuai dengan kesepakatan hasil Mubes 4 tahun 2021 di Medan. Keempat, masa jabatan DPW PSAB Banten adalah 5 tahun. Kelima, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalamnya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Demikian kami sampaikan, kiranya semangat dan kerja sama kita sebagai pengurus PSSAB dalam semua tingkatan tetap terpelihara dengan baik. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 25 April 2026. Dewan Pengurus Pusat Parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna, Sudung Situmorang SH MH, Ketua Umum. Maka tiba saatnya untuk Baik, terima kasih karena kita melihat situasional, kita juga fleksibel, maka kita makan siang bersama dulu. Begitu arahan daripada panitia, maka diserahkan kembali kepada MC. Boleh kita tepuk tangan dulu buat Bapak Sekum se-Indonesia, Bapak Alamson Situmorang. Dan kita boleh tepuk tangan atas kesediaan Ketua DPP. Maka kita makan siang dulu baru pelantikan. Setuju? Ai ndang boi be hohom hita. Ndang boi be hohom, ndang tatangihon be annon ketuanta. Jadi mangan ma jo. Tibalah partingkian hita mangan. Untuk sektor-sektor, tolong dikoordinir makanan untuk setiap sektor yang sudah diunjuk oleh panitia. Dilehon hami ma kesempatan tu hamu saonari, sian saonari. Jadi sebelum makan mungkin doa lah, Amang. Dipimpin aja dulu doa ya. Ya, siap, mauliate. Siap, siap. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama. Dapot ma tingkina jumpa di ompasna songon na dihatahon ni MC-ta. Makan siang. Di hamu amang panitia nami, marsipasangapangapan ma tu hita jumolo dohot raja ni borunta. Tarlumobi tu saluhutna DPC masing-masing. Asa berkoordinasi tu sektor masing-masing. Memastikan sipanganon adong di jolonta be. Jolo dapot aja sude. pertanggungjawaban DPC terhadap sektor. Angkat tangan DPC. Nunga sahat be sipanganon tu ruasta be? So tung moru annon anggaran i, anggo hita selesai ma. Sektor-sektor, molo so dapot dope ruasna, melapor tu ketua DPC. Panitia, kebetulan ison angka natuatuanta, pastihon hita jo na sian DPP dapot sipanganon. Ketua, ketua. Natuatuanta na sian Jakarta. Adong do sipanganon dison? Sipanganon i dia? I di borunta i. Angka dongan panitia. Angka dongan panitia. Di hamuna amang panitia nami, tarlumobi ma di hamu boru nami. Panitia, pasahat hamu ma parjolo tu natuatuanta na ro sian DPP. Ala raja do nasida na ro, raja do hita na ditopot, ingkon pasangapon do nasida. Parjolo jo nasida tapasahat. Ketua panitia nami. Hundul ma hamu angka bapakku, tenang ma hamu. Unang humasinsak. Jonok ni on Ompu Tuan Situmorang ni. Satongkin nai dapot pasupasu ma hita sude. Panitia, bona taon, natuatuanta sian DPP, amang, anak ni namboru, amang boru, boru ni dainang, DPP pasahat hamu. Ai dia do, ndang do be? Indahan? DPP? Indahan ni DPP, dia do be? Indahan ni DPP. Indahan ni DPP. Maju. Bidang konsumsi boru nami, amang boru nami, parrohahon hamu sipanganon di DPP. Bidang konsumsi, amang boru nami, namboru nami, parrohahon hamu konsumsi tu natuatuanta na sian DPP. Sipanganon dope, Bapa. Natuatuanta ndang ro dope sian DPP, ndang dapot dope sian DPP. Olo. Kerja sama ma hita. Hot ma hamu natuatua nami di hundulan. Bertanggung jawab do ketua adat Tangerang. Ndang adong na hurang on. Pasahat parjolo. Molo hita hasuhuton, molo tung i kamar pe annon pe boi ma parpudi hita. Sian DPP ma jo tautamahon. Natuatuanta na adong di jolo, taparrohahon. Nunga lengkap be sude. Sahali nai tu hamuna ketua DPC. Bertanggung jawab sektor masing-masing. Sektor pastikan anggotanya sudah mendapatkan nasi. Nunga sude be, singkop be sude? Toe ma, tapahohom ma satongkin, marsipasangap-sangapan ma jo hita dohot raja ni borunta. Tapahatop, boru nami. Ai adong sipasahatonmuna tu hami hulahulamuna, partingkian on hupasahat hami tu hamuna. Boru nami, atik adong boru ni dainang sipasahatonmuna tu hami angka bapakmu, partingkian on amang boru, hupasahat hami ma tu hamu. Nion na pasahaton on, amangboru. Di hita boru, boru ni Sipitu Ama Situmorang. Asa marnatampak ma hita laho pasahathon tudu-tudu ni sipanganon tu hula-hulanta. Sahali nai hugoarhon hami di hita boru, boru ni Sipitu Ama, asa marnatampak hita laho pasahathon tudu-tudu ni sipanganon tu hula-hulanta. Nanggo apala na sian dongan angka panitia. Di hamu angka boru ni raja i, dongani hamu hami. Angka dongan boru, tuson ma hita. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Naeng ro nama boru sihabolonanta mandapothon hita. Hot ma hita na pitu i, ison ma hita. Hupasahat ma tu hamuna raja jolo na mangaturhon. Damang Amariska, boru ni raja i, boru Sinaga. Ise ma hita na mangkatahon? Jadi, ninna roha, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Ala naeng ro ma borunta mandapothon hita, ison ma hita. Suang songon i ma natuatua nami na ro sian DPP pusat. Marnatampak ma hita, Bapa. Rap manjalo ma hita di haroro ni borunta, amangborunta. Gabe ma jala horas. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi, asa singkop ma hita na pitu. Boru ni raja i, dongani hamu hami. Songon i ma di hamu boru ni raja i, dongani hamu hami angka ama. Boha, na mangarade hamu raja nami. Nunga be raja ni amangboru. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Debata, ala asi ni rohana boi hita marnatampak di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mataniari on. Dison ro do hami pamoruonmu raja nami, laho mandapothon hamu, mambuat tudu-tudu ni sipanganon na marsaudara, di halalas ni rohanta, di halalas ni roha nami, i ma di pangiring-iring ni Tuhanta di taon na salpu sahat tu taon na baru on hita, di bagasan hahipason dohot angka marhite angka pasu-pasuna, didongani pasu-pasuna, alani ro hami mandapothon hamu. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami raja nami, asa dapot ma songon nidok ni situa-tua, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na tarpatupa hami mambahen las rohamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami. Hami pe tong hula-hulamuna, naeng ro do tong mandapothon hamu. Mangarade ma hamu amangboru. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Tajalo. Ise ma hita mangkatahon? Gabe ma jala horas di pomparan ni Ompung Situmorang Sipitu Ama. Dison raja ni amangboru, boru ni Situmorang Sipitu Ama na adong di Tangerang Raya on. Na uli. Ro do hami hula-hulamuna Situmorang Sipitu Ama pasahathon dengke na ganjang, dengke na mokmok na mandilat-dilat di batu. Tangiang nami tu Amanta Debata, di ulaonta sadari on, i ma pestanta, rap sihasasuhuton do hita, pasahaton nami ma dengke on tu hamu, dengke simudurudur, anggiat ma hamu, boru nami, boru ni Situmorang Sipitu Ama, rap mudur hamu tu dolok, rap udur hamu tu toruan. Dapot ma songon nidok ni natua-tua, tintin na tinopa, godang pangarahutna, uli dohot sobuna. Molo tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami tu hamu boru nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Horas ma di hita saluhutna. Jadi horas ma, nga dipasahat be tudu-tudu ni sipanganon. Jadi kita udah makan bersama. Jadi nunga singkop sude. Laos songon i ma di hita boru. Dison nunga tajalo dengke sian hula-hulanta, molo tung hami pe hasahatanna. Oh, iya. Jadi asa martangiang hita, andorang so marsipanganon. Hupasahat ma tu damang. Udah ada ini, Amang. Udah ada, Amang, di sini, Amang, daftarnya, Amang. Sintua Amani Kristina Kristian. Ya. Boru Hutabarat. Jadi mauliate ma, ala naung dibagion do tu hita angka sipanganon, tapasonang ma, tapahundul ma di hundulanta be. Tapasonang ma. Hundul ma jo hita saluhutna. Molo nunga be sude dapotan, nga ris be sude dapotan ate. Jadi ala naeng marsipanganon ma hita. Adong dope? Nunga be nga boi tamulai tangiangta, mauliate ma di hita. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Ulahannami do ale Tuhan mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Di siala tongtong hupangkilalahon hami denggan ni basam na tongtong mangaramoti hami sian mulai pagi sahat tu tingki on ale Tuhan. Dilehon Ho dope di hami hahipason dohot hosa hangoluan. Nangkining pe ale Tuhan, nunga hutangihon hami hatam na badia i na gabe bohal di partondionnami. Tongtong ma ale Tuhan suanhon ma i tu bagasan roha dohot pingkirannami, asa tong gabe bohal ni parngoluan ni tondinami. Satongkin nai pe ale Tuhan naeng marsipanganon ma hami, naung pinarade asi dohot holong ni roham. Andorang so hupangan hami ale Tuhan, jolo pasupasu ma i, asa gabe boi bohal ni pardagingonnami. Tongtong hami ale Tuhan di bagasan hahipason dohot las ni roha ale Tuhan. Suang songon i ma ale Tuhan, di angka dongannami na torop i ale Tuhan, molo adong dope na so boi dapot mangan apala tingki on, tongtong ma baen di nasida angka dalan ni parhitean, asa boi dapot mangan songon hami apala di ombas on. Holan marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu na badia i. Amen. Jadi songon hata ni sipanganon, tintin ma na tinopa, hotang pangarautna. Songon i pe na boi tarpatupa ni panitia, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Hupasahat ma tu artis. Pakaluar hamu ma suara tolu i. Iya, sambil kita makan siang dan kita akan dihibur dari artis. Untuk itu kami undang Bang Jonar dan rombongan bersama Marhara Trio. Tahibur ma nasida sambil mangan siang. Si. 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 Ya, sambil menikmati santap siang. Gabe non, molo tung pe terlambat parmanganonta. Songon i ma jo roha di pardalanionta. Si. Nang songon i ma di angka parjambaron. Satong dibagihon. Alana rap na manganhon do hita sude. Cek. Cek, cek. Nga loja ho, inang na uli lagu, nga loja ho, humongkop hami gellengmu, huhaol ma ho, huabing ma ho, paulakhon lojami saleleng on tu anakmu. Tangiang, tangiang, oh, balga ni holongki, boi dapot, boi dapot asi ni rohami. Hasangapon i dapot tu do inang. Las roham, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Asa pe na tingkos hujur ma inna tu topi ni tapian. Tung tu dia pe hita marsogot sude mangalangka pinompar ni Situmorang Sipitu Ama. Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Tangiang, tangiang, dohot marga ni holongmi, boi dapotan, boi dapotan sininta ni rohami. Boi dapot tu do inang. Las roham, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Semua satu kali. Dainang. Lagi mangan. Angka naung sae mangan, boi marende. Hati-hati kaluar. Dison ma tarboto na murang marsipanganon. Inang na mora. Laho bohali. Lebih kencang lagi. Alah. Tepuk tangan dulu buat Korina. Mana suara ni Korina dulu, Geo? Luar biasa Korina Sipitu Ama. Inang na uli. Kembali Korama. Dainang na uli lagu. Inang na uli basa, mauliate ma. Di holongmi inang. Ai ndang na mora ho inang, manang maduma ho. Laho bohalmi huboan gelleng ho. Marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Ibu panitia. Mengkel ma ho inang, mengkel ma ho inang, di hatuaonmi. Di hatuaonmi. Mauliate, Ibu Ketua. Dison ma tarboto annon simpul marsipanganon. I do. Adong sada parende na bonggal jala tarbarita. Malo marruderude. Malo muse do i mangarda. Sitogol markaroco. Haholonganmu ma ibana. Ise ma i tahe? Sude hita. Ise on? I ma amanta Jonar Doktorandus Situmorang. I do tong. Tepuk tangan kita sudah itu. Situmorang. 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 Ala Situmorang. Situmorang. on. Asa talanjuthon acaranta. Alai angka na manaruhon dope, rade do hami manjalo. Sekali lagi, sekali lagi. Alana Sampulu Samosir do hutanta, ingkon tabo Sampulu Samosir. Horas Samosir. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asalmu, sai tondi gogoku, saleleng ngolungku hupuji ho. I do asalmu, sai tondi gogoku, saleleng ngolungku hupuji ho. Disi do husongki, pardengkeanku halumatki. Topi Sihansang, tahe merang bawang, barak topi nahan di topi. Topi Sihansang, tahe merang bawang, barak topi nahan di topi. Tahe awal huta sada, tung so pola leleng hamuna. Di parjalanan ndang sorangan, sai tu Pulo Samosir masiholan. Molo masihohot, di na tinombur tu Sibaro. Naeng togar ngolu di atas ni solu, pasorangkon ngolu tu Sibaro. Naeng togar ngolu di atas ni solu, pasorangkon ngolu tu Sibaro. Hei, hei. Horas Samosir. Horas surat huta Hasibuan. Lape amar huta sada, tu so pola leleng hamuna. Di parjalanan ndang sorangan, sai tu Pulo Samosir masiholan. Molo marujung ma, muse ngolungku sai hot ma. Anggo bangketku disi tarobongku, disi udeanku sai hot ma. Anggo bangketku disi tarobongku, disi udeanku sai hot ma. Kita masih ada pelantikan, ya. Molo naung simpul marsipanganon, asa talanjut acaranta. Nunga be. Lanjut dope on. Sesuai arahan panitia, bagaimana? Gabe, mauliate, mauliate, Amang. Mauliate, luar biasa Bang Jonar dan juga Marhara Trio. Sudah dua lagu. Tentu kita sudah makan semuanya. Ala naung mangan do sude, antong boi ma hohom hita te. Boi ma ra hohom hita. Oke. Mana partnerku ini? Mana pasanganku MC-ku ini? Ke mana dia? Oh, makan. Ayo, ayo. Beta itu, beta itu. Boru, boru ni punguan on, ase diangkat ma jo on. Ase diangkat ma jo on na juguk di jolo on. Ya, minta tolong boru. Kita bereskan meja yang ada di depan, di tengah. Mari, boru panitia. Boru panitia. Ya, pariban kami, Bapak Rahel, Bapak Nofri, mohon dibereskan meja yang ada di depan. Mohon agak cepat, boru. Alana meja on laho dipake untuk penandatanganan. Dipaberes jo, Amang, da na di jolo on. Mari, Bapak Rere. Oke, Ito, Mika, sepertinya kita akan lanjutkan langsung karena masih banyak acara tentunya. Iya. Ya, mejanya dibersihkan, Pak. Kembali kami serahkan waktu ini kepada Amang Alamson Situmorang untuk memandu acara pelantikan. Untuk itu kami persilakan Amang, abang saya Bang Alamson Situmorang yang baru pulang dari Jerman, ya. Elsa, tolong bakinya dibawa ke sini. Baik, tolong dibuat apanya? Alasnya, alas. IO. Ito IO. Tibalah saatnya untuk kita, minta dibuat alas. Mungkin yang membagi-bagi makanan atau minuman, tolong dihentikan dulu. Tolong dihentikan dulu. Ya. Baik, tibalah saatnya kita untuk pelantikan ketua DPW yang baru, yaitu Saudara Krisman Situmorang, agar dipersilakan tampil ke depan untuk pelantikan. Berita acara pelantikan, tolong Ibu Boru Situmorang dan Ketua Umum untuk tampil juga ke DPW Jawa Barat 1, Jawa Barat 2, DPW DKI Jaya. Sudah semua penasehat di Paniaran Situmorang, sekalian maju ma hamu tu jolo, maju tu jolo. Sekalian. Maju ma hamu tu jolo sekalian, Paniaran Situmorang. Penasehat? Oke. Iso mo, iso. Iso mo, iso. Ibu Wiwi sebelah sini lah, sebelah sini. Biar seimbang kiri kanan. Jadi, saudara-saudara saya yang terkasih, seluruh keturunan Ompu Tua Situmorang. Mungkin Bapak melihat pelantikan kita ini agak lain. Kenapa? Karena memang ini masalah adat, masalah keturunan Ompu Tua Situmorang. Jadi, lain daripada pelantikan-pelantikan yang biasa memang dilihat oleh saudaraku-saudaraku. Jadi, di ho pe ketua DPW yang terpilih, inilah kami semua yang datang ini. Ada dari Medan, ada dari Jakarta, ada dari Bekasi, ada dari Depok, ada dari Bogor. Ini adalah gambaran dari keturunan Ompu Tuan Situmorang na pitu i. Jadi, di ho pe ketua nami, ketua DPW na baru, botul-botullah ini disaksikan oleh seluruh na pitu i. Baik. Naskah pelantikan pengurus dewan, pengurus wilayah Parsada Situmorang Sipitu Ama dohot Boruna Banten tahun 2026 sampai dengan 2031. Bapak Ibu yang terkasih, pomparan Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, hari ini Minggu, 26 April 2026, akan dilantik menjadi pengurus DPW PSSAB Banten periode 2026 sampai dengan 2031. Karena itu, sebelum dilakukan pelantikan, terlebih dahulu ditanyakan kesediaannya. Apakah bersedia menjadi pengurus DPW PSSAB Banten periode 2026-2031? Terima kasih. Ikuti kata-kata saya. Saya bersedia menjadi pengurus DPW PSSAB Banten. Periode 2026-2031. Periode 2026-2031. Dengan segenap hati. Dengan sebenar-benarnya. Dan pikiran. Dengan pikiran. Dua. Dua. Taat dan patuh. Taat dan patuh. Pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Tiga. Tiga. Melaksanakan program kerja. Melaksanakan dan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kiranya Tuhan memberkati. hamu natuatua nami, informasi tu hami, DPC, DPC sudah dilantik. Informasi tu hami, DPC, DPC sudah dilantik. Andai kata pun DPC, DPC belum dilantik, menurut anggaran dasar, anggaran rumah tangga, yang melantik ketua DPC itu dan jajarannya, demikian juga sekretarisnya, adalah ketua DPW terpilih. Jadi atur hamu ma di kemudian hari. Horas. Saotik di natuatua nami sian DPP, unang adong annon polemik saotik di hami tadingkononmu. Na hona lantik i pe holan ketua DPW Tangerang, DPW Tangerang Raya. Angka jajaranna nangkining. Boi jo klarifikasi songon dia asa denggan annon tadingkononmu, amang natuatua? Mauliate. Jadi na melantik sekretaris di DPW dohot bidang-bidangna dohot bagian-bagiannya adalah ketua DPW terpilih. Horas. Atur hamu ma di kemudian hari. Gabe ma, songon i ma di hita hatorangan sian langsung ketua DPW pusat. Asa denggan hita annon mangkatai, na hurang lobi pe boi do hita marsipadengganan. Songon i ma, mauliate ma di natuatua nami, naung denggan pelantikan on. Hupasahat ma tu MC. Pinasahat tu MC. Pinasahat tu MC, uduti hamu ulaonta. Ya. Mauliate ma. Rombongan DPP kami persilahkan duduk. Baen gondang na, amang, manjalang, manjalang on. Tes. Baik. Tes. Baik, demikianlah pelantikan dari Ketua DPW PSSAB Tangerang Raya periode 2026-2023 telah selesai. Acara berikutnya, foto bersama. Oke, foto bersama. Foto bersama katanya dulu, foto bersama dulu. Untuk itu kita ambil waktunya foto bersama, mungkin 2 menit. Kita foto bersama dulu 2 menit. Yang mau foto dari DPP, undangan dari pusat, silakan maju. Ya, tapaisa, Mang, tapaisa. Ya, lanjut dengan DPP yang mau berfoto bersama. Mungkin 2 menit, ayo kita manfaatkan waktu karena masih banyak acara kita. Sekaligus saja sekalian kalau bisa ya, DPP sekaligus. Kita ambil waktu 2 menit, ayo. Karena masih banyak acara tentunya. Seperti yang diumumkan tadi bahwa gedung ini ada batasnya juga kita dari manajemennya. Ayo. Tapahotop, pahotop. Ayo. Ayo, Kak. Yang foto usahakan yang cantik, yang ganteng tetap ganteng bikin ya. Jangan nanti hasilnya hancur. Satu, dua, tiga, cus. Baik. Ibu-ibu senyumnya lebar-lebar, cus. Kami umumkan kepada kita yang membutuhkan uang kecil untuk ditukar. Oke, mauliate, mauliate, Amang. Kami siapkan penukaran uang di meja sebelah kanan. Yang mau menukarkan uang, kami siapkan penukaran uang di meja sebelah kanan. Oke. Jadi mauliate ma di hamuna natuatua nami naung pengukuhan tu ketua Situmorang Sipitu Ama Tangerang. Khusus bidang adat, maju ma hita tu jolo satongkin. Bidang adat, bidang adat. Jadi, inang, amang, bidang adat. Dison hami mewakili bidang adat. Atas nama ketua adat Situmorang Sipitu Ama mengucapkan terima kasih telah terlantiknya sian pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang, i ma si nomor tolu Tuan Suhut. Au amang ketua adat berbanding lurus do dohot ketua DPW. Molo adong amang adat di Tangerang 80%, i dope na taulahon. So tung ro ho amang mandompakkon dirim molo ndang dohot inang on. Ulahon ma amang, marsangap ma ho dohot ala inang on siganjang umur. Horas. Jadi kita langsung lanjut acara. Kita akan mendengarkan kata sambutan yang sudah tertunda tadi karena didahulukan dengan makan siang. Untuk itu tibalah waktunya kata sambutan dari boru. Untuk itu kami persilakan Ompu Theo Sitorus boru Situmorang. Ompu Theo Sitorus boru Situmorang, silakan. Waktu dan tempat kami persilahkan. Iya. Idia do ito, adong do tarbereng halak on, daong. Dan bersiap-siap juga masih ada sambutan di sini tiga lagi ya, sambutan dari natuatua PSSAB Tangerang Raya, dan nanti sambutan dari Ketua DPW PSSAB Tangerang Raya 2026-2031, sekaligus memperkenalkan perwakilan dari jajaran pengurus DPW, DPC Tangerang Raya periode 2026-2031. Dan sambutan yang terakhir, sambutan dari Ketua DPP PSSAB se-Indonesia. Untuk itu sambutan dari boru yang sudah diunjuk. Boru yang sudah diunjuk. Waktu dan tempat kami persilahkan untuk Ompung Theo Sitorus. Apakah tidak ada? Ompung Theo Sitorus, adakah di tempat ini? Sepertinya tidak ada. Lanjut aja ya. Kemungkinannya lanjut aja, lewat aja. Lanjut saja. Kita lanjut ke acara berikutnya, sambutan dari natuatua PSSAB Tangerang Raya, natuatua nami Situmorang Sipitu Ama. Ya. Bukan. Natuatua yang sudah ditunjuk. Natuatua yang sudah ditunjuk. Yang manakah yang sudah ditunjuk natuatua? Di amanta raja, inanta soripada, ala mandok hata sian natuatua ni Situmorang Sipitu Ama. Di dos ni rohanta na marhahamaranggi, hupasahat ma panghataion on tu amangudangku Ompu Maria Sitohang, inanta boru Manurung. Hujolo ma amanguda. Horas ma di hita saluhutna. Songon na hurang dope soara i ate. Horas ma di hita amang inang, pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama na adong di bagasan gedung on. Horas! Parjolo sahali, tapasahat ma hamauliateon ni rohanta tu Amanta na martua Debata, ala pangiringiringna di pardalanan ni ngolunta, di na mamuhai punguanta sian mulai nasogot kebaktian hita sahat tu tingki on di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha. Sian hami songon natuatua na ditunjuk ni panitia ni pesta bona taonta di apala tingki on, hami Ompu Maria Sitohang, inanta boru Manurung di wilayah Tanah Tinggi Tangerang. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu parjolo natuatuanami na ro sian DPP se-Indonesia. Mauliate ma amang inang, dipasahat rohanami di haradeon ni rohamu. I ma na mangalantik songon taonta di apala tingki on. Mauliate ma dipasahat rohanami ala kegigihanmu patureturehon dohot padimposhon i ma pesta bona taonta di bagasan tingki on. Ni ompunta Ompu Tua Situmorang na adong di Tangerang Raya on. Saotik 184. Ndang adong dope dakdanak di hami, lagi sedang mengandung. Disi ma hupulai hami punguanta na adong di Tangerang Raya on, jala ketua waktu i amanta Siringoringo Siallagan Mujahid. Jala au ma wakil ketua pada saat i. Dung marpiga taon amanta Siringoringo Parjalan Mujahid pinda ma tu Jakarta, gabe au ma manorushon. Asa adong songon di hita punguan ni Tangerang Raya on, unang gabe tumpang tindih. Adong sejarah ni punguanta di Tangerang on. Jala dung mardalan hami di Tangerang, sanga ma mogok manang maradi. Dung ro ma muse amanta Partaruman Negara tinggal di Pondok Makmur Jatiuwung, ditorushon ma muse punguan Situmorang di Tangerang Raya on. Sian i ma mardalan lanjut sahat tu bagasan sadari on. Jadi i ma na boi hupatorang hami songon mula ni punguanta na adong di Tangerang Raya on, asa sude hita parbinoto, asa sude hita parsidohot. Jadi mauliate ma di angka ketua-ketua umum na manorushon sahat tu sadari on, mauliate dipasahat rohanami, songon sipungka punguan hita, hami di punguanta di Tangerang on, mandok mauliate bolon godang tu hamu angka ketua-ketua na manorushon, ala boi do dipadimundimun hamu punguanta on songon i balgana. Sampe mar-700 KK hita nuaeng on, Tuhanta ma na palumehon angka damena di hita dohot pasupasuna, lumobi ma hahipason. Molo tung pe songon i na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Horas ma, mauliate. Mauliate ma di amang natuatuanami dengan sambutannya. Martopat jo hita tong, martopat jo hita. Sambutan selanjutnya, itoku bacakan sambutan selanjutnya. Sambutan dari Ketua DPW PSSAB Tangerang Raya periode 2026-2031 sekaligus Cok. Syalom. Horas ma di hita sudena. Horas. Parjolo mangido ahu asa hadir nian dison angka pendamping-pendampingku. Rap hita jongjong dison. Wakil-wakil, sekjen, nang songon i non bendahara. Olo. Jadi angka ketua-ketua, wakil ketua ma jolo. Hubacahon da, Dispen Situmorang boru Sinaga, Ama Rizka. Sian hahadoli nami. Nomor 2, Tunggul Situmorang boru Simbolon. Patoluhalion, Sintua J. Situmorang boru Purba. Nomor 4, Sintua Johnson Siringoringo boru Butarbutar. Batubara. Batubara. Lima, Doktorandus Makmur Sitohang boru Sinaga. Onom, Lamhot Sitohang boru Naibaho. Pitu, Remsan Sitohang boru Simanjuntak. Asa hadir ma hita dison sudena. Jongjong hita. Suang songon i non sekretaris 1, sekretaris 2. Bendahara 1, bendahara 2. Asa rap hita dison, sada do sa. Bendahara. Sekretaris, Sintua Tunggul Sitohang, SE boru Sitanggang. Ingkon dohot ma. Dohot ma inanta. Asa itanda punguanta on hita sudena. Ai hamuna do angka mewakili. Sekretaris 2, Lamhot Sitohang boru Naibaho, Ama ni Anjal. Dohot do angka inanta da. Bendahara. Mangisi Hutabalian boru Situmorang. Bendahara 2, Sintua Lamhot Tua Marojahan Simanjuntak boru Siringoringo. Ison ma hita jongjong sudena. Nga lengkap hita sude? Adong dope na hurang? Nga be? Hah? Sian tua suhut. Ama Rut. I do? Ai dia do. Ama Rut, boru Purba. Sian tua suhut, ro hita tuson. Ah? Termasuk ma molo boi nian dong ma sudena na lima DPC. Ro ma hita tuson, DPC. Goar-goar. Ketua-ketua DPC. So ma hita. Tole ma. Tole ma sia. Olo, olo, para. Mauliate ma di hita, on ma sudena hami tim kerja nami. Jadi mangido hami tamiang sian hamuna sudena. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhan Debata pardenggan basa i, marhite Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Ala Ibana do na mangalehon di hita pasupasu, hasehaton, hadameon, dohot las ni roha, angka ngolungolu pe na siap ari. Jala boi hita sude pomparan ni Ompu Tua Situmorang, Situmorang Sipitu Ama, boru bere, wilayah Banten Raya on sehat-sehat. Alani i, mauliate di hita sudena, parjolo hita mandok mauliate tu Tuhan. Suang songon i, jala mandok mauliate do hami tu amang pendeta nami na pinarsangapan, na pasahathon hata na uli, hata na denggan marhite hata ni Tuhan i. Sai anggiat ma i na nipasahat ni amang pendeta nami boi manjadi bohal di pardagingon dohot di partondion nami. Nang songon i di hita, di hami sudena, khususnya Situmorang Sipitu Ama on. Suang songon i na pinarsangapan undangan nami, Ketua DPP PSSAB se-Indonesia. Suang songon i sudena angka uduranna, nangkin hubereng ndang diundang hami alai ro do halak i sudena, termasuk Jawa Barat, Bekasi, Depok. Sai dison sudena marboha bahenon ma hamuna natuatua nami di hami par-Tangerang on. Hami nangkiningan dohot nang unduranmuna i non, pesta bona taon nami Tangerang Raya Banten on, dohot melantik hami pengurus. Kebetulan nangkin holon hami do, holon ketuana do na hona lantik. Alai tetap do anggo hami berdiri dison sudena, ala sada do hami di bagasan ulaon on. On ma pengurus nami Tangerang Raya Banten on. Sai tongtong ma mangido hami, jala marsianjuanjuan hita angka na marhahamaranggi di hahurangan nami, penyambutan nami. Hurang denggan tu hamuna nangkiningan, di hita na marhahamaranggi, tongtong ma hita marsianjuanjuan. Di na laho mulak pe hamu annon sian gedung on, mulak tu bagasmuna be, didongani Tuhanta, diberkati sude dohot keluarga. Suang songon i na pinarsangapan Ketua DPW PSSAB periode 2021 sahat tu 2026. Wilayah Banten atau Tangerang Raya. Sude ma jajaranmuna mangalehon gogo dohot pingkiran selama 5 tahun mardalan denggan. Sai dilehon Tuhan ma Debata, dilehon Debata ma di hamuna pasupasu, dilehon hasehaton. Jala hami mangido tongtong dukungan laho mamajuhon punguanta on. Tetap do hami mangido di hita asa denggan punguanta Situmorang Sipitu Ama on tu joloan on. Suang songon i di hamu angka natuatua nami, paniroi, penasehat, dohot bidang adat Situmorang Sipitu Ama, asa tongtong mangalehon saran-saran memajukan Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya Banten on. Nang di hita na marhahamaranggi, naung seha be, jongjong be naung angka periode naung lewat dohot angka nuaeng on, pos roha nami. Sude hami na diparsangapi hami, mulai sian hahadoli nami, Raja Lumban Pande, Raja Lumban Nahor, suang songon i tua suhut ni huta, dohot Tuan Ringo, Dori Mangambat, raja i tubungna dohot bona ni omak. Tarlumobi na jongjong on di hita dison, pos rohanami. Ingkon tongtong sada rohanta hu dolok tu toruan. Asa sisada lulu anak, sisada lulu boru, jala taingot ma tongtong tona ni ompunta Tuan Situmorang, Situmorang Sipitu Ama, unang muba, unang mause. Suang songon i ketua DPC, DPC Tangerang Banten on, lima DPC na pinarsangapan, asa menjadi pendukung perpanjang tangan tu sektor-sektor masing-masing na nipimpinna. Jala selalu berdampingan dohot pengurus DPW wilayah. Dan kita segera memperbaiki khususnya anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Jadi, unang asal jongjong hita, hamuna khususna. Ingkon mardistribusi ma hamuna, khususnya di las ni roha pe na, nang di dolok ni roha. I ma dohononku tu hamuna hita ketua-ketua DPC. Suang songon i ketua dohot pengurus sektor. Pengurus sektor, 30 sektor kita. Ingkon boi hita saling mendukung. Palimun-limunhon punguanta on. Hamu do tombak, tampuk ni punguanta on. Tidak mungkin DPW i, pengurus ni DPW i mardalan molo so adong do sada rohanta. Pos rohangku, anggo sektor tetap berdistribusi. Maju sektor. Maju terus. Siap. Salam hormat nami tu hamu sude keluarga besar sektor. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Horas, horas. Tarlumobi ma dohonon nami tu hamuna panitia pesta bona taon. Naung loja manghobasi, mangalehon roha pingkiran dohot angka materi, boi marpesta bona taon, marlas ni roha jala mardalan denggan. Tuhan Debata ma mandongani hamuna tongtong. Amin. Amin. Mauliate. Horas. Mauliate. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hita sude Situmorang Sipitu Ama boru bere. Asa marboha bahenon ma hamuna sude na lobi hurang pangkataion nami. Sampulu jari-jari pasampuluhon, pasampulusadahon simanjujung. Simanjujung. Hami mangido panuturion tongtong tu hamuna sudena. Hami pengurus terpilih periode 2026, 2031, mandok mauliate. Songon hata ni natua-tua ma na mandok, marsiamin-aminan songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suat ni robean. Satahi saoloan, marsianju-anjuan di hita haha maranggi, Situmorang Sipitu Ama, boru bere, Tuhan Yesus mangaramoti hita tongtong. Amin. Situmorang boru bere, jaya, jaya, jaya. Jaya. Horas. Horas. Martopak hita, martopak jo hita sude. Luar biasa. Luar biasa ketua terpilih ya. Tema, hundul ma hamu amang. Mauliate ma, hundul ma damang tu tempat duduk semula. Luar biasa ya, Ito, ya. Ada semangatnya berapi-api ya. Semangat ya, pengurus. Mudah-mudahan DPW ini makin luar biasa, sektor-sektor makin mantap dan makin kompak. Ya, horas. Oke, Itoku, kita lanjutkan ya acara kita ya. Mari kita lanjut. I do, tapaisa. Hundul ma muse amang, di inganan naung disediahon nangkin. Duduk dengan tenang. Lam tabo do hasadaonta ba, songon na lam tenang do. Gabe habegean do hami mangkatai. Mauliate ma di hita saluhutna. Tibalah saatnya kata sambutan dari Ketua DPP, Bapak Sudung Situmorang, SH, MH, dan Ibu Nila Panjaitan, Ompu Garbin, waktu dan tempat kami silakan. Baik, momen ini juga sekaligus nanti akan ada penyerahan ulos cenderamata kepada Ompung McNG Sitohang boru Sagala. Kakak. Weh. Si Jonar, Jonar. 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 Buat tuson donganmi, buat tuson grupmi. Unang hundul do hamu disi. Ro ma muse natuatuangku, rombonganku sian DPP, DPW, so rap hita dison sude. Dohot di hamu pe angka paniaran ni Situmorang, dampingi hamu ma amantamu i jolo on. Jadi molo nangkiningan, pahatop hamu, pahatop hamu, alana acara on berlangsung sampai jam 10 malam. Jadi tapahatop ma. Marsitiop inanta be da. Unang holan borngin itiop hamu inanta i, siang-siang pe itiop hamu da inanta i. Itiop be inantana. Nangkin kan nga hubaen contoh. Yang mana, Bu, yang mana suaminya? Jadi, saudara-saudaraku yang terkasih, keturunan Ompu Tua Situmorang, molo nangkin adong kata sambutan sian ketua na lama, bapakku Ompu Ronggur, ro ma tuson bapa, rap ma hita dison. Boi do inong tuson? Oke, molo bapa, rap hita dison. Nga adong kata sambutan sian bapa Ompu Ronggur, nga adong muse kata sambutan sian DPW terpilih. Bah, ulala, marende ma jo hita ate. Anggo dison, on Situmorang do sude on, parende on. Jadi, baen ma Jonara, so marende hita jolo, asa tahibur jo sude. On ma keturunan Ompu Tua Situmorang. Baen ma lagu, molo naeng marjoget, marjoget da, molo naeng martopak, martopak. Baen ma lagu Tarpaima. Sian alogo i adong na mandongani ho disa. Itogo sian jala paradongan, ndang sala molo gabe uda ho. Parbege ahu ma muse da hasian. Adong di baoa i na so adong dia. Dilehon do tu ho na so tarlehon ahu. hita. Tarima di sada hatorangan. Unang sian ala didok ho. Ndang buruk au na tarpaima ro. Molo laho pe ho, ndang gabe ambatanku, manang na gabe buruk au tu ho. Ala ias ni ari do, sangkana na ummago. Unang baen di parala-ala. Naposo, siap-siap. Satu, dua, yo. Dapat. Luar biasa. Tarhini. Di sada hatorangan. Dapothon au satongkin pe ito. Unang sian ala didok ho. Ndang buruk au na tarpaima ro. Ndang buruk au na tarpaima ro. Ai au paling patuh tu natuatua. Alana dibisikkon Ompu Ronggur tu au, tambai jo sada nai anggai laguna, inna. Didokkon imana, baen ma jo lagu Anju Au. O, pangidoan ni Ompu Ronggur do da. Anju Au, Anju Au. Cek, cek. Sadari on masihol au tu ho. Sadari on lungun au tu ho. Mansai dao ho sian au, gabe lam ganda sihol i. Saonari hurimang-imang muse. Sude angka, sude angka pambahenanku na tu ho. Godang na sala na hubaen, gabe dao ho sian au. Anju ma au, sai anju di sude angka salangku. Anju ma au, sai anju di sude pangalamonku. Gabe sai marsak na mambaen ho. Gabe sai buruk na mambaen ho. Gabe dao sian au. Semua, sai anju ma. Anju ma au. mambaen ho. Hamu angka dongan na jolo na ate, naeng mangkatai saotik pe saotik. Jongjong ma hamu, olo do hamuna? Oke. Sabotulna adong do nangkiningan manjalo lagu, alai laguna Mardua Holong. Udah, tokka ningku tehe. Jou, ninina na pitu i, didokkon. Hari ini, today, kalian adalah anakku. Hari ini, kalian panggillah saya bapakmu. Dan mulai hari ini, kalian bertujuh kakak beradik. Nomor sada, nomor dua, nomor tolu, sampe nomor pitu. Molo disungkun hamu tu ahu ise nomor sada sampe nomor pitu, nunga malo hamu isi sian ahu. Alai i ma tona ni ompungta i 600 tahun yang lewat. Ninina, cicitnya. Supaya betul-betul ini khusus untuk pengurus dan seluruh keturunan Ompu Situmorang harus betul-betul menjiwai ini. Ai ulaon hahomian do na binahen ni Ompunta Tuan Situmorang. Pada saat itu juga, dipatingkot-tingkotna tungkotna tu tano i. Jala tubu sampe saonari tungkot i non, tubu, digoari ma i jabi-jabi sisangapon. Diboto hamu do, di dia jabi-jabi sisangapon i? I ma di tugu ni Ompu Tuan Situmorang di Urat. Nion ma fotona. Nion ma fotona. Saya ambil ini pada waktu Paskah. Alana tingki Paskah, mulak do ahu tu huta, tu Samosir, biasa ma ziarah. Jala mampir ahu laho tu tugu ni Ompu Tuan Situmorang. Sengaja hufoto, on ma jabi-jabi sisangapon. Artinya apa? Inilah lambang persatuan kita. Inilah bukti nyata. Mulai sadari on, dipatingkot tungkotna jala tubu. Pertanyaanna saonari, molo so adong berkat Tuhan, molo so adong hahomion di sini, apa mungkin dari segi ilmu pengetahuan tubu tungkot? Ndang mungkin kan? Tapi kalau Tuhan menghendaki, dipatingkot tungkotna on tubu sampe saonari, ini sudah berumur 600 tahun. Porsea do hamu sinon, on ma hahomion ni Tuhan i tu hita, tu keturunan Ompu Tuan Situmorang. Aso lebih percaya hamuna, adong abangku dison, Manganar Situmorang. Molo on, di samping ni tugu i do jabu ni natuatua on, tingki dakdanak natua on sai marmeam-meam do disi, di jabi-jabi sisangapon on. Jala mulai tubu ibana sampe saonari, tong do songon i jabi-jabi sisangapon i, ndang matua, tetap remaja. Ini maksudnya apa? Ini maksudnya supaya kita selalu satu kesatuan. Itu artinya salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Artinya salam persatuan dan kesatuan. Jadi sampai kapan pun harus begitu. Intona do. Makanya selalu saya, kalau jumpa dengan seluruh keturunan Ompu Tuan Situmorang, saya berkewajiban untuk memberitahu ini kepada semua kita. Jadi di hamu pe, ketua na baru, pengurus na baru, camkanlah itu. Kalianlah yang terpilih dari yang terpanggil. Ya. Molo kepengurusan di parmargaon on, adong do istilah ni abangku Manganar on mandokkon, molo rugi sian pisang, mangomo do sian gaol. Hape sarupa do pisang kan dohot gaol. Alai molo rugi sian pisang, mangomo do sian gaol. Artinya, molo dibuat tu Alkitab, jadilah penyalur berkat, maka kamu akan terberkati terus. Itulah artinya. Jadi saudara-saudaraku yang terkasih, pengurus dan seluruh keturunan Ompung Situmorang, camkanlah semangat jabi-jabi sisangapon itu, semangat persatuan dan kesatuan. Molo adong na hurang lobi, itu biasa dalam kakak beradik. Dan ini adalah contoh nyata. Inilah fakta persatuan dan kesatuan itu. Tungkot itu tumbuh sampai sekarang dan sudah berumur 600 tahun. Ai molo hamu angka na malo, angka na pintar, molo pohon mungkin 100 tahun pe nga mate kan? 75 tahun pe nga mate. Tapi ini pertanda bahwa selama-lamanya jabi-jabi sisangapon itu tumbuh dan berkembang di hati kita semua. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas. Salam persatuan dan kesatuan. Horas, horas. Jadi, ndang au na mangkatai da, na ro i do na mangkatai mungkin. Nah, i ma taringot tusi. Selanjutnya, ala lagu on, nga siap-siap lagu i. Lagu on untuk pengurus. Dan terus terang, pada tahun 2021, pada saat itu Covid, saya dilantik jadi ketua umum PSSAB se-Indonesia. Dan pada saat itu juga situasi kurang inilah karena situasi Covid. Nah, pada saat itu juga untuk membangkitkan semangat artis kita yang legendaris, Bung Tora Situmorang, menciptakan lagu ini. Karena itu, saudara-saudaraku yang terkasih, ketua DPW yang baru tampil ke depan. Ketua DPW yang baru tampil. Ketua DPC, kawan-kawan DPC. DPC, DPC, ketua DPC, ketua DPC tampil ke depan. Kita akan bersama-sama menyanyikan lagu ini. Judulnya Tiop Ma Tumpalmi. Tolong kawan-kawan DPC. Maju, maju. Jalo ma Amang holong ni Sipitu Ama i, na manono jala na tarpillit manguluhon parsadaanta i. Sai dipargogoi Tuhan Debata ma ho. Jalo ma i, dipasipas ma ho Amang. Hasabaron ni lambok ni na pardompahanmi, haserepon nang uli ni hadirionmi manjaoi di roha na risi. Halojaon do na naeng siulaonmu. Pos ma roham di haburjuonmi. Horas ma ho Amang mangulahon siulaonmi. Padimpos ma nasa sudena i. Pasaorhon ma holong na sian Tuhan i. Sipitu Ama i nang leleng tahaholongi i. Horas ma ho, horas ma ho, mangula si. Horas ma ho, horas ma ho, horas ma ho, mangula siulaonmi. Mauliate ma. Terima kasih kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih. Silakan kembali ke laptop. Duduk ke tempat duduk masing-masing. Duduk yang baik, ya. Mauliate ma. Ya, kami persilahkan buat Kami persilakan turun. Boleh ke tempat masing-masing. Mauliate ma, Amang Ketua Umum PSHB se-Indonesia, Bapak Sudung Situmorang, SH, MH, dan jajarannya. Mauliate ma. Amang Ketua Umum sepertinya ada memberikan cenderamata, Mang. Baik, jelas. Jadi pinasahat ma tu panitia, adia bidang adat i. Jadi di bapa niba, di bapa niba Ompu Enji, di bapa niba Ompu Enji, ro ma tuson laho pasahathon kenang-kenangan hita songon cenderamata tu amanta ketua, Ompu Kervin Sudung Situmorang, MH, SH, MH, dohot Inang boru Panjaitan. Dison ma damang. Las dison ma hita tong, angka hita na tua-tua dohot angka pangurus, asa tadongani damang Ompu Enji dohot Inang boru Sagala. Di hamu panitia nami, boan hamu ma tuson ulosta. Ison ma ra bapa, ison ma. Ison do na rohangku ate, ison ma. Oke, ison ma, oke. Jadi, songon on ma da mangadop tu angka situan na torop. Jolo bereng hamu tangkas, unang sala mangalean. Baik, Amang dan Inang, yang sedang kita saksikan adalah penyerahan cenderamata kepada Ketua DPP yang diserahkan oleh Ompung Makenzi Sitohang boru Sagala. Mauliate, santabi bolon di hita na tua-tua ni Situmorang Sipitu Ama na adong di Tangerang on. Molo tung ahu pe amang, di bagasan dos rohanta, songon na mangkatahon do pasahathon ulos songon tu uluan ni PSSAB se-Indonesia, ndang na patudu hamalongku amang manang na pajolo gogo. Ala naung di bagasan dos ni rohanta do. Jadi songon i ma amang ketua umum. Di bagasan dos ni rohanami, hami pomparan ni ompunta, Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama, manang PSSAB na adong di wilayah Tangerang. Pasahathon songon kenang-kenangan amang tu damang, naung didalani damang hutanami on, songon na malantik pangurusnami untuk periode 2026 tu 2031. Anggiat pininta ni ulaon on. Pangidoannami tu Amanta Debata, sai tubu ma di hami pomparan ni Ompu Tua Situmorang na adong di Tangerang on, anak na olo marsiajar na gabe pangajari, anak na olo mangihut na gabe pangihutan. Alani i amang na tua-tua, saur matua ma damang mangulahon ulaon on na padimun-dimun punguan ni Situmorang Sipitu Ama on. Ala hubege nangkin bulan 7 inna berakhir periode pertama ni abang. Alani i pangidoanku dohot gomos, uduti damang ma jo sampe periode kedua. Uduti damang ma jo. Pangidoannami ma on sian Tangerang. Pangidoannami ma on amang sian Tangerang. Molo berarti 5 taon dope damang. Au leleng au. Matua, matua parorot angka pinompar ni ompu i Tangerang on. Alani i asa se-Indonesia on amang tong ma parorot periode 2026 tu 2031. I ma pangidoannami sian Tangerang on. Dison pasahatonnami ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. On amang ulos ragidup, ulos punsa. On hasahatan ni on biasana sampe tua do amang. Alani i pasahat hami ulos on tu ho amang, saur matua ma ho dohot angkangku Inang boru Panjaitan. Ndang bah, ai uhum do na mangkatai amang. Anggo padua-dua hita boi ma i. Alai ala jolo ni Sipitu Ama do on, mala hudok dainang di. Haha ni uhumhu do ho amang. Ndang boi tardo hau amang na tua-tua pangidoanmi. Alani gomos hupangido tu damang dohot pangidoan ni wilayah Tangerang ma on ate. Saperiode nai pe amang, molo tung dia. Ate amang. Hamu angka par-DPP molo adong calon na maju, jolo sungkun kamar, sungkun tu Tangerang. Molo adong na maju, ingkon secara aklamasi do natuatua on di periode kedua. Da, molo adong na maju suru hamu, jolo marsungkun hamu Tangerang. Ala naung ilantik Tangerang i ma untuk periode kedua ni. Inna damang ma, ate. Alani amang nami na malo. Ai tung dia amang, adong na suhar songon na mangalapa ihan, husor songon na mangalapa manuk. Alani amang, hupangido tu damang, aso sahala rajahon damang jo. Mauliate ma amang pande nami. Didok natuatua, talo inna maralo dongan, monang maralo musu. Baen damang ma amang gondang simonang-monang i. Tajalang ma, tajalang. Jadi, di bapakku dohot inongku, mauliate ma di sude haburjuon hamuna, sehat-sehat ma hamu bapa da, dainong, dohot ai di Ompu Ronggur. Oke. Oh, pajonokon. Ya, terima kasih. Horas, oke. Mauliate. Jadi, mauliate bapa da. Sehat-sehat bapa. Ai marboto dope. Songon on ma molo ganteng, saya minta foto terus. Alana hita badua tong bapa ganteng, jadi godang na foto-foto. Oke, mauliate inong da, mauliate bapa da. Baik, terima kasih. Jadi di hamu pengurus. Molo diulosi hamu au, hamu pe ingkon ulosonku do. Alana hamu 24 jom untuk berbakti keturunan Ompu Tua Situmorang. Alai na hupasahat on, holon pertama, molo tude angka ketua sektor menyusul ma da. Alai na hupasahat on untuk pertama, bapakku Ompu Ronggur, di jolo ma ma. Ndang pola dohot ina-ina, alana ndang ulos na hulean on. Ama-ama ma. Molo ina-ina i annon borngin pe dilului hamu. Terus paduahon, ketua DPW na baru. Sekretaris ni Bapa, Ompung, ise do sekretaris? Ise? Ompu Jenep, Ompu Jenep ro tu jolo, Ompu Jenep ro tu jolo. Holan damang ma. Sekretaris ni mana? Sekretaris na baru. Molo ina-ina, ndang pola dohot inang, hutul jo muse. DPC na lima i tampil tu jolo. Tampil. Sekretaris Amang Ronggur, dohot sekretaris ni on, ketua DPW na baru. Pato, pato. Alana ulaonta on sampe jam 10 borngin on. Ai dia. Jadi di hamu 30 sektor kan, berarti ketua sektor i 30. Menyusul pe tu hamuna da. Tu halak on ma jolo, halak on do jolo baenon 17 halak on sampe 24 jam. Bagi ma, bagi. Bagi ma tu. Langsung ibuka, langsung ipake. Sementara dison. Molo di sana na buka hamu, buka hamuna. Langsung ibuka, langsung ipake. Buka, langsung ipake, dison da. Langsung. Langsung ipake. Pato, pato. Buka langsung plastikna, langsung ipake. Molo ibuka hamu annon i, ndang pola boha i. Alai so hubereng do ganteng-gantengmuna i, boha do ganteng-ganteng. Pato, pato, pato. Pato, pato. Oke ma da. Jadi, ba siap-siap ma hamu, nga hulehen jengketmuna bah. Kecuali molo Ompu Ronggur. Jadi siap-siap ma hamu da. Karejo 24 jom, padimbun-dimbun siminit ni Ompu Tua Situmorang i. Ate. Jadi molo tu ketua panitia, ai dia ketua panitia? Ketua panitia dohot tu sektor-sektor na 30 nai menyusul da. Fotomuna dope hami. On do lambang ni Sipitu Ama. Alana molo hubaen pitu songon on, boi do bebas hamu da. Alana ompung na pitu i nuaeng adong do dison i. Lengkap do dison nuaeng i. Molo ompung nomor 3 hubereng, isan do imana senyum-senyum. Oke, nunga be? Nunga be? O, naeng dohot do be sekjen. Ai dok do, ai hebat do bang ketua on. Ai molo iba bang holan borngin do ilului. Oh, i do hupikir. Oke. Video hamu da, molo hudokkon salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Kembali ke tempat duduk yang baik. Baik, beri tepuk tangan yang meriah. Jadi songon on jo bang jo. Ai tu sektor sahat. Ai dison hami bidang adat do ba. Tong do 34 jom hami. Parrohaon on ma ate. Hulehen annon daftarna ate. Bidang adat. Asa olo annon goar nomorna. Ba olo sektor parongko, hami bidang ada 36 jom. Parrahon. Boi ma, boi, boi, boi da. Pokokna komunikasi ma hamu tu ketua DPW na baru. O, bidang adat. Adat perkawinan do da. Ya, pinasahat tu MC. Udah kita ulang tak? Baik, Amang dan Inang, kita akan lanjutkan acara kita. Berikutnya adalah ucapan terima kasih dan dedikasi kepada pendiri dan mantan ketua Punguan Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya. Dengan hormat kami panggil untuk maju ke depan Amang T.H. Siringoringo, almarhum Ibu boru Sitompul, Ama Magref. Mohon maju ke depan. Yang kami sebut namanya langsung maju ke depan. Masih banyak acara kita. Yang disebut namanya mohon perhatiannya, yang disebut namanya langsung maju ke depan. Yang kedua, kami panggil dengan hormat Amang Ephorus Doktorandus Tumpal Situmorang, boru Sinaga, almarhum Ompung Gianina. Oh, maaf. Amang Evangelis Doktorandus Tumpal Situmorang, boru Sinaga, almarhum Ompung Gianina. Bolehlah yang disebut namanya langsung berdiri, Amang. Langsung sini biar ketahuan, biar langsung cepat ya. Yang ketiga, Bapak Anggiat Sitohang, SE, Ompu Enji Sitohang boru Sagala. Natuatua nami, langsung ma maju, Amang, masuk. Yang selanjutnya, Amang Pahala Sitohang, SE, boru Siahaan, Ama ni Eros. Langsung maju ma tu depan. Yang kelima, Amang Doktorandus Tumpak Situmorang, boru Rajagukguk, Ompu ni si Gabriela. Yang berikutnya, Doktorandus H. Situmorang, boru Sitinjak, Ompu Alendra. Maju ma. Yang ketujuh, Amang Sintua Remaja Situmorang, boru Marpaung, Ompu Ronggur. Yang kedelapan, Ketua Adat Situmorang Sipitu Ama, almarhum Nyonya Situmorang boru Samosir. Ini yang ketujuh, mohon tim KSB Situmorang Sipitu Amanya ikut juga maju ke depan. Nanti menyertai Amang Ompu Ronggur. Mohon PIC-nya langsung dipersiapkan semua yang kami sebut. Baik, silakan menghadapnya ke pintu utama ya, Amang dan Inang. Mohon dibantu, mohon dibantu panitia, biar cepat. PIC yang sudah diunjuk di lapangan, ayo mohon dibantu biar prosesnya langsung cepat berjalan. Apa semuanya sudah lengkap? Sudah semua lengkap di depan? Baik, mungkin kita bacakan ulang lagi ya, Ito ya. Yang pertama tadi, Amang T.H. Siringoringo, almarhum, ya. Inang boru Sitompul, Ama ni Magref. Lalu yang kedua, Evangelis Doktorandus Tumpal Situmorang, boru Sinaga, almarhum Ompung Gianina. Yang ketiga, Amang Anggiat Sitohang, SE, Ompung Mekenji Sitohang, boru Sagala. Yang keempat, Amang Pahala Sitohang, SE, boru Siahaan, Ama ni Eros. Silakan. Jadi, Bapa ma Sabulan Siamun, kebetulan 16 tahun lebih merangku adat. Jadi plus pernah pe ketua, sekalian penasihat adat, asa Bapa ma ison. Asa pas. Jadi molo tung i siamunmu pe Bapa na ketua adat do imana, Bapa da? Oke, Bapakku da. Jadi hupasahat ma tu hamu natuatua nami, marsiaturan ma hamu, mamereng hita di partingkian. Ise? Tu inang, halak inang do au. Bidang adat. Marsiaturan ma, raja jolo. Damang Ama Rizka. Ai dia do Bapa? Hampir mago. Jo, marsiahaan hita. Dibuat be pasanganna. Pasanganna. Tu arringo, tu arringo. Pahatop hamu, Bapa. Pomparan ni Ompung tu arringo. Maju, Bapa. Jadi, tu Bapa, pomparan ni Ompung Raja Julu. Anggo on, ala pengurus do sebenarna on. On sebenarna organisasi do, holan dainang on do dohot damangan bidang adat. On do na borat. Ai anggo organisasi memang, on ma boratna tu hahadoli. Marpanungkun ma au, Bapa, na pasahathon tu hahadolinta. Jadi hupasahat ma, ndang barani hami ni masahathon ulos tu hahadoli nami, hupasahat ma tu dahahang, dahahang ma na manuturhon. Tu bapakku, Pak Nella. Tuson jo ho, Bapa na burju. Ah, pasahat hamu ma tu bapa on. Lehon ma, lehon hamu ma tu bapa on sada. Sak hitam. Oh. Oke, baik. Bapa nangkin tu dia do, Ompu? Oke. Oke, berarti Tu ama niba, amanta. Sada nai, tu bidang adat, tu bidang adat. Adia ama ni kani ai. Na, Bapa, hatahon ma. Jadi, tapahohom ma. Nga lengkap be sude? Nunga singkap? Adong dope? Jadi, tapahohom ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian, di inganan partungkoan na uli on, parmeaman ni anak, parembasan ni boru, sigomgom nasa pangisina. Di hamu angka bapakku, molo tung ahu pe na mangkatahon sian ketua adat, holongmuna do i tu hami, molo tung ahu pe dipajolo angka bapakku. Inong bapa na burju, dison. sian las ni roha ni organisasinta i, na nirahut ni holong, pasahatonnami ma songon cendramata. Ndang na mangulosi hami inong dohot hamu bapa, holan tanda cendramata do on di kepemimpinanmuna na mamungka ulaon on. Molo tung pe so totir hujahahon, hujouhon, huhatahon tu hamu angka amongku dohot inongku, uli jala las ma rohamuna. Sotung manarita hita, molo adong pe nuaeng goret-goret na tamba, khusus tu damang Ompu Kenji selaku bidang adat. Pos ma roham bapa, sotung manarita ho molo tung adong pe di angka goret-goret ni panitia na hurang. Mangido satongkin waktu secara khusus tu inang boru Samosir. Inang, au raja parhata au, ndang na pinitodo ni Silumban Nahor. Pomparan ni tuan suhut do na manodo au manjama parsumbu buangku. Alai laho ma damang i maninggalhon hita saluhutna. Pos ma rohamu inang. Badan ni damang i do naung laho. Anggo adat siulahonon ni mangolu do saleleng ni lelengna. Tung songon on pe inang, haroronami mandok mauliate tu saluhutna hita saluhut, las ma rohamuna. Las ma rohanta, amang pandenami, pande na hinaholongan. Naeng pasahathon cendramata ma hami tu pengurus pendiri Situmorang Sipitu Ama dohot penasehat adat nang songon i bidang adat. Asa baen ma jo amang na hombar tusi. Baen damang ma. I do. Hatop dipasahat, ase hatop pasupasu i ro. Horas, horas. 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 Ala adong do KSB sian panitia, asa singkop. Asa singkop idokkon panitia nangkining. Oh, KSB ma. Horas ma bapa. Masuk ma hamu tu ingananmuna. Secara khusus untuk KSB. KSB. KSB asa maju ma KSB. KSB, amang inang, pahatop hamu inang. Ketua, sekretaris, bendahara, KSB. Asa maju. Bereng hamu anakta ni. Bapa uda, Pak Kania ngomong melulu, kami mau nortor ninna. Nga sude be au be. KSB, KSB. I do. Oh, ketua. Dohononmu do hatam saotik ate. Dohonon ma hatam saotik. Oke. Ro inong, pahatop inong. Jadi manga, singkop be, KSB. Pahatop hamu. Tapaisa amang, pahatop hamu. On ma hebat ni Situmorang Sipitu Ama on. Itaonton do marsahit holan mangkophop punguan na bolon i. Sai sehat ma ho inong. Jalo ma hasangapon on. Jadi mauliate ma di hamu amanami panitia nang di hita saluhutna. Songon i do nang di hita na marhahamaranggi, secara khusus ma di hita pangurus 2021, 2026. Molo tung holan KSB pe na dapotan, na rap dapotan ma hita saluhutna, uli jala las ma rohanta ate amang. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna natuatua nami KSB. Molo tung pe songon on singkatna holong ni roha ni panitia, dipangido panitia tu bidang adat. Abang, ama ni Kania, ingkon au do pasahathon tu Ompu Ronggur. Molo tung pe pomparan ni Raja Are au, na jongjong do Sipitu Ama. Tung songon i pe bapanta on na ro, inong, las roham inong ya. Molo adong dison songon sipalas roha, didok natuatua dalan tu parmonangan hatubuan ni kopi songon togu di dalan. Ndang boi annon hamu mangan di dalan nanggo apala marsikopi. Songon i ma ate amang, las ma rohamu. Pande nami, baen na hombar tusi. Las ma daging, las ma dohot tondi. Mangarade ma hasuhuton panitia. Panitia, mangarade ma hamu. Luar biasa do panitia. Luar biasa do panitia on, ai holan pengeluaran do dison. Baen amang MC nami. Oke, kita lanjut ke acara berikutnya, penyerahan beasiswa untuk anak per sektor. Diserahkan ketua panitia kepada masing-masing ketua sektor. Mohon ketua sektor supaya maju. Dengan hormat kami panggilkan ketua sektor, 30 sektor untuk menerima beasiswa yang nanti akan dibagikan ke anak-anak di sektornya masing-masing. Mohon ke depan. Ketua sektor mohon maju ke depan. 30 sektor, 30 halak, hatop ma hamu amang tu jolo. Opat dope, 26 halak nai, 26 orang lagi ketua sektor. Semua ketua sektor. Ya, sude ketua sektor tuson. Manjalo tu angka ianakhonta. Dua, opat, onom, pitu dope. Ya. Sude ketua sektor. Ketua sektor, 30 sektor ini. Asa bagi hamu annon di sektorta. Masuk ma angka ketua sektor i, asa lam ditanda. Olo. Asa ditanda. Na penting mewakili ma sektor. Asa ditanda ketua umum angka ketua sektor on. Ise ketua umum? Oh, sekretaris. Bisa agak mundur, amang, berdirinya. Agak mundur. Asa boi ibereng ketua umum wajahmuna, agak mundur. Mundur. Ya, 30 sektor. Ipoto annon, ipoto. Nga be, marsiberengan jo, ise na sison? Nga ro parbonang. Abang, amang yang di paling ujung, mohon mundur, mundur, mundur. Paling ujung mundur, soalnya ketua umum di sana. Mundur, mundur, mundur. 30 sektor. 30. Oke, molo boi diurut sektor sada. Molo Kotabumi sektor 10. Asa tangkas taboto. Iya. Sektor sada ise do? Sektor 10 Kotabumi. Sian on, sian on, sian on. Sektor sada sian on. Langsung ikut. Sektor 10 Kotabumi. Idia sekretaris dison, Kotabumi 10. Iya, hah? Oh, Perumnas opat. Sektor dua, iya, ni on. Sektor tolu ise? Karawaci. Asa lam taboto annon di grup i son. Sektor Karawaci ise son? Iya, ni on, abangan. Ro, ro, abang. Ya, Tangerang Kota sektor opat. Sektor opat, Tangerang Kota. Ya, ni on, ama ni, ya. Ama ni Angel. Ampera. Ampera, Ampera. Ampera, ni on, ya. Terus sektor onom. Sektor enam, sektor enam. Oke, Tanah Tinggi. Pitu. Merapat ke kanan, amang, merapat, amang. Ciledug, ya, merapat ke sini, ke sektor ini, ya. Ualu, ualu. Ualu. Ise? Merapat, amang, tu siamun hamu, siamun, siamun. Terus, terus. Keroncong Permai, ni on. Pasar Kemis. 10 ate, Kotabumi ate. Ya, di Kotabumi son. Baru 11. Binong Permai, ni on. Uda. Ya, ni on, uda. Binong, terus Binong. Bonang. Bonang. Ya, ni on. Ompung. 13. Ya. Ise, sektor goarna? BSD. Ise son? Serpong. Per kota. Oh iya, nion. Abang on. Balaraja, nga ison. Citra, ise son? Imana? Nur, ise do hita? Hah? Salembaran. Dia udah Grace. Ya udah. Iya, nion, Bapak udah. Rajek. Ah, nion. Puri Permai. Ya, ison. Sisauk. Ya, nion. Ama ni Elpani. 20 Sisoka. Wah. Tiga Raksa imana? Oh, jalan, jalan, imana? Olo. Mustika. Lanjut. Royal. Ise Royal? Ide Royal. Bapak si Kiki. Geser, geser kanan, kanan. Royal, Bapak si Kiki. Lancang kanan, lancang kanan. Ai, i pe ro, ai, boi ni mana ulusna. Hatop. Aung gua au, hutandai do halak on deba. Iya, Taman Walet, nion. Sepatan. Jombang. Ah, nion. Boi dope tu kanan hita, tu kanan, otik nai boi dope tu kanan, bergeser. Parung Panjang. Bergeser tu kanan, saotik nai boi dope. Ke kanan. Ho do? Apa? Oh, dang. Ah, Parung Panjang i dia. Parung Panjang. Ro do kan? Iya. Patut, Babu. Merapat sedikit ke kanan, posisi ke kanan dikit, dikit lagi. Rapat ke kanan dikit, ke kanan, kanan, kanan. Ciputat, ya. Parung Panjang, MPH, Ciputat, Adiasa. Nga dapot, nga be? Pinasahat tu panitia. Nga ison sude. Marurutan. Ya. Jadi songon i ma di hamu angka bapakku, pengurus sektor. Sian las ni roha ni punguanta, marhite-hite panitia. Adong do dipatupa, molo tung songon on pe, unang mangkurangi di rohamu angka bapakku pengurus sektor. Rap do hita manghobasi di tonga-tonga ni punguanta tong, tangiang marsitangiangan asa margogo hamu laho manguluhon di sektor DPC sahat tu ginjang ate. Antong, dipasu-pasu Tuhan ma hita, andorang so dipasahat di hamu parmusik nami. Baen damang ma musik na hombar tuson amang. On ma pamintana. Ya, tapasahat ma. Tapasahat ma. Tapasahat ma. Tapasahat ma. Masahat. Ya. Horas. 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 Pinasahat ma tu ketua bidang adat. Jadi, songon i ma ate. Ala hamu do. Ai au pe ketua do au tong. I do. Na pajago-jagohon do au hira bos. Maksudhu, angka rewel do i paniarana i. Ai sipata do manjalo angka iuran hita disonggahi parjolo. Marlambas roha ma hita ate. Na patuduhon goar ni ompungta i do hita. Horas ma, denggan ma hamuna di ingananmuna. Lehon hamu ma tu anakta na berprestasi. Molo dakdanak do imana, simbur ma ima magadogan, sobung lulu so pura-pura, penggeng saur matua. Sai dapot ma angka hapistaron di parsikola. Pasahat hamu ma, annon. Horas, horas. Na manguduti ma muse, ala waktu do nunga songon na terlewat otik do nian. Alai andorang so dihatahon hami, saya serahkan dulu kepada pihak panitia. Jadi, tibalah saatnya acara panortoron. Baik, acara manortor ini ada protokolnya dari Ketua Adat DPW PSAB Tangerang Raya. Jadi, waktu dan tempat kami berikan kepada Ketua Adat. Terima kasih. Nang songon i ma di hita. Mamereng hita di partingkian. Dapot ma hita di tortor. Marsiaturan ma hita. Ala dison do damang panitia bona taon. Damang ma na manggora natuatuanta. Pasahat ma. Molo pasahat on mannon tu ahu, hujalo pe annon muse. Hamu panitia i ma santong manggora. mau nasuhut dulu. Enggak. Yang bilang ke siapa? Bilangnya ke siapa? Jadi di hamu natuatua nami, ala parhobas dope na manortor somba nami di hamu natuatua nami, mangido marpangelek hami, asa panitia ma jo, satongkin do hami. Las on ma sebagai contoh tu sude DPP, DPC. Songon dia na binaen ni tortor ni panitia, ha? Panitia? Nga ulang. Jadi songon i ma amang pande nami. Ala naung tapungka do ulaon na hom na manjalo tua ni gondang. Molo tung pe parhusor parjongjong ni panortorta, ndang mauliate. Panitia KSB, non, non. KSB DPW. Ai jadi, songon i ma asa talanjuthon acaranta, asa maju ma tu jolo, panitia pesta bona taon, baru KSB. Maralaman do hita langsung, maralaman do hita langsung. Dison ma hita marbaris. Dohot KSB lama. KSB lama. Di natuatua nami, Ompu Ronggur. KSB lama. Baru DPC Kabupaten Tangerang dua. Holan ketua, atas nama DPC Tangerang dua, hanya ketua. KSB DPC Tangerang dua. KSB DPC Tangerang dua. Maju ma tu jolo. Asa dison hita. Ama ni Bintang. Boan tuson perangkatmi, Bamuda. Baru dohot KSB DPW na baru. Tangerang Raya. Oh iya. Oke. Berarti holan na lama do ate. Hah? Nunga, nga lengkap be sude nangkin. Panitia, baru KSB DPC Tangerang dua, ketua, sekretaris, bendahara, baru DPW periode lama. Asa tabuat ma garis barista. Nga i ginjang hamu antong. Di toru ni DPW ma antong. Olo. Cibuluk. Dongani hamu hami boru nami sian Citra. Oke, oke. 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 Jadi, dos ma rohanta, dos ma rohanta, molo na mangido gondangta, tapasahat ma tu Ama ni Kaniate. Jadi, nunga be? Sisada tortor do hita da. Amang pande nami, pande na hinaholongan. Batara Guru Humundul Gatara Uru pandapotan partarias na malo. Dison jongjong do hami na natuatua nami, tarlumobi ma di panitia nami. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma margogo. Parsarsaran na marlundu, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Paraek parutian, parpinsur sipirumata, horbo pelepeleanna. Asa marmula do na denggan, marmula do na uli, marmula songon gondang, marujung songon tali. Baen di hami amang gondang mulamula i. Gabe amang pande nami. Si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, pajujung-jujung pinggan di hos ni mata ni ari. Tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari. Jari-jari sampulu na marsiganjang-ganjangi. Amang pande nami, atik adong na hurang di pambahenan nami, di pamerengan nami, tarlumobi ma di haradeon ni panitia nami, di angka pamerengan, di angka pangkataion ni na manghobasi ulaon on. Jumolo hami mangido maaf tu saluhutna natuatua nami, tarlumobi tu Amanta Debata, baen amang gondang somba i. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga dioloi raja i pangidoan nami. Sai martinangi ma Amanta na martua Debata, sai dipasaorhon ma pasupasuna i tu angka panitia dohot natuatua nami. Asa marliat gabe ma hami amang, marliat horas. Nibuat tano liat, bahen ma pinggan pasu. Baen amang pande nami na malo gondang liat-liat, Tuhanta ma na mamasumasu. Baen amang pande nami. Molo sahali mangaliat pe naung uli ma i ate. I do, marsiaturan. I do, i do, sahali mangaliat. I do, i do, i do. I do. I do. Baen bortorhon namboru. Nga loja hamu na manghobasi ulaonta on. Songonari ma tingkina. I do, laos songon on ma annon bentukna, laos songon on. I do. Patangkas ma namboru, nga loja ho ma na manghobasi ulaon ni angka bapakmon. Mauliate. I do. Tung las ma rohamuna panitia nami. Molo tung pe hitung-hitung waktu hita di panortoran on. Nah, Abui, bertahan ma, bertahan ma. Bertahan ma, Abui. Oke. Angka na manawer ma masuk. Oke. Horas, songon i ma gondang nangkining, atung adong di angka pambahenanmu panitia, nunga hujalo be marhite-hite gondangta minta maaf. Asa siboru puas, siboru Bakkara. Dung sae puas, so ada be mara. Baen ma jo amang pande nami, gondang sirampang dua belas i. Asa marjoget jo panitia on. Baen amang na malo. Boi ma, marhaliangan ma, marsijalangan hamu, marsimaap-maapan. Hoju ma, dapothon, dapothon. I do, ihuthon hamu inna. Tu ise hamu mangkatai na hurang na manghobasi on. Dapothon hamu sonari. Hoju ma. Mangarade ma hamu natua-tua nami na sian DPP. Dapot ma tingkina. Tu hamu amang. I do, Epakson. Nunga sude be? Oke. Tio do aek ni Tao Toba, tinatap sian hasahatan. Uduti ma amang gondang sitio-tio. Pasahat ma tu hasahatan. Rap ma horas ma hita tolari. Horas, horas, horas. Sukses panitia. Hupasahat ma tu hamu natua-tua nami. Natua-tuanta na ro. So la ilot-iloti andok hita molo hu Jakarta. Panitia, ro hamu tuson. Panitia. Hampir sala au. Ai molo hu Jakarta sogot au olo nama sudah hononna au. Ai ndang adong na manomu-nomu. Isok hita. Atur hamu. Di hamu natua-tua nami. Ala raja do hamu amang na ro, raja do hami manjalo. Hot ma hamu di tonga-tonga nami, naeng manomu-nomu ma panitia nami. Di hamu ketua-ketua sektor, antor dihubungi anakhonta, dakdanak. Dapot ma tingkina, habis panitia, habis DPP. Dakdanak. DPP dan rombongan, tolong agak cepat, agak cepat. Na pinangido muna tu angka natua-tuanta so parjolo hita. Pahatop hamu, pahatop hamu. Ini mah, langsung nama. Di hita na sian DPP, DPW dohot paniaran, asa tuson ma hita. Mohon juga setelah tortor ini, mohon persiapan tortor anak-anak dari TK sampai SMP, mohon ya. Oh. Udah dia, Mak, dia. Nggak apa-apa lah. Jadi songon i ma di hamu panitia nami na adong di PSSHB Tangerang Raya, Banten on. Andorang so huuduti hami amang, parjolo hami mangkatai tu pargonsi nami. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Ndang dope hudok hami nunga diboto ho. Memang ndang piga songon ho. Alani i amang, ro hami dison rombongan sian DPP, DPW DKI, DPW Jawa Barat, dohot DPW Jawa Barat 1 dohot Jawa Barat 2. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan, digokhonmu tu DPP, marhara ma DPP laho tu hami. Asa diboto pengurus naung terpilih di DPW Tangerang Raya on, hami na ro sian DPP do amang. Alai nata pe huboan hami goar ni DPW. Alani i amang, ala ro ma hami nuaeng didok natuatua Poltak Bulan Simanggule, marbona taon ma DPW Tangerang on dohot hami ma ulae. Alani i, baen damang ma, mulamulahon damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang gondang mulamula i, asa marmula do na denggan, marmula do na uli. Alani i di hami pinompar ni ompu nami Situmorang Sipitu Ama di seluruh portibi on, asa ditambai Tuhan ma di hami angka pasupasuna. Amang pande nami, naeng mangaliat ma hami, asa liat parhorasan, liat ma nang panggabean tu hami saluhut pinompar ni ompu nami. Antong baen damang ma Raja Sakti on. Horas, horas. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang gondang liat-liat i, asa liat ma parhorasan nang panggabean tu hami saluhut pinompar ni ompu nami Situmorang Sipitu Ama, tumpahon ni Amanta Debata. Amang pande nami, ala ro ma hami dison di las ni roha ni DPW P1B Tangerang Raya Banten on, adong do huboan hami songon tanda ni las ni roha nami. Asa didok natuatua, tinutung tanduk marbau holi-holi, godang sibutongbutong, otik sipir tondi. Molo tung songon on pe na boi hupatupa hami, asa las ma roha ni panitia saluhut dohot angka natuatua na adong di Tangerang Raya on. Alani i amang, laho pasahathon silua ma hami tu amanta dohot inanta panitia. Baen damang ma gondang husip i. Usiphon. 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 Marhusip. Usiphon. Usiphon. Horas. Mauliate ma amang pande nami, nunga sahat silua nami, songon dalan nami manumpahi panitia na adong di DPW Tangerang Raya on. Ala khusus pangidoan ni sian DPP, ingkon marjoget do inna on. Antong, baen damang ma lagu na marjoget i, alai dohot ma sulim. Asa tungkot jom, na malo manlotom, baen ma amang parmusik nami na binotom. Jogethon, jogethon. Mauliate ma amang pande nami. Nunga tung padenggal tangan hami dohot padenggal gonting. Alani i andorang so hupasahat hami gondang hasahatan nami, hupasahat hami ma parjolo tu Ketua DPW DKI pasahathon hata na uli hata na denggan. Ai dia, Doktor Budi. Antong hupasahat hami ma. Ima? Oke ma. Antong na uli ma jala gabe, amang pande nami. Gabe. Asa didok na tua-tua, aek na tio tinahu tu panuhatan, baen damang ma gondang sitio-tio, las padomu ma tu gondang hasahatan. Baen amang, baen, baen. Persiapan untuk tortor anak-anak. Horas, horas, horas. Songon i ma amang panitia nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu na tua-tua nami, inang nami na ro sian DPP. Mangkorhon tu na uli ma antong songon sakti-sakti na pinasahat ni damang i. Tangiang ma sian hami amang. Demban na tubu jonokhon ni huta Siharbangan, bulung na imbolak binaen napuran. Horas ma hamu amang di pardalanan, horas sahat tu tujuan. Hipas-hipas ma tutur sisolhot na di jumpangan. Horas, horas, horas. Sahat ma tortor, perjanjian antara DPC dengan BPH. Tidak boleh nyawer anaknya sendiri. Setuju? Ya, tidak boleh nyawer anaknya sendiri. Harus semua disawer. Oke? Nanti melingkar ya, boru ya. Melingkar. Jadi molo boi margeser saotik. Ai torop do anak ton, omang si minik ni si Ompu Tuan on. Di parrohaon be anakkonta i. Sotung so manortor. Sotung so manortor. Hira-hira boi dope digeser sasaotik. Tu hamu amangboru nami, khususna panitia. Ase margeser jo saotik harosinta on tu pudi. Ase siap anakkonta on. Jadi sambil mengatur barisan anak-anak, sambil mengatur barisan anak-anak, kita panggilkan dulu artis kita ya, biar agak terhibur juga. Untuk Marhara Trio, kami persilakan sambil panitia diatur anak-anak yang paling kecil di depan, yang tinggi di belakang ya. Ayo, ayo. Dan semua harus kebagian. Bagi amang inang yang mau tukaran duit, ada di sebelah kanan kita. Ada duit receh. Mauliate, mangkatai pe sawer do mangkatai. On ma ketua umum on. Mauliate, abang ketua umum, selamat jalan. Ya, abang, mauliate bang, mauliate, selamat jalan. Sehat-sehat sampai di rumah. Kembali kami ingatkan, yang paling kecil di depan, tolong diatur. Tolong diatur. Dan kalau bisa yang ngatur dua tiga orang aja. Jangan semua mamanya ngatur ke sini, nggak muat. Iya. Kasih dua tiga orang aja ngatur, mamanya tinggal duduk tenang di sana. Yang SMP agak mundur. Yang Kalau ikut mamanya nggak muat kita. Oke. Mundur. Mundur, boru, dikit lagi, boru. Mundur ke belakang dikit lagi, boru. Sini, Anaknya 100 orang, kalau ikut mamanya 200 orang, repot kita. Kasih aja panitia yang nunjuk. Ya, ayo, ayo. Ayo. Dua. Makanya ibu-ibunya jangan di situ berkelihatan anak-anaknya, Pak. Coba, kecuali anaknya. Aku lihat di sini bukan anak-anak semua itu yang di lorong itu, orang tua semua. Jadi ribet jadinya. I do, i do, i do, i do. Mangamuk be artista. Molo artista on mangamuk berarti pakaluaronon na suara. Tolong informasinya yang jelas. 10 sektor kah? Tolong diinfokan ke sini panitia. Biar jangan marsigulut, semua kebagian. Ya. Ayo, mundur, mundur. Berbaris, berbaris. Berbaris boru, berbaris boru, sini, sini, sini. Kalau orang tuanya ikut ngantri, bisa-bisa kita kayak di mana ini? Ini supaya cepatnya ya, bukan marah MC-nya, supaya cepat. Kalau begini nggak bakal selesai. Bagaimana panitia, berapa sektor yang akan manortor ini? Tadi informasinya ke MC dari TK sampai ke SMP, itu informasinya ke MC. Bagaimana ini? Saya serahkan kepada tim panortoron, unang rudut. Nah, siapa yang seksi panortoron ini? Sambil menunggu kita tampilkan artis Marhara Trio. Come on, oke. Marhara Trio. Ada perubahan, ada perubahan. Sektor 1 sampai sektor 10 dulu. Lima. Sektor 1 sampai 10 dulu maju. Aduh, boruku ini banyak kali, boruku ini, aduh Tuhan. Luar biasa Situmorang. Ayo, ayo, ayo. Sektor 1 sampai sektor 10. 1 sampai 10. 1 sampai 10. I do, 1 sampai 10 ya. Karena kalau sekali semua nggak muat, nggak muat lapangan kita ini. Oke, SMP keluar dulu, secara khusus SMP. SMP boruku, maafkan Bapak Uda ya. SMP nanti. Oh, berarti sekarang SD. TK sampai kelas 6. Alai siap hita te, denda ni gedung. Yang penting anak kita bahagia. TK sampai kelas 6. SMP mundur dulu. Ayo, ayo, yang merasa SMP luar biasa. Tidak nyangka. Wow. Berarti yang SMP keluar dari barisan, yang SMP nanti gilirannya, Mang. Nanti abang-abang SMP. SMP keluar dari barisan nanti. Nah, SMP keluar dari barisan. TK sampai kelas 6 SD. Wow. SMP keluar dari barisan. Yang nortor TK sampai kelas 6 SD. I do, angka na tua-tua. Tagoi anakkonta i. Iya, SMP. Iya, SMP. Ayo, ayo. Yang SMP boleh duduk dulu. Ya, yang SMP duduk dulu ya, duduk dulu. Abang-abang yang SMP, kakak-kakak, duduk dulu ya, Bang, Kakak. Nanti ada gilirannya, semua pasti dapat. Yang merasa masih udah SMP, duduk dulu, duduk dulu. SMP, SMP duduk dulu ya. Angka inanta, ibotonami, molo adong do ianakkonta dakdanak, mungkin tu jolo ni pargonsi ma, asa ianakkonta on i jolo. Na diabing anakkonta i, dison ma. Iya, iya. Angka na mangabing dakdanak. Na mangabing dakdanak, mungkin di belakang, di belakang. Ayo, mundur dikit, mundur dikit. Mundur dikit, boru. Mundur dikit, mundur dikit. Ini hanya tu na tua-tua nami. Molo tadok ndang muat, memang ndang muat. Molo do isi do hamu angka na tua-tua nami. Paloas hamu ma dakdanak i ro tu jolo. Ukuran mulai santangta tu gellengta. Asa muat. Oke, yang di belakang mundur lagi, yang di belakang mundur lagi, yang di belakang mundur lagi. Oke, berbanding lurus, berbanding lurus. Ikutin, yuk, ikutin. Yang sebelah kanan ikutin barisan yang ada di sebelah kirinya. Ayo, mundur lagi, kasih jarak. Barisan ketiga mundur lagi. Satu. Oke. Iya. Lurus, lihat ke sana, lihat ke sana, berbanding lurus nggak? Kelihatan nggak? Nah, ikutin barisannya, ikutin, ikutin. Oke. Ikutin lagi. Ayo berbaris. Berbaris, berbaris. Yo, boru. Yo, inang. Yo, boru. Ikutin, boru. Ayo geser. Ya, mundur dikit lagi. Ya, oke, Op, tahan. Oke, mundur, Adek. Mundur, Adek, ke belakang. Mundur, boruku. Mundur, boruku. Lihat sebelah kanan, lurus. Mundur lagi, mundur lagi. Lurus, lurus, lurus. Jadi tu angka inong nami, asa mundur ma jolo. Loas hamu ma jo angka gelleng, tajongjong jo bagak jo imana. Unang jo itaha jo, tahapit nasida. Jadi di luar ma jo angka inanta, kecuali na manggendong. Mundur ma jo hamu, inang. Mundur ma jo angka bapa niba dohot angka inong niba. Mundur ma jo. Mundur ma jo, mundur ma jo. Lean hamu dalan tu anakhonta i. Bergeser ma jo hita, bergeser. Talean ruang tu anakhonta i. Unang masuk be disi, asa tor hatop anakhonta on. Baen, baen. Susun, susun disi. Nunga be, mundur jo, alana molo dakdanak marjoget, sude do annon digoyang. Mundur hamu nang dohot ina-ina annon digoyang. Mundur ma jo, mundur. Mundur ma jo. Oke. Mundur saotik, mundur saotik. Jangan saling nyenggol ya, jangan saling nyenggol. Ayo. Oke. Nga, boha? Tokkin aja, bete, ase. Angka inanta on do, pos ma rohamu, inang. Sarupa do mararangkon hita. Ai ingkon manortor do halak i sude. Boruku. Oh, ditemani mama nanti, nih, mama sini. Oke. Oke. Nga boha? Adia, amang ketua adat. Ada mereka nih. Artis, artis, langsung tu artis. Mula-mula ma jo, amang. Gabe, amang, gabe, gabe. Baen, amang, gondang mula-mula i. Gabe, amang. Baen, amang. Mula-mula ma jo, amang, pete ro artis. Gabe, amang, gabe, gabe. Ayo. Hupasahat ma tu artis. Baen hamu ma lagu ni anakhonta on. Gabe na uli. Asal masahat. marbellian. Alai sude na gelleng hira ndang jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon dia. Na so tarihuthon ahu pe haroan, ndang bona sangka disi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan magodang nai. Hugogo pe mansari arian manggodari, laho pasikolahon gellengki. Na ingkon do sikola satimbo-timbona, singkat ni na tolap gogongki. Marholi-holi pe ahu inang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi pargonarian. Anakhonki do hasangapon dia. I do, sangap tu budi, sangap tu budi. Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Amin, haleluya. Sahat tu budi be hamu, sahat tu budi. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Semoga berbahagia. Balik ke tempat, boleh di luar. Uangnya simpan ke bapak ya. Soalnya kalau ke mama itu investasi bodong. SMP, SMP. Ayo, ayo, ayo. Dipercepat, Inang. Dipercepat, boru. Masuk SMP, biar kami hitung dulu apakah bisa digabung dengan kakak-kakaknya nanti, ya. Yang SMP masuk dulu. Taboan ma anakhonta i, nga kari ingat. Di aula ma. Ya. Boan hamu ma inang anakhonta i. Baik, Amang dan Inang, sambil anak-anak remaja kita maju ke depan mau manortor, kita akan melakukan undian door prize, ya. Jadi anak-anak remajanya silahkan diatur di depan. Kita akan melakukan undian door prize. Kami bacakan dulu aturan door prize-nya. Kami bacakan dulu aturan door prize. Door prize yang diundi adalah nomor anggota per KK. Yang diundi di dalam door prize adalah nomor anggota, nomor anggota per KK, ya. Jadi, di tangan panitia itu sudah ada nomor anggota semua anggota dari 30 sektor. Sudah kami serahkan, nanti nomor itu yang akan diundi. Nah, nomor yang keluar, nomor yang keluar dapat dilihat di layar. Jadi kita tidak akan bacakan nomor yang keluar. Nomor yang keluar dapat dilihat di layar. Door prize-nya terdiri dari hadiah hiburan dan hadiah utama. Hanya hadiah utama saja yang pemenangnya ditampilkan ke depan. Hanya door prize hadiah utama saja yang pemenangnya harus maju ke depan. Kalau hadiah hiburan, dilihat nomornya keluar, silahkan orangnya datang ke meja panitia. Meja panitia ada di sebelah kanan gedung. Silahkan datang melaporkan diri dengan menunjukkan kartu identitas, bisa SIM, bisa KTP, untuk membuktikan bahwa yang datang itu adalah pemenangnya. Begitu ya, Amang dan Inang. Jadi, yang diundi adalah nomor anggota. Nanti dilihat saja di layar nomor anggota mana yang keluar. Kami akan undi per 10 nomor. Kami akan undi per 10 nomor. Hadiah hiburannya berupa voucher belanja dan alat-alat elektronik. Hadiah hiburannya berupa voucher belanja dan alat-alat elektronik. Hadiah utamanya ada tiga buah, yaitu Mas Antam. Nanti akan diundi di akhir acara. Jadi pengundian grand prize-nya atau hadiah utamanya yang tiga, yang Mas Antam, akan diundi di akhir acara. Begitu ya, Amang dan Inang. Baik, anak-anak remaja kita sudah siap. Mari kita saksikan lagi tortornya. Yang mau menyawer, monggo menyawer lagi. Makasih, Bou. Yang SMA keluar, yang SMA keluar, ya. Ini SMP khusus. Siap ya? Mula-mula ma amang pande nami. Ayo. Halo. Baik. Amang dan Inang sambil dilihat pemutaran door prize-nya. Boleh sambil dilihat. Oke, mari kita manortor bersama Marhara Trio. Baen laguna i. Ro ma hita, tabereng ma angka naposo on. Pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Ini jogetnya boleh ya, bebas ya, bebas. Kita nggak harus manortor. Ekspresikan dirimu sepuas-puasnya. Ayo. Tapahisa, tapahisa. Ya. Ia de nona makin gaga bikin kakak jadi suka. Dulu ade rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. Kakak lia de tambah manis, pulang rantau dari mana? Aduh, ade nona jantan lalu pasang gaya depan kakak. Kakak jadi jatuh, kakak tak bola balik. Lia ade nona e, semakin menyala e. Kakak hati susah, ade bikin kakak bete. Tidur malam bola balik, sejak kakak lia ade. Aduh Tuhan ampuni. Aduh Tuhan ampuni. Ade lewat lorong depan rumah, kakak jadi sampe-sampe mood berubah. Semangat tiba-tiba gara-gara ade nona. Ini bidan dari timur siapa yang kakak lacak kau lama. Barang itu tra pakai lama. Langsung tanya di kau mama. Ternyata ade nona kau puna Maimunah. Eh, Maimunah, eh, lucunya. Kakak harap bisa satu rumah. Kalau terima sapu cinta, kakak janji kita langsung nikah. Tangan di atas. Onde udah jalan itu bana, dena kau ilalana sarupa itu, deh hanya tokit mancalia udah. Aco maba-maba, dulu dena ila suko mancalia udah bakawan, raso-raso ko ado, tapi dena diam kawan. Oh, aduh, aduh, ini anak gagal lai. So bale Jawa tambah beling aja lai. Kayak semakin beda, bibir merah-merah, aduh mama. Mama ini siapa punya anak dulu masih kicik-kicik-kicik. Sekarang bale Jawa makin cantik. Oh, perfect sekali, asli bidadari dari langit. Kalau jadi dengan gede kakak semua mabuk kau, pasti kakak ni ada jodoh su. Ni sosoro imam boro. Liar makin gaga bikin kakak jadi suka. Dulu ade rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. Kakak liar tambah manis, pulang rantau dari mana? Aduh, ade nona jantan lalu kasang gaya depan kakak. Kakak jadi jatuh, eh. Kakak tak bola balik. Lia ade nona, eh. Semakin menyala, eh. Kakak hati susah, eh. Ade bikin kakak bete. Tidur malam bola balik. Sejak kakak lia ade. Aduh Tuhan ampuni. Apa Ica? Lupa nama tapi masih ingat rasa. Rasa yang dulu pernah ada. Waktu untuk sama-sama, lupa wajah tapi masih ingat. rasa. Sayang cinta lama so anjor, lama so ancor, yang baru lebih gacor. Yang lalu biarlah berlalu, kita cari orang baru. Adoe, cinta lama so babu. Buat apa kita pusing, orang lama kalah rating. Goyang mending, yang penting jangan sampai. Lapor ketua. Monitor ketua. Monitor ketua. Sa mau panggil, tapi sa lupa ko pu nama. Karena yang di kepala cuma ingat rasa. Rasa yang dolo, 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 rasa polo, polo, polo. Sekarang su ganti bantal polo. Lalu kini cuma bisa dada, dada sayang, eh. Luka lama so anjor. Lapas pigi deng dada, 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 sayonara, eh, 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 eh. Sa masak nasi dalam bambu, kar bakar kayu, buas batu sa kase bye-bye, kisah lalu sa kase hai-hai orang baru. Lapas hati sapa taru, buka hati for yang baru. Kubur sudah masa lalu yang berlalu. Soba aku, tor monitor ketua. Anggota mau lapor ketua, kondisi lagi gacor ketua. Yang ini baru bilang ketua, my trip mantan hancur ketua. Sudah jangan kau atur ketua, kau bukan lagi donatur. Skakmat selesai main catur. Lupa nama tapi masih ingat rasa, rasa yang dulu pernah ada. Horas, horas. Mamereng partingkian do. Lapor ketua monitor. Memang, apalagi angka ianakhonta las do roha nian. Alai mamereng partingkian, songon i ma jo asa taoduti angka ulaonta. Tole ma. Molo adong na naeng mansawer, hatop-hatop ma. Unang jolo laos ale sai baru hita. Iya. Iya, baen ma amang. Amang dan inang, door prize-nya yang menang boleh dilihat di running text. Di running text di pada layar ya. Boleh lihat di bagian bawah nomor mana yang keluar door prize. 10 door prize kurang. Oke. Ia, tu angka ianakhon ate, songon i ma. Sai adong tingki na lehon haduan. Jadi kembali ke tempat duduk masing-masing. Angka ari na mangihut, tutul ma muse. Kembali ke tempat duduk masing-masing. Panitia, rade ma hamu dison angka panitia i. Laho menyambut haroro ni DPC Tangerang 2. Tangerang. DPC Tangerang 2. Manomu-nomu ate. Panitia manomu-nomu DPC Tangerang. Nga i dia ketua DPC? Kan panitia Tangerang 2 do, bahasa apa? Sanan, iya. Tangerang 2 ita. Tangerang 2. Tangerang 2. Jadi tangkas dijou hamu amang protokol nami, Tangerang 2 do manang Tangerang 1? Tangerang 2. Mauliate. Songon i ma di hita DPC Tangerang 2. Di na onom sektor nai. Di na onom sektor nai asa maju tuson. Panitia, panitia. Agak untorop hita, agak untorop. Songon on ma i. Ison ma marbaris. Oh. Oh, na uli, na uli. Molo tung na gabe Tangerang 1 pe. Iya. Na uli. Pokokna Tangerang 1. Jadi molo Tangerang 1, panitia tiga sektor. Andok hami manomu-nomu to. Hah? Hamu ma jo manomu-nomu panitia. Oh, i do? Iya, hami ma jo naeng ro. Oke. Jadi Tangerang 1 hita, lima sektor. Panitia manomu halak on. Sektor Kesempatan, sektor Walet, Kota Bumi, Rajek, MPH. Ison ma marbaris ketua ni sektor i. Ison ma hita sude marbaris. Ketua ni sektor i ma marbaris i jolo. Marganjang tu pudi. Jadi ketuana di jolo, ketuana di jolo, marbaris tu pudi sektorna. Alai molo adong partingkian, boi di lobi panitia. Asa sektor Kotabumi, Sepatan, Rajek, Taman Walet, ison ma hita. Iya, mundur dulu, mundur dulu ya. Ketua-ketua sektor. Alana adong na poso. Paundul hamu ma jo angka ibotongku, borungku, berengku. Annon ma muse tauduti molo ro sian panitia. Kotabumi. Manortor pe hamu annon. Jadi hita manortor DPC 1, Kabupaten Tangerang 1. Opat baris. Lima sektor. Kotabumi, Kotabumi, ama, ina, baru. Ya, lima sektor DPC 1. Nah, di hita ketua-ketua sektor asa jolo ma hita, mulai sian Kotabumi. Kotabumi, Sepatan, Bumi, Sepatan. Tolu gondang do hita, tolu gondang. Ndang pola ganjang-ganjang, na penting tapasahat ma siulaanta. Sepatan, Sepatan, idia sektor Sepatan, ketua. Idia Sepatan. Sepatan. Ya, ison ma panitia, hita tapaundul saotik. Ketua sektor Sepatan. Boha saotik on, meja on, kursi on. Boi dipair saotik, saotik on. Saotik jo kursi on. Sepatan. Eh? Coba, jolo ma, Bang. Eh? I do, nga be. Kotabumi, Sepatan, ya, diatur ma, diatur. Annon ndang pola. Rajek. Sada tortor di hita sude. Parjolo ma Kotabumi. Habis Kotabumi, Sepatan. Di hita sektor Sepatan, sektor 25 Sepatan. Tuson hamu borunami, borunami sektor 25 Sepatan. Iya, tuson hita sude. Tuson i nang di hita na marhahamaranggi. Lima sektor. Tu jolo, tu jolo. Pansi hamu, pansi hamu. Boha do tempatta on? Rajek, Rajek, Rajek. Rajek. Sisua ma da Kotabumi, Sepatan, Taman Walet, MPH, baru Rajek. Rajek ma terakhir. Nga pas be? Pete jo ma. Rajek, Rajek. MPH, MPH, Puri Harmoni. Harmoni, Harmoni. Nga be kan? Jadi, asa di bagasan las ni roha hita pasahat tu siluanta santisantinta, jala manortor do hita, alai mamereng partingkian, asal ma tolu gondang do hita. Songon i ma ate, boha, tolu gondang do kan? Hah? Ia, mauliate ma. Nga mangarade panitia nami, gabe ma jala horas, naeng ro ma hami. Unang tor hatahon amang, baris, padenggan hamu jo parbaris. Ai dia Sepatan, sektor Sepatan. Sabar pe hami amang. Sektor Rajek, i dia sektor Rajek? Opat baris da. Oke. Molo di pudi sektor Rajek, maju ketuana i jolo. Oke. Nunga? Ya, nga be, Rajek Sepatan nga? Sada, tolu, tolu dope santisanti on. I dia dua nai? Sepatan, i dia Sepatan? Santisanti persepatan i dia? Nion, ipaima dope, ipaima dope. Sada nai, sian MPH. Na lagi manjou dope. Olo. Oh iya, ro, tu jolo ma hamu, tu jolo, tu jolo. Nga ro sada, nga ro sada, i jolo, i jolo. Na i pudi, sahali manortorhon do hita. Iya. Sada nai, sada nai. Tu jolo ma hamu, Lae Simanurung. Oh, nga nian, nga nian. Iya, ito nami. Nga nian, sabar, sabar hita, sabar. Bagian kebersihan, mohon merapat ke panggung. Bagian kebersihan. Alana nga tapotari on. Annon muruk parserpong. Nga, nga. Nga. Nga be kan? I ma, i jolo hamu, i jolo. I dia sektor Rajek, utusan i son, ketuana pe taho. Di pudi ma, di pudi ma ketua Pak Eben. Utusan ni sektor Rajek, MPH. Nga ris be? Nga. Hatahon ma. Jadi songon i ma. Tapahohom asa denggan hita pasahathon siluanta di bagasan las ni roha. Marolopolop hita di ari Minggu on, jubilate. Songon i ma di hamu panitia nami. Na uli, Amang. Di ari na uli on, las rohanta pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, marpesta bona taon hita di partangianganta. Naeng ro ma hami sian DPC 1, pasahathon silua na balga. Molo tung songon i pe nian na boi tarpasahat hami, amang panitia nami, sude las roha nami, Tuhanta ma na manggohi on. Antong, baen hamu ma jo gondang panomunomu i, asa ro hami pasahathon on. Ia, tadapothon nange-nange. Mundur hamu. Molo hita panitia dompak tuson, halak on ma ro tusan. Marputar ma annon nasida. Ia, maju hita, las tabuan bersama. Ia, las, dao, tabuan. Las tabuan ma ujulanta. Las ma, marari panitia, siap-siap. Atur ma parrohanta. Ia, tapaganjang ma, tapaganjang, tapaganjang. Ia, tapaisa, jok hita. Ia. Dang, tapasang, pasang, pasang, pasang. Diuduti ma dison, diuduti, diuduti. Ia, terus. Tadapothon asa masuk sude. Panangit hita, panangit hita. Unang gabe posok, aboi, aboi, aboi son. Parari hita, parari, parari. Nah, horas, horas. Horas, horas, horas. Songon i ma di hamuna panitia nami, asa tauduti ma ulaonta, asa hupinta hami ma gondang nami, annon pe di gondang liat-liat pasahaton nami. Amang pande nami, asa Sianjur ma inna mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni hajolma di pangarahan ni hita, mula ni angka jolma. Naeng manortor ma hami amang, asa baen damang ma gondang mula-mula, las pasada tu somba-somba. Horas. Songon i ma di hita, asa naeng pasahatonta ma siluanta, santi-santinta, silua na balga tu panitia. Baen pande nami, pande na malo, naeng mangaliat ma hami tong pasahathon silua nami, silua las ni roha di ombas on. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Ia. Si Raja Doli do? Ia, padomu si Raja Doli. Ia, tortorhon. Jadi, boha panitia nami, nga boi songon i. Ndang pola adong be lagu tambah pada sada. Ndang pola be. Songon i ma, ba, gabe, molo songon i. Mauliate ma, songon i ma di angka pande nami, parmusik pande nami, na malo, na siap marpangidoan tu Amanta Debata. Molo panitia, nga boi mundur. Ya. Iya. Kembali ke tempat duduk masing-masing. Tinggal ma hamu. Iya. Singkop ma ulaonta, ulaon nami na hupasahat hami siulaon nami tu panitia nami, Tuhanta ma na mamasumasu. Asa singkop ulaon nami, ulaonta dison, baen damang ma asa nitaho ma aek tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, las dipasada ma tu hasahatan. Baen damang ma. Mangarade DPC 2. Horas. Horas, tole ma. Songon i ma. Mamereng partingkian hita. Jadi songon on, Ompu Renata. Dung mulak nangkin panitia, sada nai gondang be noma, asa marembas, i do maksudhu. Jalo hamu antong gondang. Ai do sungkun nangkin i. Baen ma Silaiang mandang i, hojot. Iya. Manortor hita. Iya. Habis on siap-siap Tangerang Kabupaten 2. Lanjut. Tigaraksa, Mustika, Balaraja, Adiasa, Puri. Iya, baik, tortor on. Iya. Asa jongjong dia di bariba, jongjong di bariba berbaris. Angka iboto nami, namboru nami. Boroni ate. Se-DPC on, mar-150 KK. Iya. Iyo. Asa itanda be angka boruna. Paisa, iyo. Angka amangborunta isi. Asa tatanda. Molo stok pe ndang pola boha. Iya, tatortorhon ma terakhir on. Asa mangarade DPC Tangerang 2. Iya. Asa ro tu jolo angka ketua. Suang songon i nang si Bosan si Santi. Agak mundur hita saotik. Agak mundur saotik, mundur. Iya. Iya, asa mundur pakai botol. Berarti hita onom baris. Onom baris. Tigaraksa sabaris. Di pudi ni angka amanta ma inanta. Nah. Sellonari hugoarhon hami sektor Tigaraksa, Sisoka, Adiasa, Balaraja, Puri, Mustika. Asa ro tuson. Iya, i do pantonjok angka ibotonta on, iya. Ia pas saotik. Angka ketuana ro tu jolo. Marbaris ma tu pudi. Marbaris tu pudi. Di pudi ni angka amanta ma inanta. Asa siap. Iya, asal ndang marsinandaan hita. Unang annon mamboris ndang marsinandaan. On ma angka namborunta, angka namborunta di sektor DPC 1. Sada, dua, tolu. Tolu nai, dia. Tolu nai, santi-santi. Sektor Balaraja. Jadi, unga be kan, alam tangkas be kan, asa tabereng partingkian, tole ma. Tagonggo ma angka na uli, sai didongani Tuhan ma hita marhahipason. Horas, horas. Iya, jadi songon i ma, mauliate ma. Nunga Sektor Citra Raya, tuson ma hita, marmalu be. Mulak ma hita tu ingananta be. Mauliate ma di panitia do hamu. Ya. Na sahat ma tu panitia. Jadi, sahali nai pinabotohon tu hamu amanami dohot inanami na adong di sektor Citra Raya, asa rap ma hita dison. Citra Raya, Puri, Mustika, Tiga Raksa, Cisoka, Balaraja, Adiasa. Jadi na menyambut haroro ni DPC Kabupaten 2 adalah Tangerang 2. Alai unang pola saluhut. Asa tabuat barisanta. Tolong DPC Kabupaten Tangerang 2. Nga piga baris? Nga piga baris? Geser bangku yang di depan, supaya agak lebar tempat. DPC Tangerang Kota sada. Kabupaten sada. KSB Kabupaten, sektor ni Kabupaten Tangerang sada. Ingkon DPC Tangerang sada, mana muna DPC 2. Angka amanami KSB sian sektor Kabupaten Tangerang sada, asa di jolo ma nasida. Manomu-nomu DPC Tangerang 2. Jadi asa tapahinsa, alana mardalan do waktu, sahali nai hugora hami. Tu Adiasa. Oh, sedia. Sedia. Adiasa, Cisoka, Tiga Raksa, Mustika, Balaraja, sada, dua, tolu, opat, lima. Dua nai. Hamu, Puri, maju hamu. Sada, dua, tolu, opat, lima. Sada nai, sada nai. Citra. Citra Raya, Citra Raya. Ketua, ketua Citra Raya. Buat siluatta, Amang. Iya. Molo di angka naung sae manortor nangkaningan, molo boi sasampingan ma jo mangaliat. Asa unang ponjot. Iya. Pitu, pitu sektor, pitu sektor. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Mana satu sektor lagi? Coba. Hah? Tes. Ai do. Amang inang yang namanya keluar di door prize, silahkan melapor ke meja panitia ya. Manortor pe hami to, annon ma i to. Taruh kau ma tu jabu. Sabaris ma setiap sektor sabaris. Nunga be, nga singkop be. Nunga. Jadi mauliate ma. Di hamu panitia nami. Marsitangi-tangian justru aku namang. Di hamu panitia nami, pangidoan nian ala mamereng situasi, dison ma hami margondang mula-mula. Masuk hami nongku jolo, mangaliat ma hami langsung. Ala mamereng situasi. Na uli. Boha, nga dos rohanta, Bapa? Maju ma hamu, hutomu-tomu hami, tarsongon i ma. Olo. Jadi tomu-tomu hami, ala dison ma hami nonso, dison ma hami. Mangaliat ma annon masuk hami hu bagas. Olo. Gondang paduahon, baru langsung mangaliat. Molo dos rohanta, hutomu-tomu hami hamu, pasahat hamu ma, las hamu ma manguduti tortormu, ase puas na manortor. Tarsongon i ma ra. Langsung ma. Dos rohanta. Iya. Jadi songon i ma di hamu amang panitia nami. Gabe, Amang, gabe. Dison ro do hami sian DPC Kabupaten Tangerang 2, sian na pitu sektor. Marlas ni roha hita di ulaonta sadari on, i ma bona taon ni punguanta pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama na adong di Tangerang Raya on. Di las ni rohamu i amang, hami pe marlas ni roha do. Gabe, Amang, gabe. Jala dison do hami marnatampak. Di tingki on pe amang, nunga mangarade hami di joujoumuna. Mauliate, partingkian on sahat ma hamu. Gabe amang pande nami, amang pande nami, pande nami haholongan. Naeng manomunomu nama hami, i ma natuatua nami. Baen ma jo amang gondang panomunomuon i. martomu-tomu hami. Pasahat hami ma partingkian tu raja. Mauliate ma di damang. Jadi songon i ma nang di hamu panitia nami. Dison ro do hami pomparan ni ompunta, Ompu Tua Situmorang, sian DPC 2 Kabupaten Tangerang 2. Dison diboan hami do amang songon silua nami di bagasan las ni rohanta. Dalan nami mangurupi panitia. Dos songon kesepakatanta. Alani i annon di tingki na pasahaton nami ma tu hamuna amang. Alai alani jolo parjolo ma jolo hami, jalo hami ma jo gondang nami. Asa uduti hami angka ulaonta. Gabe, gabe. Jadi songon i ma di hamu amang pande nami. Hata ni natua-tua na mandok Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma marroha. Amang na malo, ala marmula do na denggan, marmula do na uli. Baen di hami amang gondang mula-mula i, las padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang be antong gondang mula-mula i. On pe amang, asa tung liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna pomparan ni ompu nami, Ompu Tua Situmorang. Alani i amang, naeng mangaliat ma hami, asa tung liat sasudena angka na parsinta ni roha nami. Baen amang gondang liat-liat i. Tardapothon, dapothon, dapothon natuatuanta. Tomu hamu, tomu hamu. Jalo hamu, jalo hamu. Jalo hamu ma langsung. Tomu, tomu hamu, tomu, tomu. Iyo. Sambil mundur pelan-pelan. Mundur pelan-pelan. Mundur. Iyo. Mundur terus. Terus. Iyo. Mundur terus. Terus. Iyo. Terus ke kiri, mundur. Tunggu, tunggu. Iyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Mana baru? Terus mundur, mundur muse, mundur. Mundur, mundur pelan-pelan, mundur pelan-pelan, mundur. Mundur teratur. Iyo. Maju, maju, maju terus. Maju, maju tu jolo. Maju tu jolo. Torson. Unang stuck. Maju amang, maju amang. Maju, maju. Iya, jalan, jalan, pelan-pelan. Iyo. Sambil marputar, sambil marputar. Geser, geser terus, geser terus. Lem mana baru? Asa tos pasu-pasu i. Molo hataon ni lem, pintor hataon do tong pasu-pasu i. Lem mana baru, lem. Geser. Iyo. Molo boi tor i lem ma. Alana laho marjoget dope sasada nai. Am dope jogetta. Hoa, hoa. Ya, geser ke sini, geser, geser. Lem mana baru? Lem mana baru? Tor sangkop pasu-pasu i. Molo hatop ni lem, pintor hatop do sangkop pasu-pasu i. I do. Lem ma namborungku. Lem ma, lem ma ito. Lem ma, lem ma namboru. Asa marebas dope hita sahali nai. I do, lem be ma, marebas dope hita. Iya. Mauliate ma di hamu amang pandenami. Nunga tung marlas ni roha hami. Nunga baen hamu gondang liat-liat di hami, anggiat ma tutu liat ma panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna. Jadi on pe saonari di las ni rohanta boha, marembas dope hita. Antong molo marembas, siaphon hamu ahana, santisantina. Adong do? O, toe ma, alai tung pe ndang adong be, lanjut ma. Aha ma baenonta, endena? Aha baenonta? Antong amang pandenami. Tung na malo do hamu amang, nga diboto hamu dia ma sibaen mangurdip daging. Baen hamu amang angka na hinsa-hinsa i. Asa marembasi so angka hami angka na marhula-hula boru. Baen amang. I do. Ingot hamu pinta-pintana. Tenang, lagi diproses. Lagi diproses amang. Iya. I do. Unang marsigantuganan hamu amang. I do. Iya, iba geser, iba geser. Alana on mambagi hadiah do sekalian hita. Baen ma amang, na hinsa-hinsa i. Bagak baen hamu, nga ibaen pinta-pintana, bagak baen hamu. Olo. I do. Maju ma jo angka ketua i, ketua sektor maju ma jo da. Asa binereng jo parjogetmuna. Ketua sektor maju. I do. Tunjukkan merahmu. On do, i do. Oh. Nah. Marhana Trio. I do. Hujur torus i do, hujur. Selagi adong kesempatan. Olo. Iya. I do. Unang segan mansawer, unang segan. I do. Gabe dia ketua sektor i. Togihon hamu marjoget ketua DPC on. I do. Gabe dia ketua DPC i. Siap, siap. Siap, siap, kantor naposo. SMA ke atas. I do, lanjut sampai 2 jam nai, 2 jam nai. Iya, lanjutkan. I do, 2 jam nai, yo. Unang tinggalhon ahu ito. Hita do panitia. Mundur ma. I do, unang segan mansawer. Oh. Aduh, toh. Songon on do siluluan. Horas, horas. Iya, kembali ke tempat semula. Ala mamereng partingkian hita ate, boha ma baenon. Jadi kembali ma hita tu tempat semula ma jo ena. Asa siap-siap naposo ke atas, olo. SMA ke atas. Iya, kembali ke tempat semula ya, asa tajalo. Asa siap-siap. Oke. Jadi songon i ma di hamu amang pande nami. Hata ni natuatua na mandokkon asa binuat mual tio. Binaen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, las padomu damang tu gondang hasahatan. Horas! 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 Oke, mauliate. Jadi, na Naposo, SMA ke atas, maju ke depan. Naposo Situmorang Sipitu Ama. SMA ke atas. Berbaris di depan. Sambil mempersiapkan Naposo, kita maju ke depan. Naposo Situmorang Sipitu Ama. Coba. Halo. Baik, sambil mempersiapkan Naposo kita manortor, mundur, mundur, mundur sini, mundur. Kita akan undi door prize berikutnya berupa lima buah Mundur, mundur, mundur. Mundur, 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 mundur. Lima buah alat elektronik. Silahkan dilihat nomornya, nanti akan Naposo, mundur, mundur, mundur. Kalau nomornya, namanya keluar, silahkan langsung menghubungi meja panitia. Kita akan undi lima alat elektronik. Nanti akan ada lima nomor yang keluar, ya. Oke. Kepada anak-anak kami Naposo, agak mundur, agak mundur, agak mundur. Coba gini aja. Bundaran, bentuk bundaran, bentuk bundaran, saling berhadap-hadapan, ya. Bentuk bundaran, saling berhadap-hadapan, ya. Tiga baris, ya, tiga baris di sana, tiga baris di sini, ya. Sambil berhadap-hadapan, ya, coba bentuk tiga baris. Tiga baris mengitari, ya. Coba, yang teratur, yang teratur. Agak mundur dikit, agak mundur. Mundur. Ini mundur ke sini. Ini mundur lagi, mundur lagi. Bentuk lingkaran, bentuk lingkaran. Lingkaran, bukan rapat, lingkaran. Ayo, bentuk lingkaran. Mundur, mundur lagi. Mundur. Yang di sini mundur toh, yang ke panggung mundur, bukan yang di sana. Ini tiga, mundur, ini tiga, terus, ini. Terus. Tiga, tiga, tiga. Tiga baris, tiga baris. Tiga sap, tiga sap. Nah, ini kan masih dua nih. Diisi biar tiga. Biar kita kurangin dari sini. Maju lagi satu baris ke sini. Menghadap kemari, menghadap kemari. Ayo ke sini, sebelah. Yuk. Hei, yang remaja. Sebagian mundur, yang belas. Yang remaja harus bisa diatur lebih cepat, ya. Di sana, di sana, di sana. Masuk sana. Enggak, maju, maju ke sana. Menghadap kemari, menghadap. Ini mundur, mundur dulu, mundur, mundur. Ya, dengerin kita, Bapak kita ngomong, dengerin dulu Bapak ngomong. Coba. Apa instruksi Bapak, dengerin dulu. Coba. Ai tarsonggot ahu mamereng si minik ni ompu tua on. Abaku. Ai on do hape. Mundur, mundur. Mundur dikit lagi. Panitia tolong bantu geser bangku yang di belakang. Minta tolong kepada panitia atau di hita na marhahamaranggi, marsigeseran ma jo hita bangkunta i. Asa siap anakhonta on. Jadi yang tidak mau diatur begini. Ke sana tiga baris berhadapan dengan tiga baris yang sebelah sana. Mengerti tidak? Ini coba bikin tiga garis. Bikin tiga baris. Iya. Bikin dulu tiga baris. Berhadapan dengan tiga baris yang di sana. Paham ya, paham ya. Paham ya? Itu jangan di situ berkumpul. Jangan kumpul di situ, tiga baris. Barisan, tiga baris. Hadap-hadapan. Tiga baris. Coba geser ke sana. Geser bangku bapaknya. Geser biar lebih. Hadap ke sini. Tiga sap, tiga sap. Tiga sap mengitari, coba. Kita coba tiga sap mengitari. Ya, tiga sap di sini, tiga sap di sini. Bentuk lingkaran, bentuk lingkaran. Nah, ini kan masih ngumpul. Ya, bentuk lingkaran. Baris. Coba. Tiga baris, lihat dulu tiga baris. Baris, bikin baris. Ini udah lebih. Ya. Ayo. Enggak, bentuk lingkaran, bentuk lingkaran. Ya, bentuk lingkaran. Ya, tutup, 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 tutup. Udah pas kan? Udah pas baris itu. Ya. Yang ini masih dua baris ini, depan kita nih. Kalau tidak muat dua baris, bikin tiga baris. Di sana Bikin satu baris lagi. Jangan lomba di depan, nanti kami arahkan nyawer dari belakang duluan. Jangan lomba di depan, nanti kami arahkan nyawer dari belakang duluan. Ayo. Ayo. Coba. Aditua. Aditua Nando mana? Ini masih bisa mundur nih. Ini masih bisa mundur nih. Ayo. Ini masih bisa ini diatur. Ini masih bisa mundur. Ya. Masih bisa mundur. Ayo, mundur lagi, mundur lagi sampai mentok karpet merah. Ya, sampai mentok. Oke. Yang depan ngikutin. Yang depan ngikutin, mundur, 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 mundur. Agak mundur itu, agak mundur. Ayo, mundur lagi, mundur. Oke. Oke. Aditua mana, Aditua? Udah siap? Mangarade ma hamu amang pande nami. Udah siap? Tunggu, Aditua. Adong do naposo na boi maminta gondangna? Adong, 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 adong. Bagus, luar biasa, generasi baru. Mana Aditua? Sekilas info, yang merasa ketinggalan jam di kamar mandi, datang ke MC. Iya. Yang merasa jamnya tinggal di kamar mandi. Oke. Oke, Nando, Nando mana, Nando, Nando? Nando mana? Oke. Kita saksikan anak remaja kita. Amang, rade, amang pande nami. Amang, rade, amang. Ndang pake musik, amang, pake gondang do. Hupasahat ma tu amang. Yo, silakan. Yo. Di sini nanti mau lihat-lihat di sini aja nanti. Oke. Ya, silakan. Horas, horas, horas. Horas. Alusi hamu amang, anak kota i, na baru. Horas, horas, horas. Di hamu amang inang natuatua nami. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian, inganan partungkoan na uli on. Dison jongjong do hami angka ianakkonmu, naeng manortor di pesta bona taon pomparan ni Ompung Tuan Situmorang, i ma hami si Minitna on. Asa las roha nami, ro ma hamu tu jolo manjalo hami, mauliate. Amang pargual pargonsi nami na malo. Dison jongjong hami naposom on, naeng manortor pandenggan gonting. Siala ni i amang na malo, didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Pasarsaran ni na marlundu, pardomuan ni aek, parsirangan ni hosa. Paraek parutian, parpistur sipitu mata. Horbo pelepeleanna. Asa marmula songon gondang, marujung songon tali. Baen damang ma gondang mulamula i. Si Raja Inda-inda, si Raja Indapati. Bujung-bujung. Si Raja Inda-inda, si Raja Indapati. Pajujung-jujung pinggan di os ni mata ni ari. Tangan do iboto, ujungna i ma jari-jari. Jari-jari sampulu. Jari-jari sampulu na masiganjang-ganjang i. Aut adong na hurang di angka parlangkaan nang di pangaloan nami, jumolo nami marsantabi, sobat nami da tu Amanta Mulajadi. Baen ma amang pargonsi gondang somba i. Uduti ma anggi tu amang pargonsi maminta gondang liat-liat. Nibuat tano liat nibaen tu pinggan pasu. Baen amang gondang liat-liat, Tuhanta ma na masu-masu. Amang pargonsi. Amang pargonsi na malo nami. Dison hami naposom on, siminit ni ompung nami, Ompung Tuan Situmorang, na naeng manortor pandeggal gonting, asa marsiberengan jala marsipandangan. Bahen amang pande na malo nami, gondang Silayang Pandangi. Bahen amang, bahen amang, bahen Silayang Pandangi amang. Gabe, gabe amang. Ayo naposo Situmorang. Tangan di atas. On angka generasi penerus do on da. Angka generasi penerus do on. Sekali lagi, sekali lagi. Ya, buat anak-anak kami ya. Kebetulan memang waktu tidak memungkinkan. Sebenarnya kalau orang tua pengennya nortor terus. Tapi teraturlah, biar kita bikin gondang sitio-tio hasahatan ya. Ayo, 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 ayo. Oke, rapikan, rapikan kembali, ya. Doakanlah 5 tahun berikutnya lebih bagus lagi kita, oke? Baik, Mamang, baik, Mak. Jadi alani na malo nami, asa tung singkop ulaon ni naposo nami Situmorang Sipitu Ama on, baen ma gondang sitio-tio i, laos pasahat ma tu hasahatanna i. Horas, horas, horas. Terima kasih buat anak-anak kami sudah ikut berkontribusi untuk merayakan ulang tahun Situmorang Sipitu Ama. Semoga ke depan semakin sukses. Mangarade ma DPC Tangerang Selatan, na manomu-nomu panitia. Na manomu-nomu panitia. Mangarade ma hamu amang. Uda sidung naposonta manortor, mangarade ma hamu, buat hamu ma posisi. Panitia, mangarade ma hamu manomu-nomu. Tangerang Selatan, sektor BSD Serpong. Informasi kembali, na manomu-nomu Tangerang 2. Na manomu-nomu Tangerang 2, unang sanga bubar. I do, i do, i paboa. Rolling ketua panitia, mohon maaf ketua panitia, mohon maaf uda. Na manomu-nomu Tangerang 2, i do kan, Abang? Yang manortor DPC Tangerang Selatan, sektor BSD Serpong, Jombang, Ciputat, Binong, Bonang, Cisauk, Parung Panjang. Jadi, di hita sian DPC Tangerang Selatan, asa tu jolo ma hita, tarlumobi ma di boru nami na mamboan santi-santi. Sian na pitu sektor, hita ma na umgodang di Tangerang Selatan on, pitu sektor. Sektor BSD, sektor Jombang, sektor Binong, sektor Bonang, sektor Cisauk, sektor Ciputat, Parung Panjang. Tuson ma hita saluhutna. Na manomu-nomu KSB DPC Tangerang 2 do angka KSB sektor na adong di DPC Tangerang 2. Tapahinsa, ala mardalan do waktu, tapahatop. Ama Debora, Amang Uda Debora. Di hita DPC 2. DPC Tangerang 2. DPC Tangerang 2, asa ro hita tuson. KSB, KSB. DPC Tangerang 2. Ompu Pelesia, Ompu Pelesia asa ro tuson. Ompu Pelesia Sisoka. Tu Ama Neka. Idia Ama Neka? DPC Tangerang 2, Kabupaten. Boru nami, KSB, KSB, khususnya KSB. Boha? Sektor Baleraja, sektor Sisoka. Adiaksa. Puri Permai. Jadi na mamboan santi-santi parjolo ma di jolo. Ompu Pelesia, Ompu Pelesia. Sektor BSD. Sektor Binong. Ketua-ketua sektor na adong di kabupaten. Na mamboan santi-santi di jolo. Peter Bonang. Parung Panjang. Tapahatop, tapahatop. Jombang. Pitu sektor Tangerang, Kabupaten Tangerang 2. Boha, nunga siap hita? DPC Kabupaten 2, asa ro tuson. DPC, khususna DPC KSP. Sada, dua, tolu. Tiga Raksa, Tiga Raksa. Sada, dua, tolu, opat, lima. Sada nai. Sektor dia dope na so masuk on? Opat, opat dope on. Sektor BSD. Laenta si Lumban Gaol, satu jolo hamu. Khusus lae bendahara, bendahara Naidadap. Bendahara ni BSD. Lae Naidadap. Bendahara DPC 2. Tapaisa, tapaisa. Patuk hamu, patuk hamu. Parung Panjang. Parung Panjang. Nunga? Sada, dua, tolu, opat, lima. Nunga? Tangerang 2, saro tu jolo. Sip. Sada, dua, tolu, opat, lima. Sektor Baleraja, Baleraja. Pitu halak, pitu, pitu. BSD. Minum. Pageser, pageser ika, pageser, pageser. Sada nai, nunga? Mauliate. Olo. Jadi saonari hupasahat ma tu amangudangku na laho. Ompung si Gabriela i dia? Tiop on amang. Toho na siangkangan i ingkon buatononmu do. Jadi mauliate ma di hita DPC Tangsel. Hatam do hatangku di bagasan dos ni rohanta. Manang na ise pe sian anggi doli, nga tulus be pingkiranta. Pinta ma gondangta. Gabe ma jala horas. Jadi di hita sektor manang DPC Tangerang Selatan. Ise hita na pasahathon angka na solot di ateate, gompang di pusupusunta. Dos ma rohanta, mauliate ma. Jadi songon i ma na huparsangapi hami di hamu tarlumobi panitia nami. Dohot angka raja na huparsangapi hami, hahadoli nami, dohot hita na marhahamaranggi, lumobi di angka, di hamu natuatua nami. Sian hami DPC Tangerang Selatan, ro do hami mangkalashon pestanta sadari on. I ma pesta bona taon Situmorang Sipitu Ama wilayah Tangerang. Molo songon on pe parjongjong nami, parsahat nami tu inganan on di pestanta sadari on. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondinta. Dison songon angka las ni roha huboan hami do angka na uli na denggan songon pajongjongkon manang na mangurupi tangan sian hami i ma DPC Tangerang Selatan. Dohonon nami ma, sai ansim ma i tu gula, sai ansim ma i tu sira, sai tonggi ma i tu gula, manang na songon dia pe naung huboan hami sadari on. Jadi inna roha mamereng partingkian hita, ba manortor ma hami jala ro ma hami di bagasan panortoron sadari on. Boti ma, songon i ma di hamu na malo nami. Gabe, gabe. Nunga ro hami sian DPC Tangerang Selatan mangkalashon, mamestahon pesta sadari on. Baen hamu ma Ai tor marmulamula do ison. Oke. Oke. Jadi dos rohanta. Pasahat ma pintapintana i. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Ala marmula do na uli, marmula na denggan. Baen hamu ma gondang mulamula i. pasada damang ma tu gondang somba i. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu pande nami. Nunga dibaen hamu gondang mula-mula i dohot gondang somba i. Marmula ma na denggan, marmula ma na uli. Na pininta ni ulaonta sadari on, pasu-pasuon ni Amanta na martua Debata. Na malo nami, naeng mangaliat ma hami. Baen damang gondang liat-liat i. Las dison ma hupasahat hami angka silua nami dohot angka santi nami. Sidok boti ma. Baen damang ma. pande nami, nunga dipasahat hamu gondang liat-liat i. Tangiangta tu Amanta na martua Debata, liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Jumpa ma na niluluan, dapot ma na jinalahan. Angka na huparsangapi hami, anggo na manortor on nian, anggo unang ala ni partingkian ate. Sampe pagi tahan do hita. Alai ala partingkian, alai nang pe songon i, i do angka inanta nangkin padenggal tangan, padenggal gonting jo hami satongkin inna. Alai hera huhilala na sian Jerman i ma baen damang. Olo, asa pas na sian Jerman i manang na sian Jepang i. I ma baen damang. Baen damang ma ende ala piga-piga sektor do hami na ro on nuaeng, sada DPC Tangerang Selatan, adong do ra hami pitu sektor. Jadi na ro tuson. Jadi baen damang ma lagu Ro do Ahu. I ma baen damang. Iya. Olo. Ro do Ahu. Ro do Ahu sian na dao. Marhara Trio, Marhara, mohon ke panggung. Tangan di atas. Lupa pe angka na murka. Lupa sude sian roha. Anggo tung i, tung so lupa do i. Di haposoon si na ujung i. Ujung di haposoonta. Ujung denggan hubunganta. Anggo tung i, tung so lupa do i. Masiholan sai naeng mulak tusi. Molo matua hape daging on, salpu sudena haposoon i. Bungkut tanggurung sambungan sude, nunga matua hape. Nipi na masungkunonta. Manang boha di rohanta. Anggo tung i, hupingkiri do i. Tu pahompu, sian uda i. Anggo tung i, hupingkiri do i. Tu pahompu, sian uda i. Horas, horas, horas. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di hita. I ma na pitu sektor. Nian, anggo adong partingkian boi dope tauduti di angka panortoron. Alai marnida hita hu tingki, molo tung songon i pe na boi tapatupa, songon mangkalashon pentanta sadari on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondinta. Jadi, di hita DPC Tangerang Selatan, asa tongtong ma hita sada di angka ulaon dohot di ruhut sisada lulu anak, sisada lulu boru. Asa tongtong hita sada di bagasan angka rohanta be. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami na malo nami. Gabe, Amang, gabe. Ala naeng ujungan nami nama panortoron nami sadari on. Didok situatua, tinahu mual tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio i, las pasahat ma tu hasahatan i. Gabe ma, horas. Horas ma tu. Tangerang Kota 2. Mangarade ma DPC Tangerang Kota 2. KSB ni on, asa tong ma manomunomu DPC na laho masuk. KSB Kabupaten, DPC Tangerang Selatan. Manomunomu DPC na laho masuk muse. KSP na. Masuk ma DPC Tangerang Kota 2. Di hita ketua sektor dohot sekretaris bendahara, unang jo tatinggalhon tempat on, laho manomunomu Tangerang Kabupaten 2. DPC Kabupaten 2. Kota Tangerang 2. Di hita KSB Tangerang Selatan, dison ma hita. Di na laho na mandongani ketua panitianta, di laho manomunomu Tu hita DPC Tangerang Kota 2, sahat ma partingkian tu hita di na laho manortor. Tuson ma hita. DPC Tangerang Kota 2, Sektor Ampera, Ciledug, Taman Royal, Pasar Kemis, Salembaran, onom sektor. Onom. Ampera, Ciledug, Taman Royal, Pasar Kemis, Salembaran, Tanah Tinggi. Ampera i summa. Sanon ma, sanon. Ampera, Ciledug, Taman Royal, Tanah Tinggi, Pasar Kemis, Salembaran. Di jolo ma angka ama. Na mamboan sakti-sakti tu jolo ma. Boa i? Dohot, ai Ampera di. Sada, dua, tolu. Ai opat dope on. Dua nai. Salembaran dong. Pasar Kemis, Salembaran. Oke. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Boha hita, ise ma na maminta gondangta? Di hamu angka natuatua nami. Na laho maminta gondang ise ma? Sada ma rohanta. Jadi mauliate ma di ketua nami, di ketua DPC Tangerang Kota 2. Mangido ahu saotik partingkian tu hita saluhutna pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, na sian onom sektor ate. Kebetulan memang naung nirencanahon do, molo pas hita laho manortor andorang so tapasahat siluanta on, adong do ipatupa pengurus na lama tu ketua panitia songon cenderamata. Dos rohanta jolo tapasahat ma i, baru hita sai manortor, boha ma? Uli ma rohanta ate. Antong mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amanami ketua panitia. Andorang so hupasahat hami silua nami amang, nang di hamu saluhutna panitia ni pesta bona taon, molo tung holan ketua pe hasahatanna, naung saluhutna ma hamu panitia na huparsangapi hami. Molo dung uli rohanta amang asa hupasahat hami. Jadi songon i ma di hita pangurus 2021-2026, asa rap renta hita, songon i nang angka natuatuanta, dohot ketua na baru pe rap ma hita. Rap ma hita dison. Na, inna rohangku, ison ma natuatua i. Ison ma, ison ma damang. Ison ma damang. Ison ma dohot halak inang. Jadi sahali nai hami tu hamu saluhutna panitia, molo tung tu amanami ketua, ama ni paleri pe hasahatanna, naung sude ma hamu ate amang ate. Antong mauliate ma, songon i ma di hita, dos ma rohanta, ise ma hita na mangkatahon. Damang ma. Antong molo songon i paherbang ma antong. Ison ma hita, ambil ma tatiop. Jadi songon i ma di amanami ketua pesta bona taon. Songon na hudok nangkaningan i, sude do hamu panitia, alai molo tung damang pe hasahatanna, on ma na boi tarpatupa hami las ni rohanami. Hubereng hami amang di hamu saluhutna panitia, di halojaonmuna, boha ma asa mardalan dohot denggan pesta bona taon dohot pelantikan ni pengurus na baru. Mardalan do dohot denggan sahat tu tingki on. Jadi molo tung songon on pe na boi hupatupa hami, dohonon ma songon nidok ni natuatua, ndang suda inna pudung nang so sangkot palia, ndang suda uhum na uli. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami. Antong tangiang nami antong tu Amanta Debata. Ganjang ma umur ni damang dohot halak inang boru Siagian, dipasupasu Tuhan anak dohot borunta, anggiat antong dilehon bisuk nang parbinotoan, asa gabe anak na bisuk i di tongatonganta siboan las ni roha. Dison laho pasahaton nami ma songon cenderamata, ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Molo didok natuatua, tio inna mual ni sumur, ganjang aek ni bondar. Siganjang umur ma ho antong amang dohot halak inang, jala sitorop pinompar, dapotan pasupasu na sian Amanta Debata. Pasahaton nami antong hinnai amang tu ho, dohonon nami songon nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami antong jala nunga sahat denggan mardalan pestanta di bagasan sadari on. Sahat ma hita saluhutna pompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong diramoti Tuhan. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Baen damang ma musik na hombar tusi, manang gondang na hombar tusi laho pasahathon ulos hami songon cenderamata tu panitia melalui ketua panitia pesta bona taon. Baen damang ma. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma amang. Mauliate ma, Tuhan ma mamasumasu. Jadi songon i ma di ketua nami, ketua DPC, hupasahat ma partingkian tu damang. Jadi sada ma rohanta na maminta gondangta ate. Jadi di hamu pande nami, ala laho masuk ma hami sian DPC Kota Dua tu tongatonga ni gedung on. Baen damang ma gondang panomunomun i. Amang pargonsi nami, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, nialapan ma dogot, pinaulak botari. Asa Sianjur ma inna mulamula, Sianjur mula tompa. Mula ni jolma tubu, mula ni jolma marhatahata. Sai anggiat on haroan na uli, haroan tua on amang. Dao ma angka rugi, suksuk ma nang angka laba. Baen damang ma gondang sombasomba i, laos padomu damang ma tu gondang, baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba i. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen hamu gondang sombasomba i. Nunga disomba hami Amanta na martua Debata, laos songon i Amanta Raja nang Inanta Soripada. Saluhut ma laliat na lolo na adong di gedung on. Nuaeng pe amang laho mangaliat ma hami. Asa anggiat liat gabe liat horas hita saluhutna pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang tumpaon ni Amanta Debata. Jala dison adong do pinggan pasu na marisi ringgit sitio soara na nitoba ni pamarentanta. Solom-soloman ni amanta raja, tarlumobi ma inanta soripada. On ma songon santi-santi nami. Pasahaton nami ma on annon santi-santi on di tingki na mangaliat hami. Jadi asa liat gabe liat horas, baen damang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang gondang liat-liat i. Jala nunga mangaliat hami, liat gabe liat horas ma hita saluhutna pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang. Alai amang pargonsi. Gabe, amang. Naeng mangembal tangan ma jo hami pangeal gonting. Gabe. Aha lagunta? Silehon Pandang do. Asa songon na paherbang tangan jo hami. Baen damang ma na isai-isai, no, pinta-pintana. Gabe. Na isai-isai. Silehon Pandang, Silehon Pandang. Cek. Siap-siap ma DPC Tangerang Kota Sada. Mauliate ma pargonsi nami, nunga mangebas tangan hami, mangebas. Nuaeng pe songon didok ni natuatua, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami maneter hami DPC Tangerang Kota 2, sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Baen damang ma gondang sitiotio i, laos padomu ma tu gondang hasahatan i. Jadi ala hita nama Tangerang Kota 1, asa siap-siap. Jadi songon na manomu-nomu. Jadi pinasahat ma tu hahadoli raja pande. Tangerang Kota 1, hita DPC Tangerang Kota 2, KSB. Dison ma hita dohot dua KK per sektor. Ompu Martinji. Asa dison ma hita songon na manomu-nomu. Tangerang Kota 1. I do? Mohon perhatian sebentar, jika ada yang menemukan kunci mobil, mohon dilaporkan ke depan. KSB ni sektor Ampera, KSB ni sektor Ciledug, KSB ni sektor Royal, KSB ni sektor Salembaran, KSB ni Keroncong. Dison ma hita, KSB ni Pasar Kemis. Laho manomu-nomu haroro ni angka natuatuanta na sian DPC 1 Tangerang Kota. Dibahen i amang, partingkian hupasahat hami ma tu amanami. Jadi mauliate ma. Alai marpangidoan jo hami sian DPC Tangerang 1, Tangerang Kota. Marpangidoan hami tu hamu pandenami, na parjolo amang pandenami, molo boi nian marsarune bolon. Mauliate ma pandenami. Jadi songon i ma di hamu panitianami, panitia bona taon. Ro do hami sian DPC Tangerang Kota 1 dohot marlas ni roha di ulaonta sadari on. Alai nang pe songon i, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, DPC Tangerang Kota 1. Boha bapa, angka among, ise ma hita? Sada ma hatanta? Gabe ma jala horas. Naeng ro ma hami nian manortor di punguanta sadari on, di ulaonta sadari on. Alani pandenami, didok natuatua, Sianjur mula Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma marroha. Emma tutu. Asa marmula ma i songon gondang, marujung ma i songon tali. Ala naeng masuk ma hami DPC Tangerang Kota 1, baen hamu ma gondang panomunomuon i di hami Tangerang Kota 1. Mauliate ma pandenami, nunga bereng hamu be gondang panomunomuon i, asa marmula gabe marmula horas. Baen damang ma gondang mula-mula i, laos padomu ma gondang somba. Gabe ma jala horas, nunga marsomba be hita tutu tu Amanta Debata. Anggiat ma Amanta Debata martangi marbinege ma di parjongjongta di partingkian sadari on. Tu hamu panitianami, naeng di partingkian on ma pasahatonnami siluanami songon na mangurupi di pestanta di ulaonta sadari on. Molo tung pe di tingki na mangaliati on hami pasahathon angka siluanta nami na sian DPC Tangerang Kota Sada, las ma rohanta disi. Alani na malo nami, baen ma gondang liat i, asa liat panggabean, liat ma nang parhorasan. denggan na tiur muse, boi hita na paganjang panortoronta. O, namborungku, pasahat ma inang. Pasahat ma tu panitia, tu panitia. Horas. Jadi, sebelum tauduti ulaonta, sesuai do hata ni kesepakatan ni angka damang, angka natuatua nami nangkin. Marpangidoan, boru nami ma dison, hulahula ma dison. Asa elek hami partingkian tu boru nami, asa pit hamu gondangmuna. Marsiaturan ma. Hulahula ma ison ma hita ate. Baru borunta ma ison. I do tong. Alana hita maningkopi, ingkon singkop do tong baenonta. Jadi, tor marsiaturan ma, hulahula. Jadi, songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Tangkas do dibereng hami, marnatampak do hamuna, tung sada do rohamuna. Di partingkian on, dipasahat hami ma partingkian tu hamu. Asa hamu ma maminta gondangmu, di na laho manomba angka hulahulamu. Partingkian pe na sahat ma tu hamu. Boru nami, ise ma hamu? Boha hita boru, ise ma mangkatahon ate, sisada ma rohanta. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Situmorang Sipitu Ama. Di tingki on dilehon hamu tu hami tingki on, marsomba tu hamu hulahula nami. Di hita boru, di hita saluhutna dison, laho marsomba tu hulahulanta ma hita. Asa renta ma hita, songon dok ni hata na mandokkon, somba na marhula, elek na marboru. Di songon i do di hamu tulang nami Situmorang Sipitu Ama. Tung songon i pe haroro nami, ison marnatampak do hami angka pamoruonmuna si-Tangerang. Jadi songon dia haroro nami, marsongon marsomba tu hamuna. Uli ma rohamu ma marsomaso hami manjalo parsomba nami tu hamuna. Ro hami marsomba, manjadi sampulu, pasampulusadahon simanulung, simanulung nami tu hamuna. Mauliate ma di hamuna, jadi mangarade ma hamu tulang, na laho ro hami marsomba dohot mangarade tu hamuna hulahula nami. Mauliate. Jadi hita saluhutna, boha sandiri do jumolo marsomba. Parmusik nami, di na laho marsomba hami nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Nunga be sae manombo hulahula nami, mauliate ma di hamuna. Songon i ma di hamu hulahula nami. Nunga ro hami manomba mangelek hamuna hulahula nami. Ba hupasahat hami ma kembali tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma di amangboru nami, pamoruon nami, Situmorang Sipitu Ama sektor DPC Tangerang Kota Sada. Nunga ro hamu antong amangboru manomba hami angka hulahulamu. Tontu, ro do hami hulahulamuna nang manabei hamuna. Alani asa tong ma mangarade hamu, di hamu pande nami. Naeng manabei boru nami ma hami, baen ma gondang didangdidang i. Tanda do hamu nampuna huta bah, ndang barani hami. Jadi mauliate ma di hamu pande nami, dilojai hami hamu. Suang songon i ma nang di hita, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Terkhusus tu panitia. Amang panitia bolon, molo tung tarlobi di pihak hami waktu i, na merasa do hami na maningkopi. Alana hami nama tortor terakhir. Alai di hita na marhulahula boru, DPC Tangerang Kota Sada. Boha namboru, boha among. Marebas dope hita. Marjoget. I do, molo naeng madong marjoget tong, baco setoran na suan, asa leset tu hita. I do tong. Asa tarupasahat tu pargonsinta, asa tor semangat, i do. I do, adong dope? Adong dope na pasahathon, sahat pasahathon. Adong dope? I do, i do, ingkon semangat do, sa ingkon adong do pangaritarina asa semangat. Nga be? Huboto hami do hamu parmusik nami na loja. Antong ilojai hami ma jo muse. Tangkas be hamu da. Aha ma, aha ta? Tapaisa amang da, alana adong dope door prize tolu nai. I do. Jadi, pande nami na burju. Gabe, gabe, gabe. Molo boi ninna angka bapakon, bahasa songonari on, adong inna perahu cinta. Gabe, gabe, perahu cinta. Ai anggo na huboto na jolo, holan perahu bolon do. Hape songonari adong perahu cinta. Amang parmusik nami perahu cinta. Mauliate. Ale molo dos rohanta nangkin, tapapungu ma sai wiara ni talian tu artis. Boi, boi, gabe ma. Ayo, kumpulkan, kumpulkan. Jadi mauliate ma di hita. Jadi masuk ma hita muse tu ingananta masing-masing. Asa tasingkopi. Ala nang na boha pe, memang sektor di DPC Tangerang Kota sada do sektor tertua. Jadi gabe hira na lebih berhasuhuton hita. Mangido maaf hami tu DPC-DPC na lain, molo magodang huat tu diallang hami. Asa tung singkop ulaonta. Masuk ma hita tu ingananta masing-masing. Jadi di hamu angka bapakku dohot angka amongku, angka namborungku, ibotongku, laenami. Nunga tung puas, tangkas do hita di alaman on, tung mansai balga las ni rohanta. Tarida do i sian pageol ni gonting ni hita saluhutna. Alani dos ma rohanta, tasingkopi ma ulaonta ate, angka bapa dohot hamu amang. Alani didok na tua-tua, tinahu mual tio, binahen ma i tu pinggan pasu. Baen damang ma gondang sitio-tio, las padao ma tu hasahatan. Pinasahat ma tu MC. Masuk ma tu door prize. Baik. Damang amang Ompu Gabriel da. Amang inang, kita hampir sampai di penghujung acara. Tapi sebelum kita putar door prize utama, kami umumkan ada beberapa barang yang tertinggal. Jadi yang merasa kehilangan handphone boleh menghubungi panitia. Yang merasa kehilangan sebuah handphone boleh menghubungi panitia. Lalu ada juga yang ketinggalan ulos, boleh menghubungi panitia. Yang ketinggalan ulos. Lalu ada juga dari kita yang kehilangan kunci mobil. Yang merasa hilang kunci mobil, plat B 1494 JLB, silakan menghubungi panitia. Plat B 1494 JLB, mobil Honda. Mauliate. Baik. Langsung saja kita putar door prize utama. Mana nih suaranya yang masih mau menunggu door prize utama? Dua buah emas Antam. Dua buah emas Antam. On ma jambar ni angka na parpudi, angka na parpudi, na sabar paimahon. Ise ma dapot emas on annon ate. Ayo. Seperti tadi yang kami sampaikan, untuk grand prize-nya, hadiah utamanya, ini yang namanya nanti ada keluar, itu wajib datang ke depan. Yang namanya keluar, wajib datang ke depan. Jadi kalau tidak bisa datang, kami akan ulang lagi sampai nanti ketemu pemenangnya. Begitu ya, Amang dan Inang, untuk peraturan door prize utama. Baik, mari kita putar untuk dua door prize utama, dua buah emas Antam. Beratnya hampir setengah kilo ini kayaknya nih. Oh, daong? Daong, sadia do ito. Paboa jo ito, ndang pola ipaboa ate. Nah, jelas, ya rahasia panitia itu, ya. Baik. Mari kita lihat bersama. Jadi, mauliate di hamu ibotongku, ala naung singkop do ulaonta di bagasan tingki on. Molo boi. Kami lanjut. Lanjut, ya, lanjut. Lanjut, Ito. Ayo, ayo, lanjut. Baik, kita lanjut ya. Mari kita putar untuk satu buah emas Antam yang pertama. Silakan. Silakan. Perhatikan ke panggung. Undiannya. Siapa yang dapat emas pertama? Ya. Atas nama Amang Jamson Situmorang, Resma Riamin, boru Sihaloho, sektor 18. Ini pakai dihitung loh, ada orangnya? Apakah ada orangnya? Mari silakan naik ke pentas. Kami ulangi kembali, ada orangnya? Jamson Situmorang, Resma Riamin, boru Sihaloho, sektor 18. Ada orangnya? Yang di sini langsung keras suaranya, kalau nggak ada langsung ganti. Iya, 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 iya. Tidak ada. Mari putar kembali, silahkan. Ceng, ceng, ceng. Musiknya bikin sih dong dikit. Nah. Biar nggak sepi kali. Ini musik. Mas Antamnya bersertifikat ya. Bersertifikat Mas Antamnya. Silakan. Perhatikan lagi ke panggung. Wuh. Atas nama Amang Marudut Siringoringo, J boru Sinaga, sektor 24. Satu, dua, tiga, ada orangnya? Iya, gitu semangat biar langsung diganti. Ada orangnya? Satu, dua, tiga, ada orangnya? Gak ada. Baik. Lanjut. Mari putar kembali. Putar kembali. Rezeki mereka tinggal di sini karena mereka pulang duluan. Ya. Perhatikan kembali ke panggung. Unang laho hamu nomor na i, unang lupa angka nomor na i, boha kaluar anu borngin. Ingot-ingot. Atas nama Nyonya P Simanjuntak, H boru Siringoringo, sektor 28. Ada orangnya? Satu, dua, tiga, ada orangnya? Gak ada. Berat ini ya, berat. Hilang rezekinya, hilang rezekinya. Ayo, lanjut. Benar tidak ada? Tidak ada? Oke, baik. Mari kita. Ada? Oh, ada. Ada. Oh. Sepertinya ini kita tunda dulu. Bukan. Sebentar, sebentar. Ini yang kehilangan HP, bukan. Kehilangan HP. Kehilangan HP. Ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Kasihan kan dari tadi mungkin udah ditelepon anak sama pahompu di rumah. Kehilangan apa, Mang? Handphone? Ise goarmuna? Toho do? Oh, bukan hilang, dicas. Oh, siapa yang ngambil ke sini? Ayo, ayo. Benarkan handphonenya? Horas ma. Lanjut ma, Inang, lanjut ma. Oke, kita lanjut lagi. Putar lagi. Silakan putar kembali. Jeng, jeng, jeng. Siapakah yang beruntung? Atas nama Bapak Ramson Situmorang, Riwati boru Siregar, sektor 21. Ada orangnya? Sudah pulang? Sudah pulang? Sudah pulang. Lanjut lagi kita ya. Yo. Lanjut. Silakan diputar kembali. Olo do si Jonar hubereng dapot on. Putar lagi. Jeng, jeng, jeng. Ali Pahlawan Siregar. Lumina boru Siringoringo sektor 20, ada orangnya? Sudah pulang. Ini benar sudah pulang? Nggak ada orangnya. Lanjut, putar lagi. Lanjut lagi. Putar lagi, putar lagi, Bang. Satu, dua, tiga, diputar. Iya. Jeng, jeng, jeng. Ayo, putar terus, putar terus. Siapa nih? Berhenti sudah. Nelson Ronald. Atas nama Amang Nelson Ronald Hadianto Situmorang, sektor 1. Ada orangnya? Ada orangnya. Sudah pulang, sudah pulang. Ada? Oh, ada, ada, oh, ada. Silakan. Dia do, mulak do? Ada. Sabar. Ada orangnya. Harus diambil ke depan ya. Diambil ke depan. Benar nggak itu? Iya. Ini harus kita lihat dulu, kita cocokkan dulu, benar nggak ini ya? Oke. Baik, mari silakan naik ke atas panggung, Ito. Disungkun jo nipina na bodari, aha do nipina na bodari nai. Baik, sepertinya sebelum penyerahan, berkenalan dulu. Berkenalan dulu. Nggak ada pun. Nelson Ronald Hadianto Situmorang. Shalom, selamat sore buat kita semua. Perkenalkan, kami keluarga Nelson Ronald Hadianto Situmorang dari sektor 1, 2, 3, dengan saya, Boru Panggabean, dan anak saya, Marcelo Situmorang. Terima kasih. Wah, horas. Diberikan oleh Terima kasih buat Bapak. Ini hadiah dari panitia, jangan lihat besar kecilnya. Tapi inilah apresiasi dari panitia buat kita semua, Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya. Jaya dan tetap berdiri tegak. Mauliate. Oke. Tidak adakah dokumentasinya? Tidak ada dokumentasi? Oh ya, oke. Oke, baik. Oke, terima kasih. Terima kasih. Selamat, selamat ya sudah dapat emas Antam. Kita langsung putar toh, Mika, yang kedua, langsung kita putar. Satu buah Mas Antam yang kedua, silakan. Ya. Putar terus, mutar terus, mutar terus. Berhenti. Nama siapakah keluar? Yo. Atas nama R. Simanullang, boru Situmorang, sektor 24. Oh, sudah pulang. Baik. Lanjut. Putar lagi. Ayo, sektor Citra Raya berdoa. Ada. Sektor Citra Raya berdoa. Ada orangnya? Enggak. No. Kita putar lagi. Putar lagi. MC. Oh. Mika Lora boru Situmorang, sektor 15. Ini murni loh, murni, murni ini ya. Murni ini MC yang dapat ya. Ayo, siapa yang memberikan ke depan? Wah, kita undang lae kami Simanjuntak, silakan ke panggung. Jalo hamu ma Mas Antam on. Selamat buat itoku dan laeku, teman terbaikku di acara panitia bona taon kita. Beliau lae ini senior saya di kampus, tapi beliau juga yang sangat membantu saya beserta panitia yang lain di proses acara kita, bona taon kita. Lae ini dan ito ini banyak berjuang dan bekerja sama dengan kami panitia bona taon Sipitu Ama. Dengan hormat dan rasa sukacita, terimalah ini ito sebagai persembahan dari kita untuk kita. Ceng, ceng, ceng. Inilah hadiah unggulan. Semoga kita beruntung yang ada di sini, biar nggak terlalu lama kita putar undian ini. Saya harap dari sektor 1 sampai sektor 30, mudah-mudahan berkenan menerima grand prize, door prize dari kami panitia bona taon dengan jumlah dua kali lipat dari hadiah yang kedua tadi. Dua kali lipat ini dari hadiah ketiga dan yang kedua. Inilah grand prize, door prize kita, Situmorang Sipitu Ama dengan Mas Antam, lengkap dengan suratnya dan bisa diperjualbelikan besok juga. Wow, luar biasa. Deng, dedeng. Perhatikan ke panggung. Wow. Atas nama Parlin Situmorang, Rosta boru Sianturi, sektor 3. Ada orangnya. Bah, main do si Jonar, bah, si Jonar do mandapot daong, ai dia do daong, ah. Oh, wow. Mana kakak? Kakak di mana? Kakak ke sini dong. Alana ndang abang mamangke mas on. Kakak do mamangke on, hubereng annon. Molo on nian bapa, didongani ketua BPH lama ma ahu pasahathon on. Ala on do hadiah grand prize ni acara bona taonta, on nama annon terakhir, laos tatutup nama dohot hata pangampuon sian hami panitia. Jeng, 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 musik. Pemberian hadiah dari ketua panitia kepada pemenang door prize grand. Amang Ompung Ronggur, silakan ke depan. Ladies and gentlemen. Wah. Woo! Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di panitia nami ate. Songon i ma nang di anggi niba. Ai ndang binoto manang na maranggi iba tu ho manang na marompung ate. Oh, jadi mauliate ma i Tuhan. Marhite-hite panitia, hadiah utama hamu dapotan ate. Jadi tepuk tangan jo tu na dapotan hadiah utama on. Jadi pasu-pasu Tuhan ma, marguna ma pangkeonmu ate, las ma rohamuna, Tuhanta ma na memberkati. Amin, amin, amin. Oke. Salam-salaman. Oke. Horas Kak, selamat Abang, Pak Boy. Silakan Abang turun ya. Selamat ya Kak, selamat Abang. Iya, iya. Iya, selanjutnya. Mana istriku yang tercantik ini? Baik, kita sampai di penghujung acara. Mari kita dengarkan pidato penutup ucapan terima kasih dari ketua panitia. Oh, mari Amang ya. Sebentar itu. Marsitangi-tangian hita di acara penutupan acara bona taonta Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya, 26 April 2026, di jam 18.55 berakhir ma acaranta bona taonta. Hami sian panitia mandok mauliate tu hita saluhutna, di hamu natuatua nami, di hamu BPH lama, di hamu BPH baru, di ketua horong, nang songon i di penasehat ni punguanta, tarlumobi ma di hamu tonggak ni punguan nami di punguanta sadari on. 30 sektor hita naung berdiri sadari on. Siala ni i bapa, ito namboru dohot inong, tung mansai godang do hahurang nami, hami panitia, sian unduk ni roha nami, sian tulus ni roha nami, di acara bona taonta sadari on, hami panitia, atas nama ketua panitia mandok maaf tu hita saluhutna. On dope na boi tarbaen hami, sian hami sektor Cikarang Raya, Tangerang DPC 2. Sai unang ma mangkurangi angka holongta, molo tung pe songon on pambahenan nami, sian hami panitia, menyambut tu hita saluhutna, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama Tangerang Raya. Holan hata mauliate do dohonon nami, di hasadaon ni rohanta, di tiur ni cuaca, nang songon i di las ni rohanta sadari on. Tuhan ma na masumasu hita, Tuhan ma na manggohi pasupasuna di hita, dan Tuhan ma na padoshon tahinta nang songon i angka tamiangta tu ari na ro. I ma songon hata terakhir sian hami panitia, molo tung ulahon nami sadari ai adong panjambotan nami na hurang suman maradophon hamu angka natuatua nami, nang songon i di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hamu angka panasehat nami, parjolo ma hami mangido maaf. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Suang songon i ma di angka damang dohot dainang, di na laho manutup Ulaonta di bagasan bodari on, molo tung pe mulak hita tu bagasta be, diramoti Tuhan ma hita sahat tu ingananta. Dohonon ma songon didokkon ni hata ni natuatua, napuran tanotano i na rangging marsironggongan. Badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Horas ma hita saluhutna. Songon i ma di hamu na malo nami. Ala na singkop do ulaonnami di botari on. Alani i baen damang ma gondang laela i, jala ujungi damang ma di bagasan las ni roha, asa sangkai hamu ma annon gonsigonsimuna i. Mauliate ma. Santabi amang, dison ma tong hamuna asa rap masingkopi hita. Olo, isana, isan ma tong hamuna. Olo, songon dia hita na mamuhai i, amang? Songon dia ma nangkin na mamuhai i? Panitia manang piga halak ma hamu ase. Jadi mauliate ma, mauliate ma di hamu pande nami. Ala na singkop do ulaonta di botari on. Denggan mardalan sian manogot sahat tu botari on, ndang hurang manang na. Sian hami pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Molo na hurang suman pe pambahenan nami dohot pangalaho nami tu hamu pargonsi nami, marsipalambas rohana ma hita. Alani i amang pargonsi. Gabe ma, gabe. Asa baen hamu ma gondang laela i, dung i annon sangkoi hamu ma gonsigonsimu. Mauliate ma di hamu pande nami. Mauliate ma di hamu bona suhut nami, raja i, Raja Situmorang Sipitu Ama na gabe. Na tangkas do memang na sogot tabuhai, molo didok natuatua, molo manapul inna ingkon mananggali. Ala tabuka do nuaeng na sogot dohot gondang mamuhai, i ma na mambuat tua ni gondang. Jadi on pe nunga tangkas hupartetehon hami ulaon mulai sian manogot ni ari sahat tu botari on, mardalan dohot denggan, nunga patar songon huta di atas dolok basabasa ni Debata, di punguan pomparan ni Raja Situmorang Sipitu Ama na gabe, tarida ma i di ulaon sadari on gok las ni roha. Gabe ma, amang. Jadi on pe, molo tung pe hubaen hami annon songon gondang panggohi, asa gok, lam gok pasupasu di hamu saluhutna pomparan ni Situmorang Sipitu Ama dohot pinarboruna na gabe i, molo tung pe hubaen hami tolu nompas annon asa tubu mangolungolu. Tarsongon i ma boaboa sian hami, amang. Molo di bona pasogit on, ingkon adong do nian debattirna, alai dos ma rohanta. Ndang pola pe asal ma naung pasahat annon dung husangke hami annon. Dung sae annon hubaen hami annon tolu gondang, gondang panggohi. Tardok hamu ma, sangke hamu ma ugungmi, ugungmuna i, amang. Holan i pe. Gabe, amang, gabe. Ketua panitia, usuk, amang. Ia, sude ma nian, songon dia na sogot i nian, molo dung pe. Ketua panitia, dohot panitia na sektor Citra Raya. Usuk ma hamu, amang. Usuk ma hamu, inang. Ketua na baru, 2026, 31, usuk ma ho, amang. Ndang pola ingkon sude, amang. Boi ma, amang, piga-piga halak. Ndang pola. Ndang pola ditortori, amang. Alai totap do mangkorashon tolu hali, amang. Tapadenggan ma parjongjongta asa humatop. Tapadenggan ma parjongjongta. Jadi marsitangitangian ma hita, amang. Ndang sitortoron da, amang, da. Horas. Horas, kita horas, horas, horas. Jadi mauliate ma di hamu pande nami, nga singkop be tutu ulaonta di botari on. Alani i amang pande nami, parbisuhi Tuhan ma hamu, ditambai Tuhan ma angka pasupasu tu hamu pargonsi nami, sangke hamu ma gonsigonsimuna i. Gabe, gabe jala na uli. Mulak ma hita tu ingananta. Gabe ma jala horas. Burung nuri, burung cendrawasih, cukup sekian kebersamaan kita bersama kami MC Alex dan Mika. Terima kasih. Nama itu? Baik, tadi yang kehilangan kunci, belum kembali kuncinya. Kunci mobilnya juga belum kembali, Kak, sebentar ya. Jadi bagi kita yang menemukan kunci mobil Honda, mohon mengembalikan ke panitia karena yang punya mobil masih menunggu. Mohon bantuan. Lalu ada juga yang kehilangan handphone warna coklat ya, Inang ya, warna coklat. Mohon mungkin dibantu dilihat-lihat di bawah bangku atau di meja. Bila ada yang menemukan, mohon juga hubungin panitia. Mohon dengan sangat agar kita pulang sama-sama bergembira. Baik. Mari silakan ditutup dengan doa, Amang. Ito. Jadi asa ditutup dengan tangiang, sude ulaonta, pinasahat ma tu amang pandita manutup tangiang. Tu hamuna angka amanami, inanami, asa tatutup ulaonta on, tapasonang ma rohanta, jongjong ma hita di tingki jongjong hita, jongjong ma hita saluhutna, martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami, na husomba hami di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sihophop hami. Di borngin on ale Amang na basa, ro do hami tu adopanmu, pasahathon mauliate pujipujian ni rohanami. Hami parsadaan Situmorang Sipitu Ama na adong di wilayah Tangerang Raya, mandok mauliate, mauliate, mauliate ma tu adopanmu na badia i Amang na basa. Ala asi dohot holong ni roham, denggan ni basam naung hupangkilalahon hami sahat tu tingki on. Sian na sogot hami Tuhan marpungu do di inganan on, marlas ni roha mamujimuji pasangaphon goarmu na badia i marhite parmingguonnami. Laos songon i do Tuhan, dung simpul parmingguon i, hupatupa hami do i ma pesta bona taon parsadaan Situmorang Sipitu Ama wilayah Tangerang Raya. Denggan uli sude mardalan ulaon i Tuhan, gok las ni roha hami, anggota dohot pengurus ni Situmorang Sipitu Ama, songon i nang boru dohot bere, songon i ma nang sude panitia, denggan mardalan sude ulaon on. Mauliate ma di Ho Amang na basa, pasupasu ma hami saluhutna, anggota ni PSSAB na adong di Tangerang Raya, pasupasu ma nang pangurus, pasupasu ma nang angka BPH, pengurus wilayah, pengurus cabang naung dilantik di tingki on. Pasupasu ma tong nang panitia pesta bona taon naung marlojaloja paradehon ulaon on. Alani i gabe denggan mardalan sude Tuhan. Marsangap ma goarmu na badia i marhite pesta bona taonnami di ari sadari on. Jala ro ma angka las ni roha di hami. On pe ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, naeng mulak be ma hami sian inganan on, manopot ganup bagasnami marsadasada. Tu tanganmu ma hupasahat hami daging dohot tondinami. Hipas sehat ma hami Tuhan, sahat tu ganup bagasnami be, ndang hurang manang aha, gok las ni roha ma hami saluhutna. Jala pasupasu ma hami Tuhan, laho mandalanhon parsaorannami di punguan manang di parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot boru nang bere tu angka tingki na ro. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, hupangido hami tu Ho Tuhan, atik tung adong na marlaok dosa ulaonnami sadari on, urasi hami sian i Tuhan, asa tama hami mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Mangasahon Kristus Jesus Tuhannami, tangihon ma tangiangnami on, saut ma lomo ni rohaM di hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran Tondi Parbadia i ma mandongani jala mangaramoti hita on saluhutna. Amen. Horas, horas, horas. Mari panitia kita foto bersama dulu sebagai kenang-kenangan. Mari yuk, ito, pariban-pariban.